ku yen buk cɔɔl ëmɛn, wɔ kan ë Nhialic cin, ku buk gɔl, ee Bishop Philip Aŋony, yen ka buk cɔɔl. Nhialic ku në rɛɛc yic, yïn lok bï leec yïn Bɛ̈nydït, yïn man ë gɔc ku yïn ë ye thok, yïn rɔt thɛɛr ë tɔ̈ në cin. Ku leec kë cïn wɔ cɔk mat wɔ nïïm ënë yïn Bɛ̈nydït, ka buk ke looi kedhia, buk ke looi në rinku. Yïn man ë wɔ ŋɔ̈ɔ̈r ɣän tɔ̈ wɔ ke thïn. Lecku, kë cïn wɔ ŋɔ̈ɔ̈r awäc ɣet ënë agut en kɔc kɔ̈k dhiac kueer. Ku adhiac ke cath ke bɔ̈ yïn Bɛ̈nydït, në gël cïn wɔ gël, nïn cï lɔ agut en ëkööl. Yen Bɛ̈nydït wɔ kɛ̈l tïŋ, buk luɔi buk looi, buk gɔl në yï, ku buk thöl yïn, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Kë bï wɔk tënë, ë wän mäthda, Solomon Mabiöör Gäärou, yen ka buk cɔɔl, ku bï juëër kë bï wɔk tënë. Ku wek kën ke guɔ loor, ke ke tueŋ, wën kɛ̈t dït tök ë dït në ke kaar kɔ̈k tääu ë dït. Ee cï lueel ëlä, dït cï gäi dït ke, yen ka kaar kɔ̈k tääu. Ë dït, ë nyuth en ɛn, tɔ̈ yen ë kɔc tɔ̈ në piny nɔm. Ë dït, ë dït, duɛɛr yic, ë dït ë duara. So, bï dhaman ŋiɛc jäl. Okay. Ɛn cï guɔ jɔ̈ɔ̈ny tëë luɔi cï dhaman cï jäl. Na jël dhaman, ke ka piɛth arëët acan ba guɔ puɔ̈l. Ku kë yek ɛn, tɔ̈ tɔ̈ ë piny nɔm, guɔ, dït cï ke cï ya. Piɔ̈n yen ë tïr anyaaŋ yen bä riɔ̈ɔ̈k, piɔ̈n yen ë tïr wukuar yen bä riɔ̈ɔ̈k. Acïn piɔ̈n gɔ̈i ma jök ei, cïn piɔ̈n gɔ̈i ë jöŋdiɛ̈, piɔ̈nden ë piɔ̈n ë thar, piɔ̈nden ë cɔɔr yɔ̈ɔ̈c. We cäkë baai, ku we bäny ë kuɛ̈r kɔn, we cäkë kuc, ku we bäny ë kuɛ̈r kɔn, lakin cï loi ɣɔn, panden ë tïr wukuar. Ë dïnden ë lueel lueel ye, kë ye luööi piny nɔm, ee kë cɔl kuuldɛ, ba, bï rin bï ke luööi. So na tɔ̈ tënë, ke bï rin ë ka mɛnhdiɛ̈. Kënë ke an, dïn an muc cök. Wek cä ke leec wedhie, wek kɔc ëbɛ̈n, Honorable Mamer Luk, ku jɔl a Bishop, First Deputy, ku jɔl a bäny, ku kɔc dït ke baai, ku diäär dïïr, ku diäär thii, ku nyïïr thii, ku röör thii, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë bï wɔk tënë, ee kë cɔl, na ye raan dɛ̈ ku tïŋ mïth cï looi nhial, ka lueel, yöŋ en mïth looi ku ka ya piŋ ke luɔi ye bika. Kënë cï bɛ raan bika, ee täŋ jiël wɔɔk raan cɔl John Gai, Aaron Gai, jiël wɔ ye taak. Ku mïthke acï bɛ̈n tën ke ka rëër tënë dɛ. Ee buk ë jal nhial buk taak, yen ke ke bï wɔɔk. So, wek cä ke loor në bɛ̈nyduɔ̈n. Ee bï Nhialic tɔ̈ ke week, ee bä rëërku we lääu, paan ee paanduɔ̈n, Gai Arou we cie kë, Awan, we cie kë Abɔ̈t yetök, Gai Arou we kë jal ëbɛ̈n. Acän këdä, yen ke yen wɔ ye kɔɔr, acän bï raan ëbɛ̈n bï bɛ̈n, agut Gɔ̈k, ku Tuic, ku jɔl a Athönyde. Ayï Gai Arou bɛ̈n, ku Gai Arou atɔ̈ cin yiic. Ee kënë ke yïku nhiaar, na cäk bɛ̈n, kïn cuk loor rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. So, ɛn cï bï la tueŋ arëët, ka ke na ye ke pïïr de yen, John Gai, abï wɛ̈t ke abï bɛ bï kueen alë, en ke cɔɔk de mïthken cï ke dhiëëth, abï wɛ̈t ke bï bɛ bï kueen alë, cän acuk teek, bï Joseph Loka abï kënë kueen, ku Philip Maluɛth abï kënë abï kueen. wɛ̈t ke gäikë abï yök ke rɛ̈ɛ̈r cï man, cïn wɔ luɔi cuk wɔ jɔl arëët, cïn wɔ bɛ aa diäk ke wɔ kuany wɔ cök. So, we cä ke lec arëët, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thank you. Solomon, yïn cuk leec, ku piɛth, looi cïn wɔ cuɛt ke mɛ̈ɛ̈r wɔ nhïïm ëkööl, raan ëbɛ̈n ëmɛn, kɛn cï gääu. Wɔ bï lɛ̈k ëkööl, John Gai Arɔk, Sultan John Gai, Doctor Philip Malueth Gai. Doctor Philip, welcome. Yïn ca leec, Doctor Akim, yïn muk ajuɛɛr. Kɔc kedhie cï guëër ëbɛ̈n aca kek muɔ̈ɔ̈th. Yen, akököl Gaidït akököl bäär arëët. Cuk them buk cɔt cäk yic, kaken cï ke looi në pïïrde yic. Gaidït ë mony Abuɔdït, Awan Maranga, Padɔk Beek, yen ë dhiëëth raan cɔl Arɔn Gai Tiir, jɔl aa Tiɛɛl Kur Gäräŋ. Gaidït ë mɛɛn ë mïth ke dhorou wei. Tiɛɛl Kur Gäräŋ ë bɔ̈ Aŋakuei, ku aa jak kɔc ka guŋ Paŋgɔ̈k. Yen, pïïrde, yen acu abï nyic. Yen pïïrde, cï man cän lueel, kaken cï ke looi aa juëc arëët. Ë guŋ dït awär naŋ warɛgɛ ke bɛ̈r thïn tënë. Na jɔl ë juëc arëët ka kɔn adhil cuɔl. So, kë ba looi summary pïïrde yic. Yen Gaidït ye raan ë yiëndë, ka cuk ke kueny bï aa käŋ ke ŋuan, go ya author de. Kaken cï ke looi ke ye raan ë paande, ke yen ye cɔl family. Gämde ë Nhialic yic, ka cï kek looi ë gämde, ku ŋootde, ku jɔl aa businesses ke. Kek aa ka buk ke kuany käŋ ke ŋuan, ka ben warɛgɛn ke jam thïn, yen atɔ̈ lë. Gaidït ye raan ë yiëndë, yen Gaidït ë raan ë nhiaar kɔc ke arëët, ë ye family man, yen thoŋ ë Deŋ Lith. Ë nhiaar kɔc wën cï Nhialic ke yiën en. Ku yen ë ye nhiaar bï pïïr ë pïïr acɔk. Ë cie kör bï kë raan ë mar ka ke yiic. Gaidït na nɛŋ käny wei ye ka cï lɔ koony ë taŋ yiin. Ku na ye nɛŋ këden lueel tɔ̈ kënë yen, këdun tɔ̈ kënë yen, ka dhil yen yïn. Yen ë ye nhiaar bï jam ë yïth, ku yen ë ye piɔ̈u dɔc käi, na ye raan nɛŋ ë nuan yen ka kuny yen. Gaidït ë ye raan ë nhiaar agut rɔt arëët, na nyuc kënë yïn, ke wek gɔk apiɛth, wäär ë ye guɛɛr bï kɔc nyuc, ku bäk kööl bï ke jai juiir akööl thɛɛr, ku jɔl aa käke cäŋ. Aye cï kɔc kɔ̈k, kɔc cï aa yök ë Gaidït ayï raan kääŋ de la thɔɔth, bï lueel ë wël cak piŋ taŋ ka raar, wa wël cï pïïr ye geeric. Raan ë bɔ̈ raan cɔl ë Jakic, ke ye mony Aliau, mony Bolo, bï ku jɛ gɔ̈k kënë Gaidït, go wël ë Gaidït lööm, wɛ̈t cï Gaidït lueel woŋ, acie com cï man raau, go la tääu dïnde ë lek ker, ke piɔ̈ɔ̈ny yen Gai Arɔk. Yen, Gaidït ë raan wën ye ka tueŋ ka ye keek luɔi, aye thoŋ ë Deŋ Lith ye cɔl visionary. Yen ë ye tak ë ka bï lɔ tueŋ bɛ̈i, ku ka bï pïïr kɔc tɔ̈ kënë yen kuɔny. Ku yen ya, ë gämde yic, yen ë kë ba ja, man, cïn kënë thok. Ë ye raan thiaak kënë Nhialic arëët, aka naŋ kääk ë yï ke lueel ë kaamdɛn ke Nhialic. Ee Nhialic lɛ̈k käk piɔ̈nde, ku le Nhialic käk piɔ̈nde. Ee töŋ yen nyuɔɔth, ke yen ë ye visionary wala raan wën ë tak ka tueŋ ka bï kɔc kony. Ë cï wok bɛ̈ɛ̈i bei, wok ke the term one. Ku thök ë ŋuan, wok cïn ke riäi riän tooc, riän cï jäl bï cäi cɔl abël yɔ̈k. Riän ɣɔn wok yen en, ë bï ya dɔl. Ë bï ya lueel, kɔc kɔ̈k ke cuk ka mony athööc, lueel kënë yöŋ ë Gai Arɔk en wok la ɣaac, riän ë thany, ku cï wok ë cï ke mac. Go ke tɔ̈ ma yöŋ, ye thok deer. Ana ɣɔn bɔ̈ riääk, le baai le cöök paan Bor, ku cak kɔc lɔ tuɔ̈c jɔu dhaman cɔk. Riän, kɔc bï cɔɔk pïïr, kɔc juëc arëët. Taŋ kɔ̈k ke yïn nyin pɛl wɔ yiic. Wërë gai ke yïn nyin pɛl wɔ yiic, ku lueel, rëër të cï gäi thooc, thooc, ë na ŋic cï raan 24. Raan ëbɛ̈n ë bï pïïr, gäi dït ë ye mɛnh koor ɣɔn. Na jɔl ajɔr wakɔ̈u, can anhiar ajɔr wakɔ̈u, ku bï diɛɛr ke ciɛɛt, ku bï Nhialic lɔ̈ŋ. Ku cuk ka jäl pääc ayök läŋ, ye lueel yïn Nhialic, yïn cï nɔ̈ɔ̈c ayök riäi cuiic, ben paande ben ë tɛɛm bï kuur riääk. Na wäär yïn ben ɛn yɔ̈ɔ̈k riääk abï bɛ̈n ɣɔc riäi, riäi në bïn kɔc cieŋ ku bäk ke tɛɛm bï bï pïïr. Kɔc ke bï aa bɛ̈n ɣɔn ë tɔ̈ gäi dït thïn, ku raan cï ala bɛ̈ɛ̈i bï yï ɣɔn cï ala yöök, acïn raan cï bï looi wei ë kɔc ke yï ëbɛ̈n. Ë baŋ ë usra wala ye family, taŋ gäi dït, gäi dït, taban ë cï thiik ë diäär juëc. Yen anhiar Nhialic ke, ku anhiar diäär ke, ku anhiar mïth ke. Gäi dït diäärken, na kɔc cɔl ke paan ë Arɔn ë gäi manë, ke ka buk ke nyuɔ̈th nyïn week, ka bï bɛ̈n buk ke jal la. Diäär ka ke naŋ mïth ke 18, wɛ̈t ke ke 10 ku nyïïr ke ke 8. Ɔ wɛ̈t ke ke 8 ca luŋ, wɛ̈t ke ke 8 ku nyïïr ke ke 10. Ë mïthken ke anaŋ kë cït, mïth ke jël nɔ̈k ku 15, ku jël aa mïth ke mïth ke, ke 23. So great, great grandchildren, ke 23, ku grandchildren ke ë 115. Ë cï rɔt thöŋ kuɛɛr ëde, Tiir Anyaŋ. Tiir Anyaŋ ë naŋ kɔc juëc ke cï thiik diäär ke ya, go luɛl ë ciëër ku kuat. Yen ke tɔ̈ yen rɔt thöŋ ë gäi dït. Gäi dït ë naŋ määth, ë ciɛɛŋ määth kenë kɔc ke dït en. Adiɛɛr tök diɛɛr ke yiic, yen jam luel piɔ̈ndiɛ̈. Ë piɔ̈n nyan Kur Gäräŋ aya thiɛɛi. Adiɛɛr tök diɛɛr ke ke rin mamade piɔ̈n. Gäi dït ë nhiar mïth ke ëbɛ̈n. Arëët, ba ke nhiaar ëbɛ̈n ke mïthku, cïn ke dhiith, cïn Nhialic cï miɔɔc ë 18. But ë nhiaar ke ëbɛ̈n gäi dït wäär, ku yom mɛth mɛɛn cï këpiɛth looi, ke ka cï ke mïthke acï keek thɔ̈ɔ̈ŋ, ku le ka kɔɔr ba ciɛɛr ŋadï, yom yïn kën, yïn ŋadï kën lëu, ku cï kë ciɛɛr kën cï looi. Yen anaŋ jam piɛth yen, yen jam ana wɔ naŋ videos ke, ku ke play ba ke piŋ. Ë mïthke cɔɔl bï ku luel ŋadï ë bɛ̈n bei. Amiäk bï lueel ŋɛk bɛ̈n bei. Jɛ lueel ka ciën kɔ̈k ka bɛ̈n bei ya. Abï ciën mïth ciën wäär cie kɔn tëë tueŋ ke ke kɔn dït. Ë mïthke wɛɛi. Ke cïn aman ë mïthke piɔ̈ɔ̈th, na cï ŋɛk cï ba riɛɛr ë thaŋ acï dït, ke ka nyic ŋɛk bï ba riɛɛr ëköölde. Ku kënë mïthke bï bɛ̈i nhial, ku raan ëbɛ̈n bï rɔt thöŋ ŋɛk, të cïn ë gäi dït cïn ka ke cɔk piny. Yen ë nhial bï kɔc bɛ̈i tëtök. Gäi dït ku le raan de yöök wäär, raan cï tem të peei, ë ka dhil kɔɔr bï lɔ bɛ̈i. Na cï riɛɛrden bï rɔt kɔɔr paande, ka them bï kɔɔr ba ya. Yen ke baŋ family de kënë, ë raan nhiaar family, ku nhiaar kɔɔr bï thiɔ̈k kënë yen. Baŋ gämde, gäi dït, yen ë dɔc bɛ̈n ë gämic, run 55, yen ke lueel bï yen gämic ɣɔn. Yen ë rɔt gäm Nhialic arëët, na ye wäär thiɔ̈k wäär run 80, acï gämde jal tïï arëët, ke ka kanitha thïn tëdɛn acï bï com paan Abɔɔrdït. Yen ye Pentecostal Church, ku jiël dïïr, bï aa ke dïït awai. Aka ke kɔn aa mai Madiŋ tënë, ë këde gäm, kɔn aa dui. Ku jël aa kɔ̈k juëc kɔ̈k cï röt looi yen, ku ke piɔ̈u riɛɛr gämde yic. Amanyden gäm wäär cï com, many ajal deu manë, kën ba yai. Can gäm ë jäl lɔ paande yic. Naŋ raandɛn cie lueel adhil abundɛn, abun kuɔ yic Abɔɔrdït, lueel jɔŋdu, yen ke ya jɔŋ mïthku. Nhialic wäär cï babada gam, yen ke bï aa Nhialicda. Yen gäi dït, ee raan business. Käŋ ke rou aca ke lueel, go ya family de, go ya lɔŋden gäm. Kënë diäŋden ë ca lueel business. Taban gäi dït ee raan business ë Juba. Between 1950s ke 1980s ke tɔ̈u në Juba. Cien ka juëc acï ke looi. Yen ë gɔl business de ɣɔ̈k, ɣɔ̈k aa la bɛ̈n Bahr el Ghazal. Naŋ määth arëët kënë wɛ̈t ka tök. Wɔ ka ke ke bɛ̈i, bï kënë bï ɣɔɔc, bï mai, kënë lɛɛr ë Juthur nɔm, ku bï kënë bï ɣaac wei. Na wën cï riɛɛr ë business yiic, go këden, lon ë bricks go ba looi, Rajab Payam. Na wën, ku bï restaurant de bï looi, ku jɔl a Juthur juëckë. Yen baŋ business ka dït kënë. Yen ë cï tääu, ke yen ye bɛ̈ny group Tijaria, Juba. Kën kɔc wën yic ke rin cït man yï Dina Waar, Mabiör Ŋueny, ku Maluŋ Mayan. So, baŋ de business, ë dhil de cïn wɔ wɛɛi ya, kɔc juëc ku wɔk apiɔth naŋ bï kë thiin business looi. So, baŋ gam wɔ wɛɛi, baŋ family wɔ wɛɛi, ŋic cɔk baŋ business ya dä. Nyɛc waar acï man Mabiör Gai, businessman, Koboko, ku cï waar Juba ku jɔl a wɛ̈t Gai ëbɛ̈n. Ŋɛn naŋ thïn tëde them nɔm, ë ke bɔ̈ taŋ baba dak kënë, ë luɔi ye looi apiɛth. Yen Gai dït ë cie mal de cï mɔc ë guɔ, mal de cï Nhialic yen ë yen kɔc kony kɔc juëc. Yen ke tɔ̈ yen ke ye business person or businessman. Baŋ de yen ŋɔɔr yen akërë ka kuɔ ke ŋuan. Kë tueŋde, ee kë loi rɔt run Anyanya one, kë tɔ̈ yen Juba, yen jäl maath arëët kën wɛ̈t ka tut. Wok aa jäl bɛ̈n, ku bɔ̈ wɛ̈t ka tut dhuk, ku lek wok ba bɛ̈i. Na ye dhaman ke Anyanya, këde ke Northern Sudan government, ke ye arëët wan tɔ̈ Juba dɔm ku kɔc juëc arëët kɔc paan Atuɔt. Ku jal ke thiëëc ye ŋa nyiɛc ke tënë Juba, go lueel ke Gai Arɔu. Go jal lueel a Gai Arɔu nyic, ku jal Gai dït jal a cɔɔl, jal lueel kɔc kï nyic ke, ku ka kɔc kuc ke. Ai kɔc ke piɛc kuc, ku akën kɔn yök aya. Go lɛ̈k ke thoŋ Jiëŋ lueel wɛ̈tkë, na ya raan cɔɔl rin, rin cakë tom taŋ nɔm alë kï nyiɛc gam ku päl bei. Ë jal lueel Maŋaar ku Majök ku Mathiäŋ, kë gɛm wek ke jël ke kuɔr bei, jël ke kuɔr bei. Awek ke kɔɔc ke lɔ̈ɔ̈m, jël wek ke thiic, ë cuk ke nyic kɔc ke bï ka nyiɛc ke ŋuɛ̈n ke nyic rin. Go rɔt wo rɛɛr kaku. Ë ka ka cï ke bï lööm neer keek. Na ye dhaman Abel Alier Kuai, en ye Vice President of Sudan, ku ye President of High Executive Council, kë cï run 71. Ë yen Gai dït, ku jël Adina Waar man ŋic alueel, ku luɛny Acol, ake cï keek appointed ke representative of Bor community Juba. Ake kɔc wën ke nyuc kën Abel, bï ka ke pïïr bï juëër yiic, ku jɔl aa ka ɣaar ka ë dhamani. So baŋ den ŋɔɔt ee kënë. Gai dït, yadë, ake yï ke kuany ë run 87, Kuɔl Manyaŋ, leer ke wɛ̈ɛ̈r kök, dhaman nɔn cïn Sultan jɔt baai, bï ke la piäär kɔ̈th bï aa nyanyaai. Yen acïn dït bï la cak, lɛ̈kï jeny Kuɔl bɛ̈ny, lɛ̈kï jeny Jɔn, an cï bɛ̈n amoth thom, akulu masadi ke ba riaar cï thaŋ. Yen Gai dït, këde cï looi ë run 76, aa waŋ Maranga. Yen taban awä, ee kï ye kuɛth baai, ku jɔl a riɛl baai, ku jɔl a nuɔm baai, kë yen ee nyuɔɔth ë dhaman ɣɔn. Yen cï lɔ lɔ ku kɔɔr pul. Taŋ Chief Lonik, Lonik ke raan Equatoria, raan maruf arëët Juba ë dhaman, ku le bul le bɛ̈i paan Awan. Ku jɔl Awan dït jɔl tɔ̈u arëët, jɔl ke ɣööc, ku jɔl keek nɔ̈k, ku jɔl aa kë dït ë miɛt piɔ̈u kënë, ee ŋɔɔt, ee nyuɔɔth, ke ye bï ŋɔɔr, raan wën kɔc maan nïïm, ku bï ka cï rɛk ke cɔl loi röt. Yen Gai dït, cï kɔc dït ka wan bï diëi, ɣɔn tɔ̈u në Juba, run ë 67, luel abär, ba lamda ba bï kɔɔr cök, ku ba ya yïn ë muk wɔɔk, ku go kɔɔr ë can ë raan business, ë raan cï köl bï ba la dhuk aciekic. Ɣɔn cï kɔc kɛn cï kuan kɛn cï bï convince akäät bï gam, ku bï, ku gɔl kuny alath cök ëtɛ̈ɛ̈n, in the 70s, ë cï ba lam Awan jäl bɛ̈n bei wäär abɔ̈dït, run ë 65, ku jäl tääu ya alama kɔc kɛn run 66, le run 2003. Cïn pan Awan Mike yen ye bɛ̈ny. Yen ke baŋ ŋoor Gai dït kënë. Yen aca lueel nhial abuk cɔl cä ke cä naŋ ka juëc wën adë ke jak ke nyin, but ë ka thii ke ŋuan, ku ya family, Wɔ ya baŋden ë gam, wɔ ya baŋden ë ŋɔɔr, wɔ ya baŋden ë business. Kakë, ka buk nyuɔ̈th nyin wek kɔ̈k aa ŋiɛc kek aya. Na bɛ̈n kë ba bï bɛ̈n alë ba jam, ka na kɔ̈k juëc kɔ̈k kuc ke dhaadu wɔ wek gäi, ba ke ba lueel, we cuk ke leec. Thank you, Doctor Philip. Wek piɛth cïn ke wɔ thiɔ̈k. Raan buk cɔɔl ëmɛn, wɔ bɛ bɛ̈n, bï wɔ nyuɔ̈th family gäi, diäär cï ke thiaak, ku ruɛɛiken kɔ̈k, ku ŋö bɛ̈n, ka cï döŋ wei ka kënë wän ma Philip ke lueel nhial. Ee wën ë gäi adä, ee Joseph Loka Gäi Arɔu, ka buk cɔɔl. Kɔc ëbɛ̈n, we ca ke mɔ̈ɔ̈th, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen akɔ̈l, akɔ̈l Arɔu wëi, wɔ cï bï, we cuk ke mac piny arëët, wɔ bï piŋ alɔŋ kɔc, kɔc kɔ̈k bï jam, kɔc ëbɛ̈n. We cuk ke leec arëët, we kɔc ëbɛ̈n, ku wɔ guɛ̈ɛr kɔ̈th. Yen, ee kë cɔl family tree, yen ka ba kueen, family de Gäi. Yen, Gäi ë Gäi, ee John Gäi, Aaron ë Gäi Tiir. Yen ë dhiëth, pɛɛi ni tök, pɛɛi tök, run 1918. Ku jël nyin jäl ke pɛɛi nïn 27, pɛɛi 3, run 2020. Yen ë 2020. Yen parent ke kɔc ke dhiëth en, aya Arɔu, Arɔn ë Tiir Anyaŋ Tiir. Arɔn ë Gäi Tiir Anyaŋ ë Tiir. Yen ke wun de Gäi. Ku raan ë dhiëth ke yen ë Tiɛɛl Kur Gäräŋ. Yen, aya Ŋakuei. Aa kɔc ke Kuai Ajak. Kɔc ka Abuŋ Abaŋgo. Kɔc cï ke jäl dhiëth kenë Gäi. Kɔc cï dhiëth kenë yen, ë Barany Arɔu, Barany Arɔu në Gäi. Yen ë thiik, aca Athon, Athon ë Beek, Athon ë Beek Mayen, acï thiaak ke Juëët në wëët, ku lɔ Anai, Anan Arɔu. Anan Arɔu në Gäi. Yen ke dïr Anai, Anai yen ke dïr, ku yen ë thiaak Akuën Alith, Akuën Alith Akuëi, yen aa cɔɔi Akuëi Alɔŋ Ŋaar, Ajiëŋ, Athuiith. Acɔŋ Arɔu në Gäi, yen ë thiaak Alir Abuk, Thoŋ Juac. Yen Alir Abuk aa cɔɔi Aliɛɛr Aruot Cuɛi, ë bär Jɔŋ Ŋɔŋ, Aŋakuei. Yar Arɔu, Yar Arɔu në Gäi, yen ë thou ke meth. Jël aa Jɔŋ Arɔu, Jɔŋ Arɔu në Gäi, yen ë thiik, ala diäär ke diäk. Tiŋ tueŋde, aya Wan Ajak, yen aya Aŋakuei, ë Leek në Ajak, Aŋakuei. Ku jël aa tiŋ rou ë Kɔŋ ŋa, yen wun aa cɔɔi Kakuɔ, ë raan Kakuɔ, yen ë nyan Kakuɔ, paan ë Yei. Ku jël aa tiŋ ë diäk, ë Nyalɔn ë Deŋ Ayiɛl, Padhɛu, Abɔdit. Yen ke man Acol Jök, ku Atɔŋ Jök, kek atɔ̈ bï atɔ̈ ɣer. Ku nyan ŋuɛ̈nde, yï atɔ̈ tɛ̈n, tɔ̈ baai tënë. Akur Arɔu, Kur Arɔu në Gäi, yen ë thiaak Akuɛ̈rɛ̈ŋ Miööt, yen ë Biaar, ë Jak, ë Juëët. Tiŋ rou, tiŋ rou, yen ë tiŋ Arɔndït, ë tiŋ Arɔu në Gäi. Yen ë Nyandiäär ë Kuɔl. Nyandiäär nyan diäär Kuɔl Lagau. Akɔ̈u, yen aya Alian, Panak, Awau. Yen Gai. Gai thii, yen acɔl Gai Arɔ̈ Awat Arëŋ. Yen Gai Awat Arëŋ, yen ë thiik Aluɛl Abol Ajak Aŋakuei. Yen wënde tɔ̈ tënë, yen Akeny Gai. Yen atɔ̈ tënë, ë wɔ yic Akeny Gai. Ku bɔ̈ Ayɔŋ, Ayɔŋ Arɔu, Arɔn Gai. Yen ë thiaak, acï lënë amuɔ̈ɔ̈m jɔk cï thiaak. Kɔc ke tɔŋ Anyaŋ cï diɔ̈ɔ̈r. Ayɔŋ ka. Ayɔŋ ka bï rɔt jɔt, yen ë thiaak cï diɔ̈ɔ̈r. Ayɔŋ Arɔu, Arɔn Gai yen ë thiaak aya. Agudo, na jɔku bɛ̈n, ke kɔc cï Gai dït ke jäl thiaak diäärke, diäär ke Gai dït ke cuk ke gɔt tënë, a diäär ke dhïc. Tiŋ tueŋ ë Rebeka Yär Ŋɔɔŋ Madiŋ, ë wut Pen Abuɔdit. Elizabeth Keth Malɔu në Mac, në Jak Agumbiir Juet, Rachel Cuti Manyaŋ Jɔk, Nyaŋ Jɔk Bil, Ayol Acuɛɛi Koc, tiŋ ŋuan, Athiɛŋ Ajaŋ Atim, Pan Ajaŋ Rɛɛc, Anok, nyiŋ dhïc, Mary Adoŋ Nhial, Aliɛr, Bɛ̈ɛ̈r, Abɛ̈ɛ̈r ke Jɔŋ Ŋɔɔŋ, Aŋakuei. Mïth cï ke dhiëth ke kɔckä, në kë cïn aköl acïn cuɔl, ke keek aa cak bï ba kueer rin ë number. Go ya wɛ̈tken, ku nyïïrken, mïth cï ke dhiëth abäk ya tääu ke number. Yen ka ba ya lueel, ku ka cak bï ba lueel rin kedhie. Raan tueŋ, ke ye wä, Solomon Mabiöör Gai, ke yen tiŋ tueŋde, ke yen ë thiik alɔŋ diäär ke ŋuan, Liŋ Mariar, yen ë Dɛɛr Pagɔl, jɔl a Nyɔka James, Lamodhil ë Pajulu, Yar Riaŋ ë Maguiit ë Ater, Awil Aruɔi ë Makuac ë Juet. Yen mïth ke Lith, aa mïth ke dhïc. Raan töŋ yen ba lueel Thɔn Mabiöör yen cï bɛ̈n, Thɔn ë bɛ̈n atɔ̈ tënë, yen ë wën ë Lith, wën ë Mabiöör yen ë wën dït. Mïth ke Nyɔka, aa mïth ke diäk. Mïth ke Yäär, aa diäk. Mïth ke Awil, aa mïth ke rou. Nyan ŋuɛ̈ɛ̈n yen ë nyan ë Gäi dït, yen ë nyan ë Yäär, Yäär dït. Yen aa Yɛn dït, Yɛn Gäi. Yɛn Gäi tɔ̈ tënë, tɔ̈ në weyiic, bï dhil jam alä, ke yen ke raan yen ŋäär, yen ŋäär mïth ke Gäi kedhie, yen ke nyan ŋuɛ̈ɛ̈n ë Gäi. Ayɛn, yen ë thiaak Mabiöör Deŋ Malual, Makuën Atuɔ̈r. Ë Koyo në Biöŋ, yen alaŋ mïth ke ŋuan. Na loku bɛ̈n, na dhuku në mïth ke Keth ë Malɔu, yen aya thou, Thon ë Gäi, yen ë thiaak ë Magɔn ë Jukuur, ë Lith Aŋakuei, la mïth ke dhïc. Yen Amer Gäi, yen ë thiaak Ayun Anyieth, Pakɔm, Palek, la mïth ke bɛ̈r. Jɔŋ Thii, Jɔŋ Gai, yen ë thiaak. Kuny Nyɔk, Kuny Nyɔk Marial. Aa kɔc ke Abuk, Abuŋ Kuɔl, Aŋakuei, ala mïth ke dhorou. Daniel Makër, Makër Gai. Yen ë thiik mïth ë diäär ke rou. Mor Aguto Anɔk, kɔc ke Deŋ Ajak Alian, Yar Maguët, Jaŋdït, Yar Maguët, Man Jaŋdït, Adɛ̈wën, Dɛ̈ɛ̈r, mïth ka Muɔɔr aa dhïc. Yen adhuɔ̈k, laŋ mïth ke Yar. Adhuɔ̈k laŋ mïth ke Yar. Yen acie Solomon Mabiöör ca lueel nhial. Joseph Loka Gai, yen alaŋ ë thiik Dɛ̈ɛ̈r, Nyariaŋ Mabiöör Arɔu, Dɛ̈ɛ̈r Panyaŋ, amïth ke dhoŋuan, Col Gai, yen ë thiaak Aŋöŋ Buny, Buny Alin Akuëi, Ajiëŋ Pathuyith, la mïth ke dhïc. Awoŋ Gai. Awoŋ Gai. Yen ë thiaak. Na rɛm Mayen Deŋ Pagɔl Dɛ̈ɛ̈r la mïth ke dhetem. Rachel Lith Gai. Yen ë thiaak Manyɔŋ Atëm Majɔk Ciël la mïth ke dhetem. Alɔ ku dhuk. Alɔ ku dhuk, mïth ke Keth Malɔu, ke yen, mïth ke Pelek, yen de cɔi Cala Keny Lek, ë ɣer jök, kɔc ke Gɔ̈k Alek, la mïth ke ŋuan. Mïth ke Yar, ke tiŋ Daniel, yen la mïth ke ŋuan. Alɔ bɛ̈n tiŋ nimra 3. Yen ë Cuti, Rachel Cuti Manyaŋ Jɔk. Yen nyan tueŋde Amuɔɔr Gai, yen ë thiaak Akɔl Akuër Deŋ Tiɛɛl, kɔc ke Lual Atër, la mïth ke dhorou. Mary Yɔm, Mary Yɔm Gai. Yen ë thiaak Abraham Tit në Garaŋ. Burju Alian, mïth, ala mïth ke dhetem, ke dhetem. Yɔm dït kënë. Yɔm Thii. Ke, okay, nyan Cuti Ayan Thii. Ke ka Ayan Thii. Yen ë thiaak Peter Nhial, Nhial Kuany. Nhial Kuany Aguet. Kɔc ke Deŋ Ajak Alian, yen la mïth ke dhïc. Na lɔku, nyan Keth yen ë Yɔm Thii. Yɔm Gai, yen ë thiaak Thuny Nyɔk. Thuny Nyɔk Marial, aa kɔc ke Abuŋ Kuɔl, Aŋakuei, la mïth ke dhorou. Alɔku raan ŋuan, tiŋ ŋuan, yen ë Athiɛŋ, Athiɛŋ Ajaŋ Atem, pan Ajaŋ Rɛɛc Anok, yen alɔŋ mɛnh thök, yen Abraham Col Gai. Abraham Col Gai yen ë thiik, Martha Anyin Acieŋ Kɛɛc cï thiaak ë Burju Alian, yen amïth ke dhoŋuan. Na lɔku bɛ̈n, tiŋ yen ë tiŋ Akër, yen ë Mama Mary Adoŋwei Nhial, ë Bɛ̈ɛ̈r, Bɛ̈ɛ̈r ku Jɔŋ Ŋɔɔŋ, Aŋakuei, yen lɔŋ Andrew Col Gai, Andrew Col Gai, yen ë thiik, ku ka lɔŋ mïth, ë thiik Acaja Anyaŋ Aguto, cï thiaak aa kɔc ke tɔŋ Anyaŋ cï diɔ̈ɔ̈r, yen amïth ke diäk. Yen wërë ka yuk cɔc cäkic, wërë ka yuk cɔc cäkic, can dhaman yen ë lɔ, ku wërë ka gak, cï ke kueen wën, cï Maluɛth kɔ̈k acï ke kueen, ku yen mïthke acuk ke piŋ wën, mïthke, John Makuac bɛ̈n lueel. Thank you. Yen remind, amïth cuti, yen ye wën dïït cuti. Ë John Makuany Gai, yen ë thiik, yen ala mïth ke bɛ̈r. Ya lueel ënë, Maluaŋ Gai ya, yen ë kën mention ya, Maluak, yen alɔŋ mɛnh thök, ya dä, yen ë thiik, alɔŋ mɛnh thök, alɔŋ nyan thök. Kɔc ke cï döŋ wei ka, ya lueel, mïth ke Gai kedhie, aca ke kueen, pa adiɛp adhuɔ̈k ciëën, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Thank you. Thank you, Reverend Joseph. Wɛ̈t aa kööl acuk piŋ, aa kööl piɛth arëët, ënɔɔn rɛ̈t yen aca guɔ bɛ yöt, ënë cän akum nɔm, piŋ arëët. Aa kööl acuk piŋ, aa kööl gäi dït ku kueen en, ku piny aruɔ̈t. Ë raan aa kööl juëc, ku family dït. So, acuk tɛ̈m kɔ̈u acan ba cie dhäär, wek kɔc bɛ̈n ba wɔ bï wɛɛi ëköölë. So, raan buk cɔɔl ëmɛn, ë raan dït Awan, wut Awan, raan dït ë, ku raan aa cɔl Akeny Nyuɔɔn ë Deŋ. En ka wɔ bɛ̈n, bï ke thiin en ë nyiir, bï dït nyiir nɔm Gäidït. Ke raan cil Gäidït, cil wäär tɔ̈ ke Gäidït tök, bï lɛ̈k wɔɔk. An cï kɔc dït, bï kanitha aca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï kɔc dït ke akuma de Jɔŋlei aca ke muɔ̈ɔ̈th. An cï Juɔ̈ɔ̈r Bor ye gɔl pan ë Mathɔn agut cï cuɛi këër, aca muɔ̈ɔ̈th diäär ku röör, aca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Araan kääc tënë ca piŋ an cɔl Akeny Nyuɔɔn Deŋ, an raan wut Awan. Na ca nyin bɛ dakic, yïn Juɔ̈ɔ̈r Bor yï nyuc, ku yïn Juɔ̈ɔ̈r Tuï, ka ye lueel anyïl ë këde, anyïl ë këde, wun ë këde. Yen ka kääc ɛn wën yïn. Raan cɔl Jɔn Gäi Arɔu, ë bɛ̈ny de Awat. Yen ke ca Awat tɔŋ. Ë käŋ looi kerou, ku yïk diäk. Ë bï a lath bei ɣɔn run 87. Aake bï a lath bei ke dhïc. Ë ya yïn kuur nhial, ë kuɔr akɔn acuiir, ë yen ke Arɔu, ë kuny Jɔŋ Adhuɔɔŋ, ku jiɛl Adeŋ Kuɔl Biaar. Aake bï ke bɔn ke dhïc, aake ke ya bäny ka buɔt. Go lueel lɔn, yakë bäny ke yaka Magaweel, rɔt looi cï Mathiaŋ Anyɔl, aake bï dhuɔ̈k ɣöör, ke alathkë në run ë 87. Man alan kuny jɔu an cï ke bï kɔ̈ɔ̈c ke Gäräŋ Adhuɔ̈ɔ̈ŋ. Ee runde. Thiëëc Nhialic pïïr. Na ku ka tɔ̈ cï kuany gäi, ee cï lɔ baai ëtënë, ee cïn töŋ cɔl Yɔ̈ɔ̈r Ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Ku ke jal ke ye kueen na le ke thiaak Juba, ë gɔl kek Malɔu. Jɔl Acuti Manyaŋ Jɔŋ Biöör, ku Thiëëŋ Ajak Biöör Ŋäär, ku jɔl Adöŋ Wei Nhial Aguɔt Nhial, Aŋakuei. Diäär ka le ke thiaak wäär, ale ke thiaak Juba. Yen ke raan wun cie, ku raan kɔc la bɔ̈, kɔc la bɔ̈ ŋadï raan yï raan la bɔ̈ cï, ke ka la la de cïn ŋiëth. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku na wäär ke ca la la cï bï kuany cök, acï bï dhiac kë kuany cök, ka kën piɔ̈u päl. Ala ɣɔn ke ala ke diäk akën kɔ̈k kek bɛ deer. Lama yïn kuur, ë Malual Yuaŋ acï bï jäl bɛ̈i bei. Alaŋ Deŋ Kuɔl Biaar, Aduɔl Biöör ka cï bï jäl bɛ̈i bei. Alaŋ Kuɔr Akuɔɔt, ë Lual Acuil Lual ka cï bï bɛ̈i bei. Aya alaŋ Kuny Jɔk yen ka alaŋ cï bɛ̈i bei ku cieŋ. Alaŋ Gäärɔu yen ka cï bɛ̈i bei ku cieŋ. Ke kɔ̈k kerou kek aca lath ke bï jäl bɛ̈i bei. Acï ber Amathiaŋ Anyuɔr mani. Amatek ke kɔ̈k, acï ber Amagaweel. Aya kɔc, ya thabit. Kam wuɔ̈r ke. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen yïn cuɔr Bor, ku yïn cuɔr Tuï, ye gɔl ë duken agut en cï Tuï yiic. Pälkë ɛn ë wɛ̈c jɛn cï nu määr wë. Kën aye puɔ̈l ë na kɔc, wɔ ye cɔl kɔ̈k ë paan cï ke ye luel agɔl la miël ku cuɛɛi ë këër, aye lueel aya. Na jɔl wɔ ye bï teek ke nɔŋ juöör Bor ku duken ku Tuï. Aman ë pälkë ɛn ë kënë bäny. Thiëëc Nhialic pïïr. Gäi Arɔu. Ee riɛm të wunde thïn, wunde yen ee riääk. Ku de wun cï riääk, ke ke cï gäi, ee cï diëër, le ŋun akɔ̈u ke cï raan piŋ ëbɛ̈n. Ee cï piŋ ëbɛ̈n, raan ëbɛ̈n akër ye leŋ ke muk të man ee looi leŋ ee tïc. Ke yen wun ë gäi ee riääk, ënɔŋ riääk. Yen ka cï kɔc cɔɔl dïr. Gäi ee wunde muk. Wun cɔl Awan acï muk. Ayak piŋ ë luel acɔl Awan Maraŋga, ku Maraŋga ye wut. Acɔl Awan ë Lual Thiërbɛ̈t. Ëna kɔc ke Thiërbɛ̈t ka bɛ lel ɣɔn. Ke kɔ̈k ke acï tɔŋ toc ke bï nɔ̈k. Tɔŋ toc ke ke bï nɔ̈k. Ye thɔɔr ke Ciëëc, ku thɔɔr ke Lubëë, ku jiɛl a Juɔ̈ɔ̈r Pathuyith. Aman na në raan Pathuyith, ka yen luel aca piöök teem Lual kɔɔr. Ë tɔŋ ɣɔn cɔl tɔŋ mɔ̈r kedï. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku akek akë, Gäi Arɔu. Ë raan cï wunde piëëth. Ë wut cak, ka kek aa ŋiɛc cak ke piɛth. Ku wunde na cï cak, yen ke leer yen bï dhiɔp thïn. Ë lueel Nhialic ë bï wun bï ɣöp. Ë lueel Nhialic ë bï wun bï ŋɔ̈ɔ̈r. Manë kërɛɛcde, ë cï riääk cuɔl ke cï gäi, ë cï wun ë cï diɛɛr leŋ, ake cï piŋ raan ëbɛ̈n. Yen yïn juöör Bor, ku yïn juöör Tuï, ku yïn duken. Raan cɔl Jɔn Gäi Arɔu, këden looi bäny de yï ka. Ë na ɣɔn, kë la le ɣɔɔc Juba, le ɣɔɔc na raan cɔl Lɔliek, ku le bɛ̈i, bï ku cɔc ë kɔc. Cɔc ë kɔc, ku gur ë kärou në kööl tök, gur ya jak Mamɔ̈ɔ̈r, ke cɔl Gäi gur ë jak, ke cɔl Gäi gur Mamɔ̈ɔ̈r, cɔl Gäi gur ë go gur ë kööl tök, ke ɣɔ̈kë. Ku jël awan kënë Abɔ̈dït, ciël wok nɔ̈k thiërrou, wok jël nɔ̈k thiërrou. Kɔc ë ye juɔ̈ɔ̈r Abɔ̈dït, Abɔ̈dït abï jäl bɛ̈n thïn, ku jiël näk ëya, wun cɔl Maraŋga, Maraŋga yen ë cɔl Awan, ku Awan ë cɔl Awan ë Lual Thiërbɛ̈t. Dhiën ka Awan kë, raan cɔl Gäi Arɔu, ë cɔl raan Padɔk Beek, ku kuɛɛrden ë cɔl Ajak Dɔk Beek, ku Ajak cɔl Padɔk Beek. Yen ke cam ë Pawai, ee dït cɔl Pawai, ku ka ee rin ke raan aye cɔl Awai Yɔ̈ɔ̈k, kek aa Pawai. Na ye bɛ̈n kuan, ye ka jɔl cɔl Pawai. Yen ke cam ë thïn dɛ̈t cɔl Dït Guëër, Kɔc cɔl Guɛɛr aa rin ke raan tök, ku ka cɔl kɔc Ajaŋ Kuɔɔt, Ajaŋ Kuɔɔt en awäät ke dhïc. En awäät ke dhïc, ai cɔl kɔc Ajaŋ Kuɔɔt, ke kɔc cɔl kɔc Guɛɛr. Aa rin ke raan tök kakë. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen ke cam Marɛɛŋ Anyaŋ. Marɛɛŋ Anyaŋ man cï lal mum man. Yen muk ala man ka ya rɔu yen ke tɔ̈ ke na Anyaŋ Akuɔ̈k. Na Akuɔ̈k Marɛɛŋ. Yen ke raan tɔ̈ ke na lal ŋɔ̈t yen ë bï gäi arɔu bei. Man yen ke leader da wan man yen ka ŋaar. Ka ŋaar awan. Ade miɛtde. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen cï ba bï lueel. Ee wa wën, ee ba tabathil, ba ke bï lëu we wëër wei, wëër wei cï kaar, wën kɔ̈k Arɔn ë Gäi, wëër wei cï kaar wën Gäi Arou, wëër wei cï kaar wën Padɔk Beek, ku ye wëër wei cï kaar wën Awan, ke ba bï lëu we yen. Yen kë cɔɔl ɛn, ba bɛ̈n, ba kɔ̈ɔ̈c wën yïn ënë, acie piɛthdiɛ̈. Ee kë ba lɛ̈k, kë ba lɛ̈k kɔc ba tabathil ka wan ba ke bï lueel, ba ke lɛ̈k juɔ̈ɔ̈r Bor, ba ke lɛ̈k juɔ̈ɔ̈r Tui, ba ke lɛ̈k Duken. Acan ë köölë, ë köölë Gäi Arou, të bɛ̈n Gäi Arou piŋ, cieŋ ciëc paande cieŋ, ku cieŋ wut awan, ku cieŋ kɔc wäär tɔ̈ rɔt keek kenë yen. Man ë kut ye lueel, ë wën en Mabiöör thïn Mabiöör, yïn cä bɛ̈i ka bï kɔ̈u. Yen athuɔɔu ke mɔny door ba thiic ëdë, ke lueel ba thiic ëdë, lueel ëdë, ë mɔny door, lueel ë yïn bï ŋö? Ye laar abaai. Yen ke kë cï rɔt looi manë. Yen ke cï rɔt looi man cï paanden ë jäl guëër kɔn ye lueel ke kënë. Ku na thou ka bɔ̈ ke wun, ka ku nɔm dïït ë bɔ̈ nɔm, ë ka cï bɔ̈, ka thiic duɔɔr ë ye la mɔny door lueel ke mën bï jiëŋke. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen ke kën wek baai, wek kamaan, wek cä ke loor, wek cä mɔ̈ɔ̈th ë rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Shukran. Cuk leec arëët, uncle, piny nyuɔɔn ë Deŋ. Wek piɛth cä ke lɛ̈k wook, nyïnyin, uncle Gaidït. Wɔ ca piɛth, kë bï rɔt looi yïn raan bï ya bɛ̈n, aca ya bɛ̈n yï lɔ̈ɔ̈m, yï nyic dhamandu ë thiɔ̈k, ke dhamandu ë thök, aca ya bɛ̈n ku kääc cï lɔ̈ɔ̈m, kë nyic man ke dhamandu ë thök. Ku jamda yen aca la piɛth. Raan bï bɛ̈n ëmɛn, ë Lɛɛr Gaidït man ë cï wek ke piŋ në cïn aköl Gaidït juëër, man adekë yen ë wën nyan Aŋakuɛɛth. Ba lɔŋ Panaak, Panaak ke Aŋakuei. So na nɔŋ raan Panaak cï bɛ̈n, ke yen ka ba cɔɔl. Acïn raan dɛn acï guɔ luɔ̈n tɛ̈n, luel yïn raan yïn Panaak, so aduel ɣɛn bï jam. Na nɔŋ raan Panaak cï bɛ̈n, raan wut Kuai Ajak. Bor, wek ca muɔɔth, wek diɛɛr, wek ca bï bɛ cɔɔl ë kuɛth. Raan bï jam, an, mɔny Aŋakuei, ku an, raan kɔ̈u Kuai, ku an, wën nyan kï në Gäi Arou. Mɔ̈cde aye cɔl Anyaŋ Anyaŋ, Anyaŋ Lual ë Tiit, ku Gäi aye cɔl Gäi Arou, Arou në Gäi ë Tiit. Ë raan wën nyan kï në Gäi. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee yï Gäi lueel ë, ɣɔn kï nyan Manyaŋ Jɔk ë ye lueel ë, ë ye lueel tɔ piny cï ruɔm. Go kɔ̈k kɔ̈k aa jɔl cïn ë ye lueel. Ku yï kɔc cï tɛɛr ayï lueel ke ye yï. Wɔ bä cï guiir kë piny bɛ cï ruɔm wun thiëër ku dhïc ë nɔm. Wun thiëër ku dhïc ë nɔm. Ku ka kïn ke bɛ nɔm ke ɣɔ̈k abɔ̈dït, ake näk ke ɣɔ̈k kɔ̈k ke rɛɛc abɔ̈r, cuɛi kër ku cuɛi kër ku cuɛi thɔn. Acï ɣɔ̈k abɔ̈dït, rin ke Bɛ̈nydït. Ë löŋ Gäi Arou. Ë löŋ Gäi Arou, baai aye cɔl Awan, Awan, Awan Akuei. Ë Tiir Anyaŋ Akuei. Ka wɛ̈t ke bä wël kɔ̈k Awan Maranga, ku panda yen acɔl thïn Ajam Thiööm. Yɔŋ yen ke la cɔl wut, ku wut acie kuäär den. Yen ke cɔl wut, ku wut acie kuäär den. Maranga ye cɔl kuäär, ba ye cɔl kuäär ë rin ke raan. Diäär ŋeer ke kuɛ̈n ke diäär ke Gäi. Löŋ acie dhiɔp, ku ka cie thou. Ee yïn ka ke run ke diäk abac, ku dhiɔp. Raan cï yïn run ke 10, ya yïn a wuur yïn ka yï Baidït kuath ke jal ee run ke 10. Ku yïn ee ke run ke diäk, ku löŋ acie thou ku acie dhiɔp. Wäär cï Gäi Arɔu thiik, ënɔŋ nyïïr cän ke thiik nyïïr yak pïïr, ee thiik rɔt nɔŋ löŋ. Awek kɔn nɔŋ nyïïr, löŋduɔn acï Gäi ɣɔɔc ë döŋ. Löŋduɔn acï Gäi Arɔu ɣɔɔc acïn të ben ɣɔɔc. Ku yïn raan ku nɔŋ löŋ, ku yï thiik ɣɔɔc nɔm, ku yï nɔŋ löŋ, ke yen ke riääk ë löŋdu kënë. Ku yïn man cï löŋdu riääk, nɔŋ yïn löŋ ku yï thiik ɣɔn lɔ, ɣɔn cïn löŋ ke löŋdu ë riääk. Ka ye raan thiik cï nɔŋ löŋ cï Gäi Arɔu, ku Gäi Arɔu nɔŋ löŋ ke löŋde akën riääk. Paan ë Gäi Arɔu acam kë piɛth. Acam kë piɛth wäär ke Gäi pïïr ku mïth ke Gäi. Mïth ke Gäi ke dhiac anyic Mabiöör man yen en ŋaar keek. Ku ka nyic Gäi man cï jäl. Gäi kööl wäär jäl en piny nɔm ë kuath Arabia ke thiëër ku bɛ ke guɔ le yen abɔ̈dï. Ke Arabia da ke kuath ke rɛ̈m Mabiöör ka rɛ̈m. Ë kuath ke Arabia ke thiëër ku bɛ ke mïth ke Gäi. Acï Gäi ke piɔ̈ɔ̈c cï man ayï wek piŋ atɔ̈ ke riëëu röt. Acïn kë cï bɛ döŋ ë dak, Mabiöör Gäi, ku cɔl meth. Ɣɔn dɔɔr ke thïn, ke këde abɔ̈ ë man thiin kën lueel athök ke man thiin. Acï kën ke rɛ̈m Mabiöör wäär ke rɛ̈m Mabiöör ku le käŋ kɔɔr këde acie nïn wei. Aye lueel ke rɛ̈m Mabiöör ku bï ye man. En ka cäŋ Mabiöör Gäi. Acï kën Mabiöör Gäi nïn wei cär yïn bï ŋa kek ayï piŋ thok. Wën yï Gäi. Ka ca tök. Wën yï Gäi. Ka ca tök kënë. Kë luɔi ye kë ca lueel. Wën yï Gäi. Kë ca lueel ku ca tök. Kan kääc wɔ nhïïm wan ë wën waai duɔ̈n bï luɔi ke kë. Paan ye liu, ë paan ye lök cak tök. Cï man wäär, ku wek ŋiɛc wek cak tök. Da nɔŋ wën duɔ̈n bï wek bɛ lɔ̈ŋ wedic, bɔ̈ bɛ lɔ̈ŋ wedic. Manë, acak ë laar, wek agut bï lɔ thou ke rɔt ya ke tëk anɔm. Ya kën a jëp, ë tɔ̈ ë raan dït lɔ wär akë mac yek, ku abï lɔ. Raan ëbɛ̈n abɔ̈ dït ke bï lɔ. Ku ka bï rɔt bä nɔm dhël määr kɔ̈k, ɣɛn muk kɔc cï tɛɛr yiic bï Bɛ̈nydït. Adek cï duɔ̈k wei nɔŋ ɛn ë thïn. Ee, ɛn ë cɔl alëk tïŋ na ɣöö. Ku rin kɔ̈u röt dɛ̈t na ɣöö ë bɛ̈n aliɛr abiu. Ë ka ye aliɛr abiu, acie alɛ̈r. Ë miɔɔr makɛc ë looi. Ë miɔɔr makɛc ë looi. Aca rin cë, ai ka dɔ pïïr. Ayan ke kë piɔ̈th lueel, acan ke jam kërac. Kuany kɔc tɛ̈n. Awäc, nɛn dɛ wën nyaanda ku leec arëët wël piɛth cï ke puɔ̈k. Raan ëbɛ̈n ëmɛn, ee raan en ë nyuth kɔc baai, en ë nyan kɛ̈ɛ̈da, ke cɔl Ayen Gai Arɔu, en ke mɛn tueeny baai ënë, en ke nyan tueeny ke Gäi dït, en ke mɛn tueeny, jɔl mïth Gäi dït kedhie, jɔl ku bɛ̈n, jɔl Mabiöör bɛ̈n, ku kɔc kɔ̈k kedhie. So, yen abuk cɔɔl, bï nyïïr ke Gäi kedhie, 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 bï ke represented. Ku go nyic aŋɔn de yen wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, nɔŋ en ŋäär cïn wɔ ŋɔ̈ɔ̈r, ke mɛnhdan, ke mɛnh kɛ̈ɛ̈dan tueeny. So na tɔ̈ na yɛn, ke yïn ka ba cɔɔl wɔ bɛ̈n. Amen. Wek cï bɛ̈n, Junub ëbɛ̈n, wek cï diäär, ku röör, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie. Alɛc Nhialic, ë bɛ̈n jɔt we bɛ̈n, ke Baba, ë alɛc arëët. Wëlɛc alɛc, acän ka bɛ̈n, acän ka bɛ̈n të Baba, la alɛc lɔ week. Ku Ke ban kony yïn, ɛn, an kääc ke rin mïthëkua, an kääc ke rin ke baba, Aburop, dhïn ke mïth ke dhïïth, acï ke dhïïth, ke ka cie tɔ̈u man kɔn. Ɛn ka cän Mabiöör ë duŋdït, ee baba thiɔ̈k ë thiɔ̈k lec, ee mama thiɔ̈k ë thiɔ̈k lec. Ɛn kën bɛ̈n, an, aguɔ̈p tuaac, an kën bɛ̈n ë bä alɛɛc arëët. Aca luɛɛl ke nhiaar, ee kë cïn kɔc dït kuɔ thou, ke mïth ke tɔ̈, aka cï mɛɛn liu. Ku raan lɛɛc arëët, ee tiŋ cɔl Adöŋ Nhial. Döŋ Nhial yen ka yuɛ̈r ka yï baba ku mama. Wäär kärë kɔc Nuɛɛr. Ku ka ke thaai, abï Mabiöör abï ke jäl akääk piny riɛl. Yen ë thaai ke cï ke nɔ̈k piny Madiŋ tënë. Yen ë tiŋ, alɛɛc kën yen, cä man cïn tɛ̈ɛ̈m ë wën tök, ke wën tök de na bï nɔn riɔl juɔ̈ɔ̈k. Ee kënë, aya thiɛɛi arëët lɔŋ Adöŋ Nhial kënë, ca lueel ë. Yen, ke nhiaar, ee ye Mabiöör wïïr nɔm ëtënë. Ake laar Uganda, go baba lɔ bɛ̈i. Ee, Mabiöör bɛ̈i. Go baba lɔ riäär yo. Tiŋdiɛ̈ yo. Bɛ̈i ke tiŋdiɛ̈. Mabiöör. Acï yär bï, ke ka cïn aluɔi Juba. Ke yär Mabiöör ku le yär bɛ̈i. Bï ku mɛr ke yiic. Bï ku jël ke bɛ̈i, ke në Juba. En ka bï en ke piny Madiŋ, bï bï thou tuɛn de nɔm. Yen aya lɛc arëët ë lɔŋ mïth bɛ̈i. Akɛ̈n ke ca ŋïny, kɛ̈n ke ca ŋïny ë tök athïn, ke kɔc kuɔ cï lɔ tiɔɔk. Ke ka cïn akë, ë tuanydiɛ̈. Tuany en, yen en ka kɛ̈n ɛn bɛ̈i. Ku mïthëkua ca ke lec ëtɛ̈ɛ̈n, bï kɔc kuɔ cï ke nuɔ̈k kɔc. Akën dït ke week, ku akën mɛ̈ɛ̈r ke nɔm. Ya lɛc yï kënë lɔŋ keek. Yen, wɛ̈t ka Amerika, alɛc keek. Mïth cï la Amerika man ë lɔ ka bɛ̈i. Kënë ke bï po lɔŋ Mabiöör. Ku le tääu mïth gɛ̈ɛ̈r rɔt kedhie. Tääu ke bï bɛ̈n. Een bɛ̈i ke kedhie. Ë ca bï ca döŋ ë tuanydiɛ̈. Ca la laar ëmënë, ke puɔ̈u miɔl ë riääk. Yen ke abï ca döŋ. Ku lok agäi, ee këpiɛth ë kë looi. Ku Mabiöör riɔ̈ɔ̈k, Mabiöör. Kuany mïth ke gäi. Ë kuny wäär, kuany ë gäi, diäär ke. Bɛ̈ny aa, bï aa la yöŋ paanden. Ku yöŋ aa paanden, ye laar ke kedhie. Ë alɛɛc ke kënë, acï Mabiöör röt ŋa wek aa tääu ŋa kɔn. Kɔc cï bï la jäl, ee wën gäi ë wärë. Ku jël aa wën yï, wën aa läŋ, ke ka cï bï la jäl ë ciëëny. Ku acïn kë luɛɛl ëtɛ̈ɛ̈n, acïn akäk thïn. Kë lɛc, aa ka wär yï baba ke looi. Anyiɛc, aa wär yï baba ke looi. Baba ë luɛl ke looi mïth. Kë riɔ̈c bɛ̈ɛ̈r, go ŋadï bɛ̈n bei akuma, go akuma bɛ̈n bei, bï ku gëm dhal. Baba, acïn kë cï looi, ë lël ayɔŋ yï akɔ̈r bäny, ye ba kɔn ma ye rin nɔ. Go le yɔŋ de wär akuak, ë mäthdiɛ̈. Aka ca lath cï bï dhiëëth bei. Acïn wɔ kïn nɔ, ku wɔ akɔ̈r. Ye riɛɛr baba, ku lɔŋ mɛnhdiɛ̈ ë yen ë. Madɛ kë paan la dhiɛl ë kän, ke man aya ŋïny mïth abï Amerika ke riɔ̈k nïïm abä bï la yïk Amerika. Acïn man bï, acïn man bï bï yï baba liu luɔi. Acïn raan bï liu luɔi. Ee yen wäär ë lɔŋ akun nɔm thëteet ke rɔt la looi wäär Amerika. Alaŋ raan dï cï rɔt la taŋ nhial mïth gäi, aluic gäi wathara. Ajal ka ke looi, ye lumuk la ye ku kut raan atɔ̈u mɛn de kɔc yiic. Wek ŋadï ke leere, a wët gäi ke ke leere. So, ko luum acä päl abï bä lueel bä bä puɔ̈ni. Apuɔl guiir atɔ̈. Yen acï rɔt bä lueel, wek cä ke leec, rin ke Yecu, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th kedhie. Ku yen döŋ wuɔɔk, kë yan dhiau ke kën we wut apuɔl dït acän yen ee riääk, acïn mïth man ku mɛth thöŋ tɔ ka ke bä kan lɔ̈ŋ bï ya piŋ mïth kuɔ yiic. Wek kaar ke nyuɔ̈th, wa nɔŋ kaman thiëk cï bɛ̈n nɔŋ wook, nhiɛɛr nyan ke akuma, wa nɔŋ kɔc tɔ̈ Professor Jama tɔ̈, ke raan Pancol Mathok, Wën raan dan akuma ë dek wek raan baai tënë, William Deŋ Ŋɛl Yuaŋ, ku kɔc kɔ̈k, ku kɔc kanitha atɔ̈. Wɔ wor wɔ tït, deputy governor atɔ̈ dhilic, Keny Deŋdït, awɔ bɛ̈n, awɔ join. So, Honorable, welcome, you are highly welcome. Yïn bï jäl lɔ yïn piööc në jamda yic. Tɔ̈ wɔ thïn ëköölë, ee kër Sultan John Gai Arɔu, Arɔn Gai. Yen ke ye Sultan Dawan, pan cɔl Wan Aguɔdï. Ku ee raan töŋ kɔc cï rëër baai ënë, ku tɔ̈ Anyanya wanic, ku tɔ̈ Anyanya tuuc, ku ka piɛth acï kek looi. Yen ë cïn nyin 2020, 2020. Acan mec kɔc kɔ̈th, yen ka kën en löŋde dac bɛ̈n looi. Paande anɔŋ kɔc juëc kɔ̈k tɔ̈ biic. Ku kɔc kakë cït kek bï bɛ̈n, kek aa bɛ̈n. Ënë ke gäu lɔ̈ŋ të dït, jɔl aa tuany wäär cï bɛ̈n cɔl corona wäär cï bɛ̈n nhïm kuɔɔt. So, ënë ke thïn tɔ̈ wɔ thïn, yïn jäl lɔ, yïn jäl piŋ dhöl. Wɔ bï lɔ tueŋ yïn cuk leec të bɛ̈n cïn bɛ̈n. Yen ye pathode, pathode yïn man ë cï wek ke piŋ aa dhïc. So wɔ kɔ̈k aa cɔɔl, ku cɔl kɔ̈k, ku cɔl kɔ̈k, ku cɔl kɔ̈k. Pathode tueŋ ku cɔɔl, man ë cï wek ke piŋ, gäi cï piŋ de tueŋ, ë nyan Abuɔdït. Ë nyan Abuɔdït në thëën, ku jɔl aa kɔc ke Ŋɔ̈ŋ Madiŋ në thëën. Ku jɔl aa Ayɔŋ Arɔu në Tiit Yɔ̈ɔ̈t, kɔc ka bï wɔ ke raan tök kɔɔr, bï ke maan nïïm. Ku jɔl aa Col Thii, Col Thii në Gäi Arɔu, ë thiik ë Tiit Yɔ̈ɔ̈t. So kɔc ka akɔɔr wɔ ke raan tök, në ke kɔc cuk ke kueen president, nɔŋ kɔc ke Ŋɔ̈ŋ Madiŋ. Ku na nɔŋ raan kɔ̈k Ŋɔ̈ŋ Madiŋ tɔ̈ në Tiit Yɔ̈ɔ̈t, ke ka yuk loor, ku bɛ̈n. Wɔ ku wɔ wut Abuɔdït ya de wɔ tök ayuku cak. Ëna cï wɔ mat tïc ke wɔ wut Tiit Yɔ̈ɔ̈t, ke wɔ dhiɛl ke wɔ lueel tök. Ke ba lueel kë, we mïth Gäi Arɔu, a we wek aba ke lɛ̈k. Ya lueel ku luɛl wek aba ke lɛ̈k. Kë cɔl cieŋ piɛth, yen ke naŋ miäk. Kɔɔr ba naŋ cieŋ piɛth. Cï man ë thiik ë Gäi Arɔu, ë thiik në Tiit Yɔ̈ɔ̈t, Abuɔdït ku Pen, acï kë rɛ̈k kï ke rou. Ku keek aa ya lam na yun Anyaar. Të nyin ëmën kööl, kë lëu bï lëu week, ë ba we cin dɔm, ba paanduön ba cieŋ, cï ŋic cieŋ wuöörduön ë cieŋ en baai. Kë nhiaarku, ke ye wɔ, ke wɔ yï paan Madiŋ Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ku yï paan Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Madiŋ. Këdɛn nhiaarku arëët, ee cieŋ de Gäi Arɔu kën Yäär Ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Gäi Arɔu kën wɔ röt kɔn käi, kën wɔ röt kɔn käi wɔ ɣaac dïïr në thiŋde. Wën ke cook në diäär cï ke thiaak, ke Yäär acuk kedhie, acïn tiiŋ cï rɔt kɔn käi kën Yäär Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Madiŋ. Ke wëër, ku cä rɔt jɔt nyin ë thaa, ë ka lëu ba lɛ̈k week, ba naŋ riëëu cï man ë Gäi kën Yäär. Ee yen ka tɔ̈ duön wek diäär thiaak keek, akɔɔr ba röt riëëu aya, ba bɛ naŋ miäk, abï ŋɛk bɛ nɔŋ akutnhom den cït manë. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɛ̈ɛ̈r rɛ̈n ka cɔl Manyɔŋ Acol Madiŋ, Madiŋ Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ku Yäär Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Madiŋ. An ë mänhë në Yäär, an acä kuur ala ku cï Yäär cï dhiɔp, ke an ë mänhë në Yäär. Ba we cak muɔ̈th. Ee pathuɔ̈u ë Gäidït, jɔl aa pathuɔ̈u ë wɛ̈t ke Gäidït, acuk ke mar nïïm. Gäidït tiŋ de röök man ë cuɔk ke piŋ wën kueen en. Ee Keth Malɔ, Malɔn Mac, në Jak ë Juëc. Ku yen ë Ajuëc, acïn ë Mabiöör Gäi, ë wëndït Mabiöör de Jɔn Gäi Arɔu, acïn thiik thïn në Pagum Biir. Ku Biir Makuany Gäi ya, Biir bɛ thiik ya në Pagum Biir në Juëc. So, ai kamaan ke juëër në lɔ̈ɔ̈m babaden, ku në keek aya. So, raan en buk cuɔl now, ee raan de kɔc ke Malɔn Mac, en ka buk cɔɔl. We ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ɛn raan bï jam, ɛn ë cɔl Kur Ajak Kuur. Ɛn raan Juëër. Ɛn muɔny Jak, ɛn raan Pagumbï. Jak. Dï jam yic. Ke we cä kan muɔ̈th wek kɔc Greater Bor, acän wek kɔc nyuc tënë wek kɔc Greater Bor. Ku kë tɔ̈ në kaam Greater Bor yic, ee kë cït kë raan dhiɛl na cï wät dhiëth paanden, ke wën ee lɔ ku looi paande, ku cul ŋadïde, cul paande. Yen ka tɔ̈. Wɔ wai kɔc Bor wadhia ye ke rin ke ka ke rin tueŋ kuen ke wuɔ̈da. Ani raan ëbɛ̈n cï guiir ëtënë, wai kɔc Greater Bor, na ba lɔ në jamic, ke ɛn, ke Malɔu ë nyan kɛ̈i, nyan Awëlë. Nyan de cï thiaak ë cɔl Ayam mɛɛn, ë nyan wän määth. Cï raan cɔl Makuany Gäi cï thiaak, ë nyan wän määth, ë nyan Pagumbï ria. Nyan de cï thiaak Mabiöör Gäi, ë nyan wän määth aya, ë nyan Aruän Makuac. Ë nyan wän määth, ë nyan Pagumbï. Kɛɛrkë ke rou tënë akɛɛrkë wun ye cɔl Pagumbï, yen ye wun kë lɔn muk, ma wan Biöör Anyiɛth. Atɔ̈ baai ëtënë. Man tɔ̈ ke baai ëtënë kek aa jäl ke mat yiic kedhie. Wɛ̈tden ba lueel, aba lëu we wɔ kɔc cï ke mat nïïm baai ëtënë. Naŋ nyan Maluandït, ku naŋ nyan Mayɛn, agut Mabuur, ku nyan Aruanda. Kë ba lëu we thïn kë, wek kɔc ku ba paan Gäi jäl ayual. Kë kɔc cieŋ, kë cieŋ cɔl lɔ, ee yen bï wɛ̈ɛ̈r ya tök. Na cïn ŋɛk ŋadïde, cïn ŋɛk yinyde, ke cieŋ alɔ tueŋ anan yen ka yï Gäi nɛ̈k ke kɔc juëc. Ku në kën Gäi kën bɛ̈i ya, këde de cïn ke kɔ̈k anɔk kuɛn keek ee liu kë. Wɛ̈ɛ̈r aya lëu wek alë, man we cin, bï yak tök looi. Yen ka jam ɛn thïn. Këde rɔɔk akënë kɔ̈u. Ai we paan ë Gäi. Kɔc yïn aa ke jam lë, cie këdië, ɛn ŋadï, acie lɔ. Ku na cïk lɔ, ke kë cïk a yök, acie riɛŋdɛn dë, ë löny keek ke kï, ee täŋ ë piɔ̈ɔ̈th ken yen ke ke riɔ̈ɔ̈k. Na ka bï ba lɔ ba kënë Gäi piɛth thok, acän yen naŋ kë ca piŋ nhial. Luɛk kɔc ke dhïth Gäi keek, aa kɔc ke thiëër ku bɛ̈n. Ku kɔc cï kɔc ke Gäi ke dhïth, aa kɔc ke jënë, ku thiëëde, ku thiëër ku dhïc. Na tɔ̈ ke piɔ̈ɔ̈th mɛ̈n tök ke cïman, ba tök aa looi, yï we mat tök, yak tök looi. Ku ye nïn ke miäk, ke we bï dhil naŋ jël ke kɔc ke dhïc. Ku ŋö röök yiëndë, ka ku köl Gäi cie thok piɔ̈ɔ̈th ka jɔl lɔ ke cuɔɔr rɔt. Yen kë ba lueel thïn kë, na cakë yiic mɛi, ku nɛn raan töŋ cä yen muk thuɔl ya, cït Mabiöör Gäi, ku cɔl wek yak dac piŋ röt. Kënë raan athiɛɛi bɛ̈ɛ̈i baai. Na cɔl wek wën Gäi kɔɔr bï thiik, ke dac kë piŋ röt. Wɛ̈t ë ka lɔ bɛ lueel thïn, ku yen ka bï akököl duɔ̈n, yen ka ben bɛ̈ɛ̈r. Ee, wek baai, an cï bï jam arëët, an bï jam ŋadï cek. Ɛn ë raan ë cɔl Kuur man ɛn ëbɛ̈n, ku raan ë cɔl Gäi, an ya lama. Wek ke kɔc ë guiir, an ya lama man. Ku ɛn koor, man ë Mayɛn Agut Mabuur man en ka dït ɛn. Ku na nhial acï bï lueel, Kuur ka bï jam ŋadï dac nyin dac. Kë ba lueel kë yïn baai, paan ë Gäi Arou. Ya lueel acöl Nhialic bï ciët kë ɣɔn, bï ciët kë ɣɔn akököl ɣɔn ë cɔl Muɔŋ kenë mɛnhde. Ɣɔn cï mɛnh cɔl Muɔŋ bɛ̈n ku lueel, Baba, ye ŋadï ye luɔi dït ye lɔ ke piny thiöŋ? Go lueel ye tënou, nyuɔ̈th ago jäl nyuɔ̈th yen ke kë tïc. Atɔ̈ tënë, go duut cin ku yï luak ŋany kɔ̈u. Na ɣɔn cï luak ŋany kɔ̈u, ku cï rɔt thɛm bï tëëk amɛth, go mɛth bɛ̈n ku dee cin ku lueel muɔɔc cin thïn. Ani jäl jam alë, ë pan ke ya rɔt wɔ cin cï luɔk, ku ka nɔŋ ë mïth, ë ya luel acol ke Nhialic yïn pan Bor, cän en ka ke piny nɔm, bï cï tïŋ në ke yiic. Wëdiɛ̈n en ka lëu wek kuɔ̈k gut cï an, ya lë ba lueel aya, cän en të cïn nyandu thiaak thïn, ku nɛŋ akököl piath cäŋ tɔ̈ thïn. Ë ka yïn piɔ̈u miɛt, man ɛn mit piɔ̈u man wek nyan këc ke. Cie yï Makër ka ke kën ë raan ë cɔl ŋadï aca piɔ̈u miɛt, luɔi ë cɔl diktor. Yen ɛn cï piɔ̈u miɛt man acan yen eeŋö looi? Ë kënë wun acï piɔ̈u thok. Yen kënë, yen ka ë lëu wek ba lɔ̈ŋ, acan yen akun kë bï tënë man, ë yen thon man ë cɔl thon dɔl, ë thon dɔl kënë. Man yen thon dɔl, ku cak wun awan ë cɛi na riɔ̈k. Ke yïn awën, wël ë piɔ̈u Nhialic kɔc aa yïn Nhialic ke bɛ̈i. Man ë raan piɛth, acïn run cïn ë jäl paan Bor tënë, ee kun ë jäl ya run thou ëbën. Ani jam alë, aba dhiëëth ku luɔl luɔi ee kënë raan ee liu. Na cï raan piɛth cä jäl wei ku kaar kë bä dhiëëu, ka thiëk ë tik. Thiëk ë tik yen ka bï wɛɛr dhiëëu, yen ka bï wɛɛr nyin, man adek cä dhiëëu, ku na ye bä tom dhiëëu bä we nïm kuɛ̈r piny, ka cïn ë luɔi. Yen ka piny nɔm kënë. Yen ɛn cï bï jam arëët, ku ɛn cï ŋiɛc jam arëët ëde. Ku ɛn lɔl käŋ ke rou, ɛn ë bɛ̈ny Juɛɛr ku ɛn ë bɛ̈ny Jalë. Ɛn bï kɔc tɛ̈ɛ̈n ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Sultan. Bor cï bɛ̈n. Ɛn ë cɔl Nyɔk Manyaŋ Jɔk. Ɛn mänh ë Cuti Manyaŋ. We mïth ke Gäi. Thaŋ, acie thaŋ ë dhïïu, aa thaŋ, ë thaŋ ë jiëëm week, wen we jam, ba cieŋ wädë. Cïmën cï wek kuat, cï wek ke cɔɔl kuanduön. Nɔŋ raan nɔŋ kër Gäi tɔ̈ ke ye, tɔ̈ ke cin jat nhial këdiën tɔ̈, këdiën kër Gäi tɔ̈ ka. Aye raan nɔŋ kër Gäi tɔ̈. Nɔŋ raan nɔŋ këde tɔ̈ kënë Gäi, ke jɔt cin nhial këdiën tɔ̈ kënë Gäi. Yïn Mabiöör, yïn lɛc, yïn lɛc wën nyankɛ̈i. Man tɔ̈ yïn, wɔ juëc, ayï cɔɔi wën ë Cuti, ayï cɔɔi wën ë Cuti. Ë raan cï jäl rëër kenë yïn, ku jɔ lɔ bï jäl thiic yen, ke yïn ë jäl lɔ ba jäl, bï jäl anyic adë kïn ë wën ë ya. Yïn ke cɔɔk Gäi, Gäi ëmënë, kë ca looi, wek kɔc Gäi, ëmën köl, yen ke piɔ̈n Gäi. Ana ye raan ku bï daai ke yen ke piɔ̈nde kë ca looi. Gäi ë ya lueeth arït. Kënë tiŋden cɔl Yat, yen ye mamadu. Ɣɔn yen nyankɛ̈i yen këc, ke woi ke thii yïn lë. Wɔ cï bï ya diɛɛr, diɛɛr ke. Diɛɛr yen ke jäl cɔl cä piny thïr wën. So, ë ye lueel, bur cïn wën ŋeek kë ye kuec thɛɛr, maŋaar ë gäi dït ë tiit, ee wën ŋeek ayen mony dït, ee wën ŋeek ayen wën dït. Piny thïr wën kuei ma ë riɔl tɔ̈ den do. Raan ë ye wäär ma ë riɔl. En ke cɔɔk ë yär yɛn, ë? En ke cɔɔk ë yär. Ë ye cath kenë Gäi, aɣɔn ë kɛɛny yic, ë cï rɔt yɛn, ë? Nyɔɔl tɔ̈ Makuac, Makuany, Gäi, kuany Kuɔl Merek, ë ye këdï anɔŋ diɛɛr ke. So, jɔ rɔt Makuac. So yen ke kï nïm Makuany ɣɔn yen yï Gäi Daud. Yen ka, cïn gam bï yï ben jam. Kë wek kɔc Gäi cieŋduön, we nyic cieŋ. We nyic cieŋ. Ë ba lon yï Gäi ye looi wäär, ba looi. Ku yïn, yïn Mabiöör, yïn nyiɛc piɔ̈u, kë yï Gäi looi wäär, aba looi. Ɣɛn cï kɔc ëtɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Wɔ bï lɔ tiŋ ë gäi de ŋuan. Ka bï wɔ lɔ, ku thööc ë tiŋ ë gäi ŋuan. Tiŋ ë gäi dhïc, yen bï jäl akër, ku jäl lɔ në kuɛɛt kɔ̈k yiic. Wɔ cï thööc thök wek wɔ guöm weny, wɔ cï thiɔ̈k. So të bï wɔ lɔ thïn mɛɛn, akuɛɛr ka jaŋ atëm, na no. Ɣɔn kɔ̈k Ajaŋ Rɛɛc, ano, anɔŋ raan ano tɔ̈, anɔŋ raan pan Ajaŋ Rɛɛc tɔ̈, ano, yen ka bɛ̈n, yen ke pathou de ŋuan de Gäidït. Ee ɣɔn, Aŋakuei. Ku ye pathou de, ku ye paan kën Athon Gäi thiaak thïn ya, nyan kɛ̈t Athon Gäi, në Lith Akuɔɔk. Ku jɔl ya, yen ke paan ë bï wɔ mama da thïn na döŋ wei nhial në ɣɔn. Na cï raan ɛn mit ɛn bï lɔ. Ɛn abolic bï tɔ̈. Ka piɛth ba bɛ̈n. Asiana në pïïr. Wek kɔc Greater Bor ëbɛ̈n, wek aca ke muɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. An kääc wën wun tënë mɔny Aliɛɛk. Yen abï jam nyin kɔc ke rou, yïn anë cïn në yen guiir. Abï jam nyin Col Adöŋ Wei, yen Col Gäi, Col Thiec. Ke ye mɛnh Adöŋ Wei nhial. History dɛ ba jɔ nyuɔɔth alɛ̈m. Nyin de jam thïn ya, na cɔk we bän nyin nɛ̈r kuɔɔk ɣaalei. Ke ka puɔth ya ba jam nyin mɔny ɣɔn. Kë tueŋdiɛn en bɛ̈n we kaŋ muɔ̈ɔ̈th kuën bɛ̈n akɛi pan ë cɔl pan ë Gäi Arɔu yiic. Ee diɛt, diɛt ë Nhialic ë jaŋ lë. Arëkën anë kënë yï nöm Bɛ̈nydït, anë kën anë kënë yï nöm Nhialic wä, anë cï bɛ̈n yöön thok. Arabɔ ba wa guɔ̈p, arabɔ ba wa lit, wël ë bɛ̈n bei në thoŋ de raan, acie miɛn yic. Piny nɔm cän ku läŋ, ba cool ëläŋ, ku ba run ëläŋ. Wɛ̈ɛ̈r ka juëc kɔ̈k, athiɛɛn ë pïïr. Wek mïth ë Gäi Arɔu, wek aca ke leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Akököl cäkë loop yïn Diktor Philip. Akököl cï kic arëët. Wek baai ëbɛ̈n, acol ë dhiëth. Ku anɔŋ dhiënh dɛn dɛ cä lueel ɣɔn, gal ŋadï ye dhiëth ë nöm. Ŋadï ye dhiëth ë nöm, cï röök, cï tɔ̈ thoŋ ë Jiëŋ ë ye kënë tïŋ Buɔɔr ya. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ye raan ke dhiëth ë nöm cï röök. Bï aa kɔc raan, na la ke cɔɔl aa ka kɔ̈k ŋadï dït, ku la ke yï kɔc cök ka yök ke kɔc ke dhiëth ke riɛmde yic. But aye cɔl kɔc ke. Ku ye ŋö ye ke ca ye kɔc ke abï ka cɔl le në ciɛɛŋ, ee kë ye cɔl cieŋ puɔth. Cieŋ puɔth atɔ̈ käŋ yic ke rou, raan cɔl ëbɛ̈n, ke ɣɔɔc wɛ̈ɛ̈r, ku ke ɣɔɔc miɛt. Raan cɔl dɔ, ayïn ɣɔɔc wɛ̈ɛ̈r, wɛ̈ɛ̈r puɔth ke yï liep, ee raan abɛ̈ɛ̈i yï lɔ̈m abï ya raan adiɛn, duɔ̈k cɔl en akuaat den tɔ̈ dhiëëth ë thïn. Miɛt puɔth yen ë gäm raan thaa thok ëbɛ̈n, ee raan ca jäl në kuaat den yic abï a raan dök. Raan cɔl Gäi Arɔu, aya piŋ nhial ke ye kɔc ke ke dhiëth ke riɛmde, ke ke cï ke bɛ̈ɛ̈i, ku ka ya yöök ë jɔ ben a dɔ̈k, cï be bɛ̈n në yin ke kuat, në kɔc ke yic ëmɛn. Ca tïŋ, mɔny Aliɛm ë käŋ ë nïïm. Ku mɔny Aliɛm ëmɛn, alë jur alë thiëëc ëmɛn ke Gäi Arɔu. Ee, an, alë cɔl Adöŋ Wei nhial acï, Mary dït. Mary dït anaŋ nyande cï dhiëëth, ku ke nyande ke Gäi Arɔu. Ku yen nyan, acï bɛ̈ɛ̈i nhial arëët ke kɔc Gäi Arɔu, ke dhiëëth mïth Gäi ke dhiëëth, acï bɛ̈ɛ̈i nhial arëët në pïïrde yic. Ku acie nyan dhiëëth Gäi Arɔu. Ku kë ya jɔl Gäi Arɔu ëmɛn në pïïrde yic ëbɛ̈n agut moc thiëëth thiaak. Ɛn min kɔc cän tëde kan, cïn ke kan, ke ruk akeer Gäi. Acä tïŋ ëmɛn, pan ë cɔl pan Gäi Arɔu. Acä bɛ̈ɛ̈i nhial acä pic. An, arɛ̈ɛ̈r mɛn ka ye mɔny Aliɛm thiëk yic acä pic tui. Ɛn, ana kek piööc, cïn kë nyiɛɛc në ka ciëk yic, but kɔc ye kɔc cän mɛn, ake kɔc Gäi Arɔu ka cä ke mɔny aciëk pan acä pic. Kiɛɛr dï miɛt tueŋ ë tɔŋ, Ee bï ka lom apuɔth ke cä lom gäk gäk. Wek kɔc gäk wek aca gäk. Lok ë lueel wek puɔth, alë ka cie lënë gäi, alë na la bï në gäi, aca ka Abolei wäthii thɛɛr, ë cɔl Mayen Abolei, Peter Mayen Abolei. Ku Abolei wäthii thɛɛr, cï raan töŋ kuaada, ca dɔm cï tuic de ba muk ba yiɛ̈n, ka ye kɔc col ke jam piny. Ku kɔc ka ca nyuɔɔth ka ye ke jam. Ee yen, anɔn ë Nhialic arëët, raan ë cɔl Mabiöör Gäi. Mabiöör, yïn abï dhiëth yïn nhom cïn ruŋ. Ke yï puɔth, yïn abï dhiëth yïn nhom cïn ruŋ. Kɔc wën cï Gäi ke dhiëth, mac ke yic ë kɔc kɔ̈k. Mac ke yic ë kɔc kɔ̈k. Ku ma yen ë kɔc mac yic ë kɔc kɔ̈k kënë. Raan cɔl Col Thiëŋ Gäi, yen ë Col Aduŋ wei. Ke dhiëth ë tök, cïn manë. Kuɛn ë kɔc jiël ke cïn ye cɔl Akër Gäi, yen cï Akër Aduŋ wei, ku aa kɔc jiël anɔŋ wɛ̈t ke ke dhorou. Wɛ̈t ka ke luel rɛ̈c yïn Mabiöör, lum kɔc ke ŋuan bï a kɔ̈k bï a wɛ̈t man Col. Kuɛn abï döŋ kɔc ke diäk, kɔc ke diäk abï ya nuëër ke an mony Aliɛp, acan wok Aliɛp, wok acï riɛl wok ke mïth kɔc tääu thukul yic. Ku mïth ke ŋuan aa thöl ke yïn Mabiöör Gäi, ba ke ka tɛ̈ɛ̈u Col ke thukul yic Col. Col acïn kɔc mïth man, ca ka nɔm mïth Nyakiën, mïth Nyakiën raan aya mïth Adöc raan. Këde yïn ke kuɛ̈n, ba ke kuɛ̈n thukul abïk nyic röl ku nyic cï guɔ̈p, ke kuac ke nhiaar, ke röl nɛ̈r ë ke jam. Në wɛ̈t yen lɛ̈k kan we kɔc ë Gäi. Ye cï wɔ yiic kɔc kɔ̈k abï history Gäi dït, ë ka ben ë thiɛɛk ë nɔm kueer. Ye cï wɔ yiic kɔc kɔ̈k. Aca ka nyïïr cï Gäi ke dhiëth, anaŋ ë nyïïr cï niöt, Mabiöör. Anaŋ ë nyïïr cï niöt ku bɛ̈ɛ̈i ke. Aye, anaŋ ë duɔl du. Bɛ, nɔm nyïïr, cath nyïïr, cath nyïïr, bɛ nyïïr cath ya path, anaŋ nyïïr cï niöt ku ë ka liɛl wë mïth Gäi. Yïn ë tɔ̈ Philip. Nɔm ke nyïïr kɔ̈k, bä ke bɛ̈ɛ̈i paan Gäi. Na cam pan Gäi, ke we wën Gäi nyin. Ku wek aa tun nyïïr dany thɛɛr bɛ̈ɛ̈i ke, lak ë nɔ̈k bɛ̈ɛ̈i ke, wek aa cï cɔl mïth Gäi kuɔth. Ku wun naŋ nyïïr wun, kɔn naŋ nyïïr kɔn cï nyïïr kɔ̈k jɔt, bï ke bɛ̈ɛ̈i, ke ke ya bal thiek ke ye bal ë jäk piŋ, kan ke bal cï jäk bï arëët. Ke wek ŋa kuöc tïŋ, ŋa ke acie mïth rɛ̈t dhiëth, acie mïth rɛ̈t dhiëth, ŋa kuöc ke? Aa nyïïr mɛn, yïn de yen wä, ku yïn thïn acï wut duɔ̈n ke wën ma. Ënë ke wɛ̈t yen luɛl kan. Nyïïr cï ke moor ke nïn kek ya path, ba ke cath ya path, yïn Mabiöör ku yïn Philip. Wek ku nyïïr kɔ̈k aa niɔp arëët wei, kën wek kɔc Gäi. Ku kek aa wek cä ja kɔc cï Gäi ke dhiëth jek, ku cä ku ya ke kɔc cïn puɔth mat cï jek. Ënë cäŋ kɔc kɔ̈k aa rɔt Gäi. Ana kɔc lɔ bï Mabiöör. Maar ke yic apuɔth, ba ke tuur apuɔth, ba ke cä ke bɛ̈ ku nhial. Wek aa cä ke leec rin ke Nhialic. Adë, raan ee ye cɔl ya kec, abï kööl ya tɔ̈u wun diɛ̈ thiëëk wään mäth ke wën wälë nɔm. Ku yen acä akököl rɔu. Ë dïn wun diɛ̈ thiëëk amɛc kɔ̈k kɔ̈k në mɛn, alɔ bä lënë kɔ̈k ë jɔl yeth. Akääc mɛn ë wɛ̈t gäär rɔu ka yen jam, ë ka yen jam. Ë mɛc ë gäär rɔu, ku raan cï bï mal ë gäär rɔu. Ee, gäär ë kɔc jɔɔt. Gäär ë kɔc jɔɔt. Awun de wun gäär rɔu, në wok duŋ gäär rɔu, ma ë dïn ɛn. Aya lɔ ke wok gäär rɔu, ka le kɔc nyɛ jikënë, ake mɛ̈th dhil ake jikënë. An, aya lɔ ke mïth kuɔth. Ku aca leec. Yïn cï bï ku leec arëët wek piɛth dek Jehova, shukran, shukran. Wɔ lɔ tueŋ, wɔ cï thöl thiɔ̈k, wɔ cï thiɔ̈k ku thök. Kɔc buk ke cool ëmɛn, aa käŋ naan kuɔ. Aa käŋ naan kuɔ në ɣön ke diäk. Aa käŋ naan ku Mabiöör Gäi, ë wën tueŋ de Gäidït. Ku lok aa Gäi, ku Makër Gäi, aa kek aa buk kek cɔɔl. Käŋ naan ku Mabiöör Gäi, aa Pagɔl në Dɛɛr. Ku käŋ naan ku lok aa Gäi, aa Panyiɛŋ në Dɛɛr. Ku käŋ naan ku Makër Gäi, aya Dɛɛr Weŋ në Dɛɛr. So, aa kɔc cï Dɛɛr acï ke gam arëët. Eh? Wa wok Dɛɛr. Pagɔl ya. Ke thiik arëët. So, käŋ naan kä, ke ka buk, raan buk cɔɔl now, aa käŋ naan ke wënit ka buk ke yiɛ̈n purtha, man ë Pagɔl, käŋ naan ke Mabiöör Gäi. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn an cï bï jam arëët, an tuany. Ɣɛn an cɔl Akuany Maria Deŋ. An man Nhialic. Kër rou, an Acï bɛ̈n atök rït, ke cɔl pan kɔc de agɔt acï tɔ̈ tënë, aciɛk de ke pac awuɔ̈ɔ̈r, ke ka nɔŋ kë mec tɔ̈ ke thïn, yen ka ye ke liu tënë. Kɔc cɔl Pagɔl ë adeke kɔc ke Anyaŋ Aluɔŋ, na luŋden tɔ̈ ke thïn. Ɣɔn cï dɔc bɛ̈n ŋɛn, ku jam të wën Arabia cï cök, yen ke kan dɔc bɛ̈n ba bï nyuc, ke ca dɔc bɛ̈n ŋɛn. Kë ba lueel ke, raan maath arëët ë raan cɔl Gai Arɔu, John Gai, na ka juëc ke ku lɔ an bɛ̈n ca ŋɛn. Aŋin anɔm lɛ, ku raan cï dhiɔp, ajɔl rɔt aluel bï a yen lor ɛn. Këde bï a yen lor en, aluel bï ɛn lor, ɛn ye mɛnhde. Ɛn mɛnhde raan cɔl Akuany Marial. Panë, ɛn ke panë acie. Ɛn ke pan nyan ke cɔl Lip. Ë agur en, tɛ̈n ke tɔ̈n. Ɛn a wël piɛth ye ke lɛ̈k ka. Tɛ̈n ë raan dït. Kën Mabiöör ca yök, ke mony nyan ke, ke yen nɔm, ke yen ka yök. So, acïn të dït bä lɔ thïn, baai ë riääk raan cï döŋ, cie raan cï jäl, en ee baai riɔ̈ɔ̈k. Paan Maria Deŋ, la döŋ ë wärou ku diäär atɔ̈ thïn, le riääk kek ɛn, ë raan cɔl Akɔc. Ë cɔk paan ë John Gai, nɔŋ ë diäär ke dhïc, ale riääk ë Mabiöör Gai. So yïn Mabiöör, ke ku kek John ë lɔ kën wäric ke, alɛɛc de tɔ̈, cï man ë yan ë leec, baai ku lɔ riääk ke yïn, yïn Mabiöör, päl kuɔth thiik bɔ̈ yï cök. Nɔŋ wɛ̈ɛ̈r de yïn Mabiöör lueel alɔ bä piɔ̈u tök, ku lɔ kon, alɔ ye kon alë raan aca wai. Ɛn tïŋ. So kënë atɔ̈ ya. Ɛn because ɛn nɔŋ bɛ̈t ɛn cie ta, ɛn cie tɔ̈ ka rɛ̈ɛ̈r, ɛn tɔ̈ piny kɛn tɛ̈c, ku ɛn cie kɔc arëët. Ɛn tïŋ, ke yï aŋiɛt kɛn tɔ̈ kɛn lɛ̈th. Kë bä looi, wun thɔn. Nɛn yen ya kër jam kënë, yan, anɔŋ piɔ̈u jam wän, Malol. Okay. Acïn këdït bä lueel, an bï kɔc tɛ̈ rin wun wäu jɔŋdït la thïn. Shukran, nɔn yïn cuk leec arëët, në cï cïn cï ku wël piɛth cä ke dhiëër wɔɔk. Wɔ cï bï gääu, raan ë bɛ̈n, man jiɛɛm wɔ të bï wɔ lɔ thïn, ë pathöör de wänmääthda, Doctor Philip Maluɛth Gai. Ku Doctor Philip Maluɛth, man wun cïn ë kueen, yen ë thiëk Palek, Baba Gɔŋ ë Jök. So kamaan kë, ke ka buk kek cɔɔl kamaan kuɔn kë, raan ë bɛ̈n, raan cɔl Akëm Amoth, en ka bï bɛ̈n. Akëm Amoth nɔm të tɔ̈. Wek ca ke muɔ̈th arëët kɔc Greater Bor, ku yïn ke cï Kërtho Bɛ̈nyda. Ë raan kääc ënɔn ë cɔl Paul Manyleŋ ku ca leec. Yïn ke tääc yekë. Na cï cɔl ca la ë nyan wään määth. Wɔ cï bɛ̈n wän raan cɔl wän Sultan Makɔn Arɔu. Raan cï bɛ̈n kënë ɣɛn, yen ke cɔɔlke, Bol Akei Akeny Leek, man ë nya. Akëm Amoth, Amoth Leek. Mari. Piɛth në pïïr. Piɛth në pïïr. Yan yen ë kërɔta, kɛn bï jam. Ya raan kar bä päl jam ë Sultan Makuɛi ka bï jam. Jam nyin dai. Kënë acɔl Acäŋ Makuëŋ, Makuëŋ Abui. Wek wën aa të leŋ leek nɔm wɔɔk, kënë jɔl ciëënë, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ënë an cï bäny ë ka ke muɔ̈ɔ̈th, bäny tɔ̈ muk Jonglei State, ka ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yen ke cɔɔl ke yadë, në bï cï ma kɔ̈ɔ̈c yic, yen cɔl Daniel Awan Manyɔk, kën abun ka thiäk, ka ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Man Sultan Makuei, anɔŋ kë ba dhiɛɛr. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku yïn cieŋ paan Bor në yïth ku kedhie, yïn ca leec rin ke diɛŋdït. Raan kääc wën nhïïm ënë, an cɔl Akɔn Aron Bol Gɔɔk, an raan Paneek, në Kɔŋkɔɔk ë Jök, ku kuat ë cɔl Gɔm ë Jök, në rin ke Bɛ̈nydït. An ke cï lɔ paan cä wun thiëër wou në nyandiɛn cɔl Acala. Anyic bɛ̈ɛ̈i ka wär Maraŋga, në cieŋ thɛɛr den ɣɔn abɔ̈ dït tɔ̈u ëndïtë, në rin ke Bɛ̈nydït. An ke looi ruai ɣɔn yen. Man kööl yï ɛn, ee kë ca yöök wën cï gäi arɔu cen wun ë tooc paande ku jɔl nyan wään ma. Na ɣɛn ke yïn cieŋ paan Bor, ke jun jɔl nyan wään ma, acie run, acie ruai en cuk looi, ee dhïth ke cuk jäl looi. Manë wɔ ye riɛm tök ɣɔn paan gäi arɔu në rin ke Bɛ̈nydït. Amit piɔ̈u arëët cä wun thiëër wun në ka cï ke juiir yiic, ke wek cieŋ në paan Bor në rin ke Bɛ̈nydït. Në kɔc kääc ɛn ɣɔn nhïïm, ke miɛt piɔ̈u ayïn këpiɛth ba lueel aye wään, acan ë miɛt piɔ̈u aca lööm en ke bï ɛn. Cieŋ në paan gäi arɔu acuk nyiin ë mïth ke yiic. Mabiöör ke kënë, en wek loi thiik kënë ɛn ɣɔn ku wun. Ku në man kööl wɔ dhiɛl wɔ cath ëtök. Ayï Palek kën abɔ̈ dït aya ke nyin amëi ke wek Bor, ku ka thiöör nɔŋ en në rin ke Bɛ̈nydït. Athiöör wɔ röt ŋic thii ku miäkduur. Yen akɔɔr piny raan cïn nyandu alööm man, ku ee moc nyandu yï thiëëk, cï ruɔ̈n adek ke yïn mit piɔ̈u ëbën, ka cïn ŋic awaan. Ke paan nyan ë ɣöö athiëc thii ku miäkduur. Ku na yök yuiir cä dɔm ɣa dɔɔc bɛ̈n, ye bɛ ya thiëëk kënë ye ruai cï dhïth. Kënë alë wäär kɔc ɣöö nïïm kän ë wär Bɛ̈nydït. Käŋ de bï aa ke lueel yïn Mabiöör. Alo. Mabiöör wël nɔm. Ka cï kuan nɔn ke lueel, ku ka cï cieŋ kuan nɔn ke lueel, ke lum ke agut cï lɔ tueŋdu në pïïrdu yic, kööl Nhialic bï në laar piny. Rin ke Bɛ̈nydït. Cieŋ cï nyiɛɛi looi, yen ke kɔc jɔt röt, aman në amony në nyankui. Ë jam lom yï ke ŋuanë, jɔt ke ram la wut. Ma cïn wä dhɔl piɔ̈u bënë, abï la cieŋ nɔ̈ thɛɛr. Ku raan acïn kuei, raan acï cït miɛth miɛth apiɛlic, raan ë kɔn dït dït ril atiëpic. Aca na nyïïr, ke yïn cath yï laath, man yïn, löŋ bï diɛk piɛth, cït kën wuur thok. Ku ë mïth bɔ̈ gäi cök, ŋädi mïth gäi bɔ̈ Mabiöör cök. Mabiöör ku ye ke ŋuɔɔc we ca ɣɛɛr tueŋ ɣɔn ë nyin wun kööl lɔ ke deer. Ë tëde ciɛth we thïn dökï ke riëëc wei. Ŋäk bä lɛ̈k wek we mïth gäi. Ŋɛɛn akulde, raan bɛ döŋ në akul abï nyin Mabiöör bɛ lɔ̈k look, ku bï rac döŋ ciëën bï lɔ lɔ̈k ciëën. Kënë bä lɛ̈k wek. Në jam jiɛɛm wek ku luɔi kuɔn cä ke looi, go ke gɔl paan duɔ̈n ë jäl, ku laar ke baai yic, acïn raan cï rɛɛc lueel ë nɔm week. Nɔn raan nɔŋ PhD 5. Thank you. Anɔŋ two PhDs in Australia. Kɔn lë buk leec aya. Wɔ cï döŋ raan tök, buk lɔ buɔɔtdït, ku na cuk thök abuɔɔtdït, ku wɔ lɔ Bor. Yen ë Bor bɛ̈n, ku thök, aa ka cï tïc. Ku lok ku nɔŋ kɔc akuma, kɔc akuma acï juëc aa kɔc liic. Ku thök londa, ku yïn ku kɔc kanitha, so wɔ bï dhiɛn thök ka kɔn ŋoot. So ë döŋ mini le, an raan man kɔc rëër arëët. So wec buk miɛr cam ɛn, an tɔ̈ kën nɔm ëkööl. Raan ëbɛ̈n ëmɛn, ee wën kuan yɔm ë gäi, ku jɔl aa ruëëc ken tɔ̈ kën yen. Col dït Gäi Arɔu, ku Ayɛn Thii, ku Makër Gäi, ruëëc ke kedhie, abï ke mat nhïïm raan tök, ku raan en bï bɛ̈n, ee raan cɔl Abuɔi, Abuɔi Gäräŋ Yaar. En ka bɛ ruɔi ke, ka bï ke muɔɔny nïm kedhie. Piu, ë cä liu ba ŋɔk ke jai nɔm ke pïïr jak. Alo, akuror yo, ye ma kɔc, alo miadur ku thii, adɛ̈ thibar, bɛ̈n dït ma yar atem rɔ, ɛn cie jam ba buk cï lei, ku dït amer ku ayɛt, gat ma kuëi tɔŋ abuk diäk, nɔm ënɔŋ tiɛɛl dït toc, rak ke dït ke la wël lei. Ëdï de ku amer adhuk de, an ye ɣɔn Mariar ku yïk atuŋ, ë ka thɔ̈r yic Mariar. Athɔ̈r ke cöt kɔ̈u agɛ̈ɛ̈r waai, agɛ̈ɛ̈r waai, ë ma kuëi gɛ̈ɛ̈r dït ë jɔk. Bän Mariar athöŋ mɔc kai, ba keer, ba nu gur ë kulöŋ ë Mariar. Jɔŋ thɔ̈r ku kulöŋ yic, jɔŋ gut kulöŋ yic, acï wël, acï dhuk. Ma wun de kok ku kɔɔr wum jök, a wël ma guac ya baan cït de. Jɔn ya dɔm ŋuɛm kok dɔm raan kuɔɔr. Acï jɔn kuuk ya bï kueer piu. Ë ka yïn la kuuk, aye mɔt ë gɔl. Ya dɛ̈r kamec, adɛ̈r kamec ma dum ŋel. Käŋ a ku cɔl guën ma keer. Ë ka ndiɛt ja ber ja ber na thiik. Wa jek ma ŋök, wa jek ma keer. Ayeŋ ma thɔn cï nɔm cï mur, ka wan ɣɔn ma thok jök. Ama thɔn jam ni yɛn kïc yic. Waŋ an ma kuɛɛk tuŋ gut cï jök yic. Ŋäär adhɛn. Wei, ma ŋɔ̈r yïn acï guɔ̈u rɛu. Bërë jɔt thïn man cie riɛl riɛl ɣɔ̈k. Akɛk lec, ka thɔɔr agut. Ke jɔt ma kuɛɛk dɔŋ riak. Athör ma ŋɔ̈r kɔ̈u taŋ jök. Atɔc aman mony jɔ ma keer. Kuën yic ma kuën akɔn biaar. Ma kuën aliɛɛr aŋɛɛc. Ma kuën tɔŋ rau rau röl luɛth anë lööm. Ka dït athöŋ cï mɛt kërɛc. Awɛi ke ma guar kɔ̈u thiaŋ yic. Yat tɔŋ wac yic tëke tëke. Wɛi ka nyaŋ kɔ̈u ku bok. Kuc ma kuën ye ma ŋɔ̈r jök. Ai dek keer. Adek ŋɛɛr. Aŋɛɛr akuany jɔk acïr buk ayɔɔk wieth. Dhiëŋ awut ke mɔr guɔ̈u, ɛn kɔl abat mɔth ku nyuɛɛth, ka raan yum nɔm liny atɛm ë tɔk acïn ë jɔŋ dït kuel kɔc. Kë yan, ke ka looi yïn, wut yïn ca muɔ̈th ëbɛ̈n, yïn wut Bor ëbɛ̈n. Kë cï mïth ke Gäi Arɔu looi. Ku pïïr Gäi atɔ̈ apïïr, apïïr man cïn kë cït kën looi apïïr, ë jam ke nhial de man. Në kë cï looi, në raan ë cɔl Madhiöör Gäi. Na yen ë tɛ̈ɛ̈r raan dɛ̈, në mïth akëc ke. Ku gɛm, en ke kë cï ke looi kë cït kënë. Ë alɛɛc ënɔŋë. Na yen ë tak en, ku gɛm mïth akëc ken, ke ka ya lɛɛc ëya. Ë kënë, aya lɛɛc dït nɔŋ Nhialic abï Gäi Arɔu, abï kɔc lɔ̈ŋ ben ke kɔk lɔ̈ŋ, abï Gäi lɔ̈ŋ nɔŋ Nhialic ë leerë. Man ë pïïrduön, abï dhil piath ë kë cï wɔ wun kuöör nɔm. Man muthulia ka, yen ke na dëk ke ka luel. Wek cie kɔɔr ben ke jam ya pɛ̈l ke thon, ya pɛ̈l cï thou, ya pɛ̈l ya mäl, ya pɛ̈l dhiu, aliu. Thon ë thon rɔl, ku ka ya dhum ayen ka yan waar ën kuɔny. Kë cɔl muthulia ku cie ye raan tök. Ke yak mɔ̈k en, en ka kuɔny tïŋ, na kën käŋ aa tïŋ ke gɛr kën raan dɛn bï ka kuɔny tïŋ cï wuɔ̈c wën. Rin ke Bɛ̈nydït. Kë yen kë na dëk aluɛɛl. Ë man kääc ɛn tënë, ɛn nɔŋ ruɛ̈i ke diäk kënë. Ɛn ë nɔŋ ruaar man dhil yäär, man ë nyandiɛ̈, ë nyandiɛ̈ ɛn ë kut yuk. Ale bɛ̈n, ke wën thïn cɔl col ë nyan ë wën wän ma Athiak. Nyan acäŋ kɛɛc në ɛn yen mïth kuen ke dhoŋuan. Ee thiɛɛk nɔŋ ɛn ke ye riɛmdiɛ̈. Ale bɛ̈n, ke nyan cɔl Yɔn, kääc ɛn tënë, ë ca tiit, ë raan dïït adhian bï cɔɔl alë. Ke ɛn cï mïth cï cath ɛn nɔŋ aböny Gäräŋ aye lueel yï ka lip ajam yïn nɔŋ wëlë. Ke ka thiëëc cï ke puɔth, ayan ke jam yak lɔ̈ŋ, ayen cɔl kueet. Yen ka lɔ ku ŋïn Yɔm, le ŋïn Pacölou. Ku jäl tiit jäl lɔ tënë, ku jäl lueel, ë tiit lɔ na ba thiëëk ɛn ë nya yök, ë ca yök lɔ raan cɔl Gäi Arɔu. Na la tiit nɔŋ en, ku le bɛ̈n nɔŋ en, ke lueel wulëndiɛ̈, ɛn ë nya yök nɔŋ raan cɔl Gäi Arɔu. Ku ajäl lueel aa nyan Athiak, nyan raan cɔl Gäi Athiak. Acan aa kek acït kam ë kuen ke tënë ke Gäi, kek aa ke ŋääth keek. ake dhuɔ̈kken kë, ku pïïr ke thaŋ ŋic, na raan bï ka cï gäi ke looi them, kë ya gäm ë kam, ë nyan cɔl Yɔm, abï wek aa löŋ, ku ka ya löŋ aya, ku bï wa cï gäi nhial, bï ba cï gäi Yɔm. Ëmɛn, ka cɔl ka ke ŋadï acie ke lueel, acï ŋadï, acï kɔc aa ca gɔ̈ɔ̈r arït. Aman, ɛn kën ë cï wën waar ku ɛn ben ba jam ke ka juëc ke. Ɛn kuɔ̈c bï ɣɔl ë ruën ë rɔ̈k ken ë yen ka ɛn kuɔ̈c ë wenïïm we wut. Na ca mat, yïn bï ɣɔɔr cie manë, ke ka cït kërɛɛc cï ŋadï looi, ke cï mïth ke gäi arɔu looi. Yak ke thiëëc duɔ̈ɔ̈r de cäm ë baai, ba ya lɛ̈k röt, ana ye ɣɛn, ke yïn ë jɔl la, ke amɛɛt wäär ke jɔt ke laar koor, ya ba ë le ɣau, ee kën rɔt aa gam wäär ɣäk. Ee rɔt jal gam man cïn wok nyin wuööth. Aya yök, ke wëë ba mal jal col looi, mal riɛl be ba cɔk ɣam ke kënë ben woŋë, ka ku baai. Lueel ca gam arëët rin ke Bɛ̈nydït. Thank you, yïn cuk leec. Wɔ ca piɛth käk rin ku wun wɔɔk Jɔŋdït Lajik. Wɔ ca piɛth yen ka kɔc ke rok ka ba käk knowledge ka ke döŋ wei në jamda yic. Ba kaar ba kek maar can atɔ̈ tënë dak aloi röt ke cït ke cuɔɔc ë nhïm maar kek, wɔ kï nhïm maar kek. Raan tueŋ ë nyan kɛ̈ɛ̈da Amer Gäi, Amer Gäi Arɔu, yen ë thiak Pakɔm, Palek, yen atɔ̈ tënë, ku kën ku lueel rin nhiam, cuk kueer rin wën ë mïth Gäi, ku kën ku lueel rin nhiam man këdeetë, cɔk piɛth ba nyiic. Raan ë rou, ë nyan kɛ̈ɛ̈da nyan Piny Jok, Jok Arɔu, Arɔn Gäi. Yen monyde atɔ̈ wɔ yic tënë, ë cɔl Gäräŋ Aliɛɛr, Aliɛɛr Pac, ë mony Guala, alɔŋ kɔ̈k Ajak, apiɛth aya, bï nyic man däŋ yen, wɔ kïn nhïm maar yen, ku ë dhaman ke wada, ku cï yen fursa bï jam. Bï wɔ la thïn mɛn, wɔ bï jäl a wut aguɔdï. Aca ke leec yadä, rin ke Bɛ̈nydït. Deputy Governor, ku ye chairman de SPLM, ku bɛ̈ny de town, Mayor Tany Pec, jɔl ya Honorable Mame Ruk, ku wärä më kɔc ëbɛ̈n kedhie, kɔc ke Nhialic, we cuk ke loor, rin ke Wun ku Wäk ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke paan ë Gäi Arɔu kënë, në wun cɔl Awatic, na buɔt yitic, rin ke Bɛ̈nydït. Yen we paan Bor, we ca ke welcome, në rin ke Bɛ̈nydït. Lääukë, ku rɛ̈ɛ̈rkë, ku luel ŋɛk këde ye piɔ̈u, të cïn ye welcome. Yen Nhialic ë pïïr, acie piɔ̈ɔ̈th miɛt. Wek kɔc cï bɛ̈n, wedhie, an ë cath, na kööl wäär, ke an tëk awarak, bä bɛ ya bɛ cath aa cök, ku bɛr kaar ë matɔr, ee bï kɔc bɛ̈n cï manë. Ba rɔt kaam, ee bï kën cï rin bï rɔt looi. An dhuk tënɔŋ mïth ke Gäi. We mïth ke Gäi, në dhïn cïn we dhiith, ke we ye wät, ku yak nyïïr, ye Nhialic pïïr. Acï piny nɔm acï lueel, man adë ke yen, nya, ka tik, ku moc, anïïm ya thök, ye Nhialic pïïr. Athök nïïm, na ke kööl ke yiic, acä piŋ. Anhiarku, bäk dhiac ke luɔikë, cï man cïn, paan Bor cï ke ye lueel, ku cï man yï we yen, yï we ye kueen akököl yiic, ye Nhialic pïïr. Yïn Solomon Mabiöör, cï lɔn ɔ. Ëna piŋ ɛn yic, ke wël ya kɔɔr ba lueel ke. Dhïn ku cï tɔŋ, dhïn cï wun yen cï tɔŋ, acï mac acie bɛ dɔc yac. Ku na wek ke yic, të wël yïn e yic, ë ka jal yac. Ku na kën wël yïn yen, ku jɔ bɛ ya wël diäk yï ke tääu ë nɔm, ë ka jal lɔ ke thɔc. Man yen, ë lon nïn, wël, wɛ̈t töŋ cï mony akï lueel, ku wɛ̈t töŋ cï thun Maluɛth lueel, wël ke lɔ̈ŋ ke keek aa important arëët. Ë tök. Këde rou, awan, ale ba lueel në ye köölë. Ee ye kënë gäi, aka cï wek akööl ka ca ke piŋ. Acie paan ë gäi tiit ku bäth. Acie paan de wut akuëi ku bäth. Aca kuëi etök. Ayeku dhiac ke luelku, luɔi ë gäi, adhɛk ë jɔ thok, ku lɔ piöön. Bï gäi piööc wäär, we bï gäi cä wän nɔm wäär, ba wän wëët daat. Ka bï baar piny awän ka bä ke luɔi yen. We paan Bor, gäi arɔu, an, ke limit de diäk në muŋda lap de paan Awan. Wɔ ye kɔc bɛ̈n ë gäi cuk, wɔ ye lööny wör, acï gäi riääk muk në dhamande cï tiiŋ, ka kën tiiŋ, acï muk we lɔ dhamande. Ku na ye woi diëk aa luel ke lööny wör, yen ke cäk diäk, aca bɛ lööm, ku keek aa dït aa kuɔn ë meth. Aman ɣɛn aba ya riëëc mɛɛth, diëër ba we support, ku ka ya nyic Nhialic, yen ka dït awɛ̈ɛ̈r, awär ke riëëc, yen ke kɔc caa. Ka daai kɔɔr ke wɔ piɔ̈ɔ̈th, abï Nhialic ke luɔi wɔɔk. Akënë wɛ̈ɛ̈r, bï lɔ rin akɔ̈k ë Nhialic, ke ye këtim në këriëëc, ë wun në ke la wan, wek kɔ̈k ë Nhialic, ku wek paan Bor. Adhɛŋde, kɔc lëu nyïïn, ku kɔc lëu piɔ̈ɔ̈th, ë jäl ë dhöl cï piɛth, dhöl rac arëët, dhöl jɛk piɔ̈ɔ̈th. Wek ya ke liën, ku läŋ wek ya gamkë, bäkë bɛ lɔ̈ŋ në ye wunë, be wunë bï naŋ, në raan cie jiëc ë ca jäl, ë ca luel ë kënë, acie yiic, cie Nhialic pïïr. Man yen, wek ca ke leec, wek ca ke loor, ku kënë yen ke töŋ në kariëc yic tënɔŋ ɛn. Riääk jäl ë kɔc ë jäl, rac arëët. Ee yen Sultan Anyaŋ Akuɔk Marɛɛŋ, yïn cuk leec arëët në wël piɛth ca ke juɛɛr wɔɔk. Wɔ cï thök, wan, paan ë Gai, wɔ cï thök, wan wut Awan, wɔ jɔl a wut Abuɔdit, wɔ la jäl wut Abuɔdit, wɔ la Jalek, wɔ la Bor. Ku jɔlku lɔ nɔŋ kɔc dït ku baai, ke muk baai. Ben ë thök dak, man ë can ë lueel wɔ bï thök ak päl ŋoot. So, kë ba nyuɔ̈th week, kɛn cï rɔt an cïn guɔ cööt, aya Abuɔdit. Abuɔdit ayï tek yic rou. Nɔŋ yïn raan bï bɛ̈n, yïn kuc Abuɔdit. Na buŋ Akuak. Buŋ Akuak. Yïn ka tɔ̈ Awan thïn, ka tɔ̈ Pagɔl thïn, ka tɔ̈ Pagɛu thïn, ka tɔ̈ Kol thïn. Ë buŋ Akuak, Akuak mɛɛn. Ë tɔ̈ wun thɛɛr ke cï rɔt juiir, ë raan ë cɔl Capin Thïr ë Wom, ë thïr ya ë wɛ̈ɛ̈t. Man ë wut Awan, lakin ë lueel Anyaŋ, ku lueel raan ë luny nyin ë gäi, acï raan ë liu, ku ka cï raan ë bä liu. Ë luɛɛl yiic, ku ka tɔ̈ rɔt niɛu niɛu, ake tɔ̈ kë cieŋ ke ë nïn kɛn wäär cie galath. Në cï cieŋ, acï thëëk ë ke dï cï tɔŋ rɔm. Wek kɔc kɔ̈k aya, duɔ̈kkë röt guɔ biäk piny aye gäi man cï lɔ ë yak dhiëëu arëët. Tɔŋ raan ë piɔ̈u riit piɔ̈nde yic. Këdiɛ̈n rin ë luɛɛl, yïn Makuany ë Cuti, ya këde gäi arɔu. Kënë acï bä në duɔ̈n nyuɔ̈th thok, ku në ye Kuɔl Manyaŋ ë tɔ̈, ë dï cï thök thɛɛr, ë dï cie bä jɔ̈ɔ̈r. Na cak piny cïn tiŋ Cuti looi, ke yïn juëër kënë, bï kɔc lɔ̈ŋ yïn Mabiöör Gäi. Yïn ke Gäi cï jäl döŋ, yï yï Makuac jäl aa yɔ̈ɔ̈k, ku kën arac ë wakɔ̈th. Na ye lueel ala ya ŋan ë man ë Makuac, akën biɔl nɔ̈k, ke kërac. Këdiɛ̈n lueel ka rin wär rin kedhie rin kë Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, an, jël ka cie juëc. An, ee cɔl Gäräŋ Kuny Jɔŋ Adhuɔɔm. An, ee mony Pagɔl, në wun lɔ̈ŋ ë kɔc ë nyaal. Ëmɛn acï raan guɔ lueel ë kɛ̈kër pan në den ke ye jɔu thar. Wek akuma, wek jɔ ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wek Nhialic, wek jɔ ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, ë nɛ̈ɛ̈r ë Mabiöör Yar Aguaŋ. Yar Aguaŋ ë waidiɛ̈ dhiëth ayï pɛ̈ɛ̈n wai kɔ̈k ŋɔ̈ŋ gumbïïr. Ku ɛn cɔl Deŋ Gäi Makër, man ɛn ë jam këde tiit diɔ̈ɔ̈r ɛn ë bɛ̈ny ë nɛ̈ɛ̈r. Bɛ̈ny wunda bï jam alë. Wën, wek kɔc cïn nyïïr gäi ke, cï gäi ke nyïïr ke thiaak, ɛn ke bɛ̈ny nɛɛr, man acïn bɛ̈ny nɛɛr bɛ bɛ̈n. Yen, ë muɔth, yen ke kääc ɛn ba muɔth ba kɔ̈k nyan ke muɔth kɔ̈k ke wac kɔ̈k ke Yär Ŋɔŋ Madiŋ. Kɔ̈k ke Yär Ŋɔŋ Madiŋ, wok cä ke muɔth rin ke Bɛ̈nydït. Ee nyan Yär Aguaŋ ke wën jam ke nɔŋ raan ya dulum ë paan ë Gäi Arɔ̈u duɔ̈r ë löŋ kuɔ̈u ë cɔl Ayɛn. Yen kamaan ke Gäi Arɔ̈u, wec kɔc Gäi Arɔ̈u lom, yak bɛ̈n ku luɛl ku thiëŋ man Makuac akën looi ee lum. Thiëëk aye ŋɛk jäl alë thiëëc le paan nyan kënë, acie bï lueel akun dït yic, thiëŋ mɛɛth cï, ë nyan cï mɛɛth ë dhëŋ. Yen ɛn jäl jam alë ban jäl jäl, Abiöör, an cï gɔk wan raan ë kuɔi raan ŋuan raan cɔl Lier Jök rɔt deŋ aliic, ë cä yɔ̈ɔ̈k luel wën wan maath, luel ke dhiën la wok ke dhiën dïr dïr ka ba ke jäl ŋic ke cïr dhil kɔc deŋ aliic, luel ka ye dhiën ke kääc. Na ye kɔc röt yɔ̈ɔ̈k paanden aŋɛ pɛ̈l ke duŋ në päl ŋɛ, ee ke ka ye cuaar. Abiöör Yäär, ku dhuɔɔk Gäi Arɔ̈u, lɔ piɛŋ ke kääc, na cï Mabiöör aa lueel yïn ë mɛɛnh ë mäl, pɛ̈l ke duŋ në päl ŋɛ, ke gam. Ben wuden rɔt looi ke cie kë Gäi Arɔ̈u. Aber le cam ë cɔk, ke ka kïn ŋuëët ë mɛnh ë Gäi. Na le thiaak tik, ke ka cï la ɣaac raan ë raan ë Gäi. Lɔ̈ŋ ë kääc ë ka. An jam alë, wek thiin aduëŋ wek Yɔn, ë lueel lɔ ke wïn tök, tɔ̈ no, ku Amerika, o we dïr. Kɔc thiɔ̈kï arëët, piööc wek, wek mïth ke Gäi aba käŋ nyiic. Ayï Gäi kën aduëŋ wei. Ayuku cɔl koor ku miir wɔ kɔ̈k abuɔɔrdït wek juöör cï guiir, ë tiŋ cɔl aduëŋ wek thiin, yak nïn ke rɛ̈ɛ̈r kuɔn. Ë tiŋ thiëkic arëët. Ëna cie bɛ̈n ë lueel lei jɔtku tim dï kënë mɛc, ka lueel wo jɔtku monydiɛ̈. Man aduëŋ wek dït ke ben ë riɔu, ë paan ë cɔl abuɔɔrdït ku juöör koor. Ee be wën töŋduun ë bï ciel, bï ciel Gäi Arɔ̈u, bï kɔ̈k ke ciel kɔ̈k ë Gäi thaade. Aköl ë ya tök aköl, ë cïn aköl juëc ëmɛn akïn juëc aköl. Ku man yen ë tök ku ke ruɛɛr kën ŋin aŋuɔ̈c cath ëmɛn aŋuɔ̈c thiaan. Aluel ɣɔn nyuɔɔth aköl. Man ë wën töŋduun abë miɔɔc ke cïn apiɔ̈ɔ̈th wël leel, ku abï cɔl rɔt cä kɔn. We ya yɔ̈ɔ̈k alë wek kɔc paan Bor, wɔ rin ma wɔ kɔ̈k ke jɔl le wɔ la bei, wɔ la paan Aɣau. Ku na ŋɛn en ë piɔ̈u yïn duɔ̈ɔ̈r Bor yïn piɔ̈u ɣäk. Ku yïn kek cï jäl luöi ke thiek ke cï cäär ben yï lɔ̈m cäär ben riɛk aa jäl, ë Malakal ke bɔ̈ ke cï wakɔ̈u. Ɛn jam ë gɔ̈k bɔ̈ yem cï wɔ paan dak cï paan ciɛɛr bur lɔ ŋuɔ̈c cäär bɔ̈. Ku nɔŋ dër Jalë, ku nɔŋ dër Many Deŋ, ku nɔŋ dër Makuac, ku nɔŋ dër Anyidi, ku nɔŋ dër Kolnyaŋ lɔ tui. Buk puɔ̈u wën ë bï lueel alë, yakë nɔŋ ke cɔl kuru, aake mïthkuɔn wäär ka ye kuru. An yöök raan cɔl Mamer Ruk ajɔ kueer ku dual bɛ̈ny. Mamer Ruk na cie nyɔl paandan, ku ye raan töŋ kääc ke yïn cä bï gɔ̈k. Ë cï kaŋ thɔɔth ku raan wek kɔc paanda ku lueel, Madina cie kor kɔc ë lui wëu. Lueel, raan ë cï lɔ Madina ku raan bï yïn në kɛn jöŋde ku tiiŋde. Ku ke monydït cï dhiɔp, cït man ë Deŋ Gäi Makel. Ku mïthken cï ke dhil baai, go mïthke, go tiiŋde, go bɛ̈n ku jɔt kɔ̈k ke Madina. Go jöŋde, go thil ë käu jɔt. Go jäl döŋ ë mïth ye ke thɔ̈r ke nuan en, jël yöŋ lueel ke nuan ë go mïth bɛ jäl ke kuruui. Alueel yïn cïn bï jäl nyuɔɔth thïn man ë kuɛɛi, alueel yak kor wec cie thiaku. Cï rɔn bɛ̈ny. Ee yïn ka jiëëm kɔc cie piŋ, kɔc cï nɔm, kɔc riääk, kɔc cï riääk ke gɛ̈m piɔ̈u wei, kɔc cä bä wɛɛr ke thiëi. Aka cïn ke täk riɔ̈ɔ̈k, ku në ye të ɣɔn yen tak, Ee ka cïn kööl döŋ can duɔ̈ɔ̈r Bor kɔc piŋ ë kuur nɔm ku luel akëc wa cɔl pɛ̈l paanda. Buk jäl looi wutde. Apiɛth ma mer bɛ̈ny, yen ke thiin ba thɔ̈n yïn kënë cïn raan de ke lëu yïn ke cɔl wa bɛ̈ny ke paan Anyidi bï cɔl. Ku bɛ̈ny ke paan Jalë ku ba lɛ̈k keek ku yeŋö cï wek ke paanduɔn ca pɛ̈l, yeŋö cï wek ye dan. Ëna ye kööl ë wïïr, kɔc aa jël juëc arëët. Ku na ye kööl ë tɔŋ, ka luel ka abï ŋa la thɔ̈ɔ̈r kuɛn bï döŋ. Oo, ee ke cï wä guur wä ke cï ke thim piɔ̈ɔ̈th wäär kööl an raan ɣɔn cï kɔn baai riɔ̈u kööl an cï wan acï piɔ̈u thim ku weer wei, wec ë wɛ̈ɛ̈r piɔ̈u wei yak lɔ̈ŋ apiɛth, wec cak muɔ̈th rin ke wun wäär ku jɔŋdït lajik. Ku bɛ̈nyda ë Lual acï Lual ë bɛ̈ny kɔ̈k acï na nyaar. Amen. Thank you. Yïn ca lec arëët, uncle. Nɔŋ raan dɛ̈ kar abɛ acknowledge. Aman raan cu ya yök, ku atɔ̈ wɔ yiic abuk ya acknowledge. So na kën ku rin ku cɔl cɔɔl të wën ke nyic wïc nyicku, na lok wïc tïŋ alec buk lueel. Raan kɔɔr bä acknowledge ë mony Lith, Lith Gäi Arɔu. Kën ku lueel nhial, yen aye cɔɔl Manyɔŋ Atem Macɔk. Muɔny cït tɔ̈ wɔ yiic tënë, apiɛth, bï rin ke bï ke piŋ ku ba nyiic. Raan en bï jäl bɛ̈n na ku kɔ̈k Jalë, ku bï jäl, ku abuɔdït buk jäl thiëëk cök, ë bɛ̈ny yen muk baai. Ë Lual Acuil Lual, en ka bï bɛ̈n, ku buk jäl lɔ jäl. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lajik. Wek ca muɔ̈ɔ̈th kɔc gɔl ke amiël, kɔc gut en cuai këër ë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. An cï bï jam ë kakë gäi, piɛth bï ya wek kɔc Bor wek piŋ keek, ku na ye wɔ bɔ̈ dïït ka nyic ke wun thɛɛr, aake buk ke bï lɛ̈k week, acä bɔ̈ dïït ë lek ke keek, anyic ë bɔ̈ dïït ke wun thɛɛr. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lajik. Ye buk lɔɔc, ya wak looi, ye jam abä lath bɛ̈ɛ̈i bei, anyic ë bɔ̈ dïït ke wun thɛɛr. Ye cieŋ de ke diäärke ku je la mïthke, anyic ë bɔ̈ dïït ke wun thɛɛr. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lajik. Na ye wok nyuɔ̈th ciëën, ye wok nyuɔ̈th ciëën ke woŋë, acie cuai bï ya thöŋ, bï ya thöŋ kënë wok, wok ɣɔ̈k ë wal kac nïïm tueŋ. Wël acï ke thöl, wël aa kac nïïm tueŋ, acïn kë lëu bä lueel. Ɛn acï raan cɔl Anyaŋ Akuɔ̈k thiëëc alä, yöŋ yen agär waragɛ, ku wɔk aa ka rɛ̈ɛ̈rkɛ waragɛ ŋɛɛ waragɛ ŋɛ gäidït. Kë mɔ lɔ bä la dhuɔɔk waragɛ ŋɛ gäidït. Wai tɔ̈ wën yïn Akɔl ku wɛ̈ɛ̈r, yïn muɔny abɔ̈dït. Ku agut baai ke ke thiɔ̈k dan ë lɔ̈ɔ̈m, go lueel ke löŋ. Go lueel, okay, ee yen apiɛth. Rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït lajik. Rin cä ɛn ye cɔl Lual Acuil, Lual Acuil. Ɛn muɔny abɔ̈dït, ke ka rin cä kakë. Ɛn jam alë, acïn këdï wan, nya cäŋ ë lueel, ku dɛ ke wɛ̈tkë, ŋuɛ̈ny ka, bä yök ë mïth ka ya ŋuɛ̈ny ka. Kɔc cï luui të wën, cï këde looi të wën, aye ŋa bï lɔ ŋuɛ̈ny? Yeŋö yen ë ŋa, awäär kɔn ku kënë looi, awäär kɔn ku kënë looi, na ye kɔc ke yiic kuɛ̈n kë looi, ke yen ke ŋuɛ̈ny ke we thel luɔi. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lajik. Ŋuɛ̈ny anaŋ ŋic ka juëc, ŋuɛ̈ny ë kɔc cɔl yiic, ŋuɛ̈ny ë kɔc röt piŋ, ŋuɛ̈ny ë kɔc cɔl yiic. Wo yɔ̈ɔ̈k ke ka duɔ̈n ke ŋuɛ̈ny ë kë looi. Na luel akënë alooi, ke we duɔ̈n ke ŋuɛ̈ny ë kë looi. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lajik. We bä yɔ̈ɔ̈k ëlë, yïn akuma, aye lueel akɔc aa lɔ bei, ku lɔ bei, acie tɔ̈ anɔm, ke cïn tɔ̈ anɔm. Anɔŋ këdɛn cuk mar bä kuɔɔŋ, guɔ piɔ̈u miɛt arëët, cït ke mameer bï lɔ ke wɔ. Na wën le rɔt bɛ geer, ke ɛn bɛ lɔ wäär, wän ë Mapuɔth, ku jɔlku lɔ agut en jɔl ë thiëk aliu, acïn thiëk, ku kë cök kɔc ë göl ee thiëk, lɔku kueecku thiëk nɔm, na kueecku thiëk nɔm, ke jɔ lueel abɛ̈ny jiɛl yen de ŋan ë kënë. Cïn thiëŋ cï looi. Thiëŋ ë looi ëlë, bï many ë këthiin, thiëŋ ë looi ke magöt ëlë, luɛl ka bï dhuɔɔŋ wei ë man yakë ka bä tïŋ. Ani jam, na ye cu luui ë UN, ë ka wël ë thar ëtënë, wël ë thar ëtënë, wël ë thar ëtënë, ke ba ye rɔt jɔl ɣaau. Rin ke wun wäär ku jɔŋ mïth acek. Na bï kɔc yak wek paan Bor, ke buk lɔ ɣap, min abï, ku agut en, agut en Aŋakuei, ke yen ka ŋuan kënë. Ku na ye bï kɔc lɔ, gɔl Alian, lɔ Bordit, lɔ Juëc, thiëk ke riääk, cïn thiëk. Man aya lueel wek kɔc akuma, wek kɔc muk baai ë runë. Na ka ke bï baai yau, wek yak yɔ̈ɔ̈k, tɛ̈m ke ke thiëk, tɛ̈m ke ke deŋ kën tuɛny. Kɔckuɔ, ye ka gäi arɔu ka lueel. Ɛn jam aca kakuɔn ben lueel ë cï ka ke gäi. Ka ye gäi ben käŋ aa lueel yetök. Rin ke wun guɔ ku jɔŋdït acek. Anyic bɛ̈ɛ̈r, acie bɛ̈ɛ̈r, yen ë jɔl ɛn bɛ̈n kënë. Acie bɛ̈ɛ̈r, bɛ̈ɛ̈r ë kɔc nɔ̈k jale, tuɔŋ ë ke 14, acïn ka bɛ̈ɛ̈r raan nɔ̈k, wän kën bɛ̈n tënë. Wuɔ̈r atɔ̈, kɔc atɔ̈, mïth atɔ̈, thou atɔ̈, kɔc atɔ̈ baai, rin ke wun wäär ku jɔŋdït acek. Ë ya bï nɔ̈k ku rɛ̈ɛ̈r kɔc, kë jɔl kɔc pïïr yuɔ̈ɔ̈r, ee kë wäär duut mou, anë wek piny piööc, ke kën nɛ̈ŋ raan, ye run nɔn cïn Bor. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ɛn ë jam akë thiëëk ke ka kɔckuɔ, të bɛ̈n ë baai ɣaau. Wɔ cï ya ŋuny ë yadë, na töŋ kuc atɔ̈ ë muɔɔc dïït dɛn akɔɔr cä, akɔɔr cä, na cä piŋ tɔ̈, na cä ke mïlak tɔ̈, acie bɛ lɔ wɔ röt, wɔ kɔɔr baai ëdë. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kërë, ani jam alë, thou ë kɔc thöl piɔ̈ɔ̈th, na cie thou në mäth agäi, ë kën ku bɛ̈n, miäkduur ke bïk a, miäkduur ke bïk a, miäkduur ke bïk a, në cie thou në gäi ë kën ku bɛ̈n. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, acï kɔc piɔ̈ɔ̈th ë kɔc cɔɔl piɔ̈ɔ̈th, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Sultan, Dual Acuil, yïn cuk leec arëët, wël piɛth cä ke jɔ wɔɔk. Wël cï lɔ nɔŋ wɛ̈t kë bäny acï ke piŋ abï ke bɛ̈n raan lel ë dhamanden len bɛ̈n, ka ke ɣam baai. So, wɔ bï lɔ tueŋ, raan kaar now ë raan, Sultan ë Juëët, jɔl a Sultan Alian, bï bɛ̈n ke kuany ke cök. Makuac weye, Paliŋ weye. Kë ba lueel ka nyin dhil anyin thiɔ̈k. An jam wɛ̈t cï bɛ̈ny lueel ë wɛ̈t piɛth arëët. Duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u riääk, cï raan riëëc piɔ̈u jiɛc. Wän raan töŋ kɔn riɔm ka tï ba dïït. Wän nhiar akuma ë thiëël lei, ë paan adhur të thɛɛr ë ruɔt. Man cï wɔ dhiɔp, mïth ku adhɛk ë riëk, të dɛ wan tɔ̈ wɔ thïn. Panda cuk päl, yɛn la cuk päl. Nɔŋ athii kuan ë mïth muk, ku ka diäär bɛ, diäär ke dhiɔp muk, ku ka kɔc dït muk, amu, aye keek. Ba yen, ke ya luel ke government, ku tɔ̈. Bal kɔc. Ele looi ben ku looi. Bal Manyaŋ. Shukran, yïn cuk leec. Wɔ kɔn raan Alian. Raan dït Alian. Raan la tueŋ, acï raan Alian cï bɛ̈n la tueŋ. Ke jɔ ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Kë ba jal an Nhialic nyin Alian. Ku ɛn nɔŋ nyin diɛ̈n ɛn ke, ɛn ŋööŋ ë Aruar. Ŋööŋ Aruar, Aruar cau dïïr, ku ruŋ dïïr, ku piɛl dïïr, piɛl ka nɔŋ amer. Cau dïïr, yen ka dïïr nɔŋ. Manyaŋ Aruar na nyaŋ cau ka dïïr. Ye yär ŋööŋ Aruar, tɛ̈n an pïïr. Wäär Madiŋ, ye bɛ̈n ku lueel, bät, Aruar raan cï jɔ nyïïn. Ka lueel Aruar yöŋ cï adɔm, jɔ nɔm liääp. Kë lueel ɣöö na jɔ nyïïn yïn lɔ röör. Ee bï la thɔ̈r kënë ye lueel, ee bï la thɔ̈r. So na ye ɣɛn ɣa luɛɛc thiɛ guɔl ë gäi käŋ, dhil akër Aruar kë. Dhil Aruar kë ba nyɛɛi mac apiɛth, bï jäl ba la thɔ̈n yär. Yen ke thiak gäi ke diäär juëc, ka thiɛɛi Nhialic pïïr. Të cïn yär ë pïn gäi thiik ë ya wɛ̈ɛ̈kë. Tiŋ diäär kï ya, ba tiŋ diäär juëc ke yïn rac tiŋ theŋ arac, acie tɔ̈. So ɣɛn ë naar ke thar, ajam ɛn thïn kënë dït, man ë yäär, ë nyan, ë tiŋ thiek yic kënë yäär. An jɔl lɔ cieŋ dai wan, gai wäär thɛɛr. Wɛ̈t kë atɔ̈ kënë ɛn, a wɛ̈t kɔ, atɔ̈ kënë ɛn, raan athiɛɛi ɛn ë pïïr. Yï Loka, Joseph Loka, ku Solomon Mabior. Wɔ tɔ̈ të tuk abuk puɔ̈u wäär, Juba ku jɔl ku yɔɔt wan Mabior, ku la raan le rɔt yen. Thiɛɛi ɛn ë pïïr. Joseph yï apiŋ, ku na le lueel we baai, ë lueel, we paan Awan, wala yak paan ë Gäi, we jam ŋiɛc wëu. Kë bï rɔt looi, we bä ke laar, we bä ke laar Australia, we bä laar bä la gër, we bä ke laar bä la piööc, bä la aa doctor. Aa kɔc cï ke yï Maluɛth, yï Dhekdhek, col Dhekdhek ë ɣo, thiɛɛi ɛn ë pïïr. Acï ke laar ë luɔi looi, kënë alɛɛc nɔŋ yïn ë Loka. Ë ku bä luui ya. Lakin jɔ dït wai arëët. Kënë acïn kë bï riääk paan ë Gäi, paan ë Gäi ë cï la dhiɛl we baai Bor, ë cï la lëp ë cï ya, ke ka lëp ë dït. Ëde ye lëk kë bï a lɛc Gäi Arɔu, a lueel kënë, ë ka nɔm kɔɔr kɔc, ë Greater Bor ku lɛ̈k atem raan atem röl, Gäi Arɔu atem röl. Atem röl adï agam rɔt ku tem röl, wä të wɔ Juba, ku wɔ mïthke. Adï alëk tem röl, ë kërë Greater Bor. Wën cï jak acï mïth ke löm. Cï jak ayï löm nɔŋ wuur. Acï la kuany ɣok kï, ë wuur kën moor, yen ke yï jën cï jak. So mïth ke Gäi luɔi kë kërë Gäi. Acï kë kërë Gäi looi, ë wël ë tuuk, ë ya sultan, ku kɔc deŋ röl. Kam 60, wɔ tɔ̈ Arabi, thiɛɛi ɛn ë pïïr. Acï kë kïn Arab looi, ku Gäi ka juëc kony. So, ë kënë aliam, anyiɛɛi Mabiöör apiɛth. Yïn Mabiöör, yïn abuna, yïn ke cɔl Loka. Loka acïn kë cï la waar, the same to an, ku wo Juba dhiɛc cen. So, ë kënë anhiaar nɔŋ wek, aya nyic, wäär të ayɛn wäär yɔm cïïr. Të kën wɔ, ayɛn kën ŋiɛc jal dhuk mïth ke Gäi, yöŋ en ayɛn yen ya, yöŋ en ayɛn yen ya, mïth nyankëny, yöŋ en ayɛn yen ya. Wën ayɛn nɔl aya, thiɛɛi ɛn ë pïïr. Ye bɛ̈ny ŋö bï jɔ yɛn dɔm cïn ë la, bï Maluɛth diktor? Eeŋö kënë, thiɛɛi ɛn ë pïïr kënë, aca yɛn ŋïn aca daak. Laar ka yɛn bï la yuuc, na ye cɔk ke yï luɔi wei, yen ke wɛl ke cɔk. Kënë aliɛm nɔŋ wei, yen ke wɛl ke cɔk da. Kënë aliɛm nɔŋ wei, ku shukran, ɛn James Makir, an ke wun ke mïthke. Yen, kë ya la jɔl. Yen ke raan cöth acïn dït ba daak ënë tim daak. Yen ke dït piny diɛ̈. Ca lɛc, ca lɛc. Thank you. Yïn cu lɛc arëët Ustaz. Raan bï bɛ̈n ëmɛn ë headship Jalle, ɣɔn Adiɔɔr, Adiɔɔr Deŋ. Ku buk jäl jäl Jalle, buk jäl lɔ ɣɔn bï wɔk lɔ thïn. Madu bɛ̈n. Yen ke cɔɔk de wek kɔc kanitha, wek cak loor ku wek cak muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Bɛ̈nydït. Wek kɔc paan Bor cï guiir, wek aa kɔc yï thët, wek cak loor, wek cak muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Nhialic. Guiir ë guiir piɛth acie guiir rac, ku ke thou, ku ke kööl piɛth acie kööl rac. Ke yɛn ë lueel ke kööl piɛth. Dama, ye Gäi, ke piny thïn wɔŋ cï tëëk, ë daman den cïn luɔiden wën ade ke cï taak piɔ̈nde ku cï Nhialic yiɛ̈n en, acï looi. Kën acie bä ya kërac, ee ya këpiɛth. Gäi wädhia, ke yɛn lueel ka cïn ŋa juëc ben we paan ë tök abac, ee kë cɔl mat. Ca raan ku lueel ake raan ë ka ŋäär wɔ nïïm, ku tɔ̈ ke kɔc tɔ̈ ciëën ke, ka cie raan ŋäär yen ye ka ŋic ëtök. Ake kɔc cï kë dhiëth ke yen, yen acï kë dhiëth ke kɔc piɛth, ken ke kï raan ŋäär ca piɛth. Acï raan ë ŋöör, ku la ŋa ye lɔ ku guiir thar alë, ke ka cï luɔi ëbɛ̈n ë cïn aye tök ëmanë. Aya tïŋ yek ya ŋuan ke yek ya dhïc, ke yek ya diäk. Ku ka ya yɔ̈ɔ̈k ye thaade, cï man tëë Anyaŋ tënë, ku ye thaade lɔ kɔc ke gueny, ka bï ŋöördɛ abï leŋ wetök ka wät. Ye ŋa cï ca ë bɛ ya rɔu? Can kɔc cï ke dhiëth ëmanë, ku ber ke lɔ tueŋ ka kɔɔr wën ade ke bï ba päk, aka bï dhiëth. Na de ke yom tɔ̈, të ben kɔc ciɛ̈t ke ya rɔu, kënë aya në lueel ku luɛl ë märkë. Kï ŋɛ lueel mɔny aliɛu, ee kë thiek kë ca rëër. Ala jur cɔl ŋa kueer kɔc wuɔɔr ëman, ku ke ye la lööm ë nyïïr, Yen ke kïn acï thuɔɔu thïn. Kɔc cie lööm nyïïn man kek aa wuɔ̈r thii yakë piŋ. En ke ke tɔ̈. Ke ye ɣɛn, wek kɔc paan Bor cï guiir, aya lueel alë, paan Bor ë rɔt ɣau. Ke ya lueel ke rɔt ɣau. Mïth kuɔn ke yï wɔ ke ŋic, ku jɔk acie gël. Kɔc tɔ̈ tënë manë, thuɔɔk aa piaac, aye weŋ thou piny abï thök. Ku läŋ aye bɛ̈ɛ̈r, ku cakë kuk nyiɛɛr gil ke ka kuɔɔm amai. Kënë aya nyïï, abï wɔ we piɔ̈ɔ̈th riit, ke wɔ kɔc paan Bor. Ku läŋ abï wɔ piɔ̈ɔ̈th riit, ke yïn bɛ̈ny Akei, man na däk yïn cïn bɛ̈n, ke yïn ye bɛ̈nydïïtda. Cï man tëë ke wɛ̈t tɔ̈u ë lööm, ee yïn ka ya lueel, ee yïn ka ŋään nɔm manë. Ku yïn ke mɛnh paan Bor, gɔl ë duken agut cï cuɛi keer. Aya lueel alë, aye cäär kë cï tëëkë, yïn bä thiëk tïŋ, ee kïn ë lueel, ë lual ëtënë, bä thiëk tïŋ. Paandan ë Bor aye kɔc ke cin dɔm. Ku kë cït kënë, aya lueel alë, tɛ̈n acä kɔc ke cin aa dɔm, ke kënë alë bä tïŋ. Wëŋ töŋ cï lɔ thɔɔc ëmanë, abï tɔ̈ ke tɔ̈ man maye. Ku läŋ aa lɔ kɔc bɛ̈n bei, ke paan athɔɔc ë pial, acie dac jäl, kë cɔl wëŋ. Aye tɔ̈ kɔc, bän wɔ cin ëmanë, ku wɔ kɔc cï paan Bor, gɔl ë duken agut cï cuɛi keer, ku bän wɔ cin, ke wëŋ aya lueel ka cï be dhuɔl liau. Ke bï be ke ye löŋ, bï cïn wëŋ be dhuɔl liau. Ke ya lueel ke kënë, ke wɔ kɔc wäär yen le wɔ yïn bɛ̈ny, aya lueel acä bï gut ë kööl marek, ku ka nyiɛlku wän ë yïn ëmanë, yïn lɔ jal lek, ku ka lɔku bä jäl, yïn lɔ maar. Ee ruɛl nyin, ku kë yï wɔ piɔ̈ɔ̈th jäl diɛɛr, thiëk ye looi bï lok. Aya yöök man yen ë looi ke luëk këcï, ku la pïu piɔ̈ɔ̈r alë ë ka dhok, ku ka ye tɔ̈ ke niɔp, ke ye lueel ke kënë. Ku la ŋa ye lëk ë tëëk ke yɔu alë, ke paan Bor tënë, ke ye nueet thok. Ee jal lëk kënë maar, en ke ye nueet thok. Ku la ŋa ye cï yï pïu, yï ke dhuny kɔ̈u, ke paan Bor ee yï ɣɔn. Kënë ke yan ë lueel ke kënë ya kënë acööp piny. Wɔ cï bï jam arëët, we cak leec bɛ̈n cï we bɛ̈n. We paan ë gäi ku yï, we kɔc Nhialic, läŋ ke paan Bor. We yïth adë, yen aliɛm ka thii yakë lueel we kɔc ke kanitha. Ke kanitha, ayï Nhialic, acïn ë gam de bï wɔ piŋ. Yak we, yak ke mat. Ku ba Nhialic thiëc we yetök. Ku ka yak tɔ̈ ke we tök we la yic ŋadï walë. We bï Nhialic yak a thiëc wadë ba lɛ̈k we wadë Nhialic. Ku ŋoor ka ɣaar ŋaar yï raan. Ke yï wek yïth wek aa jäl ŋadï, ku la ŋaar jäl ke kɔ̈k ke tɔ̈ ke bï tɔ̈ yïdë. Ku na le week, tëk Nhialic arït. Tëk Nhialic, paan Bor bï rɔt cuɔp piny. Kɔc ka cï kaar ku riic, wɔ nɔm dhiam tueŋ tënë man. Kan ë nyaai ë tï, ku raan ë lony wei ë tï, yen adek ye taŋ de bï wɔ bï lɔ thïn. Kënë ke jam ye, bäny kɔc tɛ̈ɛ̈n. Ë paan Gäi Arɔu, yöŋ cï Gäi Arɔu wën wɔ ke buk bï piŋ në bukic. Gäi Arɔu cï wɔ wën kɔc ke yen ke bï kënë. Gäi Arɔu. Na ye kë tïŋ cäär yen, ke ka lueel Gäi Arɔu wën. Acä gɔl dït acï dhïïth ke ɣɔ̈k nhial thok, acie ɣɔ̈k thuɔɔu bɛ̈ny. Wën ë Gäi Arɔu wɔ ke bɔ̈ nɔm week. Raan cɔl Gäi Arɔu, ë gɔl ke Pagöl, abï ya Kuɔl, abï ya Pagɛk, abï ya Wac. Cieŋ ka piɛth. Ku Gäi Arɔu, kë cï looi Gäi Arɔu, ë man bï wɔ, ee na ca cieŋ liu, ku ca mïth ku dhïïth, ke Nhialic de yic aa riɔu, duökï kɔ̈u cieŋ ɣɛn ŋic. Ee kë ye looi apiɛth Gäi Arɔu, ɣɛn ke ɣöö nhial thou, acï päl mïthke. Acïn kë cï wuɔ̈ɔ̈c aa gɔɔcdï, ku acïn kë cï wuɔ̈ɔ̈c aa wɔ yïn guɔ. Go Nhialic riɔu në week, wek mïth ke Gäi Arɔu, wek aa nɔŋ ke ɣɔ̈k nhial. Kënë ke buk piŋ wɔ yï kɔ̈k baai. Kë buk lueel kë, ee Deŋ Acol, Deŋ Acol në thou ɣɔn. ku ke ya mɛc, ku piny ë jat puur. Awär bï Deŋ Acol thou, go Deŋ bä cuɛi, jël tɛ̈n arït, go aŋuɔ̈l jat cök, go rau jat luɔk. Ë thon Deŋ Acol kën. Thuɔn ke Arɔ̈u, acï wɔ la ben ë kït. Wën la ben ë kït. Ayen kï ba ayen. Acï thon Deŋ Acol kën. Ye yï wun abɔ̈dït, ku yï wun bie, ku yï wun alian. Thon Deŋ Acol ya thon ke Arɔ̈u. Jël ë lɔɔr baai, të nu dïk e yök abën wok të thïn. Acie bï lueel alëŋ, wɔ bï Maria, wɔ baai dït wɔ bï lɔ. Rin wun wɔ jɔŋ dït ajël. Ayan ke Arɔ̈u, ayan ke Arɔ̈u wek bɛ̈i arëët. Ku ayan ke Arɔ̈u. Ëmɛn cuk aa caal kënë rɛ̈k ya lueel wɛ̈ɛ̈r wek wɛ̈ɛ̈tkë. Mɛn cɔl ayen rɛ̈k ya lueel wɛ̈ɛ̈rkë. Ayan ke Arɔ̈u thiëëk ë juɔ̈r ŋö? Ayan ke Arɔ̈u le wën en dhiëth. Wën ayan ke Arɔ̈u, abï ya ke Arɔ̈u. Rin wun wä ku jɔŋ dït ajël. Pa dukë, kë bï baai ɣau, ee Nhialic ke yiëë raan. Yïn abɔ̈dït, wët akë nöökë, ke ka le wɔ bei, ë thukul thon ke Arɔ̈u. Ku wok ee ben kït, ku piny acïn tim, wɔ bï röm ë jur, ku acie ya keec. Rin ku wun wä ku jɔŋ dït ajël. Ɛn mɔny Panthiyu, ɛn Garaŋ Puɔl Deŋ. Ɛn ë cɔl Garaŋ Puɔl. Ɛn mɛnh Acala. Iya. Kë tueŋ ba ka ya lueel tɔŋ paan Gai Arɔu. Awek Gai ka kuëi, a kɔc ke rou. Yïk diäk ku yïk ŋuan ka nyiɛɛi. Ë Mabiöör, mony nyankäi, Makuac ku Makëër. Na lɔ wɛ̈t ke Gai, ba cuɔi abï jɔt ago ke ŋic ya wɔ pale. Ee kënë ka dï kënë. Kë ban jam arëët. An raan anyïdï. Wan raan ŋuan. Na liu ya kɔn aliɛɛr, ka bɛɛr keek. Naŋ ë tiinda, ee kën ya lueel 30. Pan Bor. Kë ke tueŋ riak pan Bor, ë Murle. Ku acie rirde. Ë mïth riääc të wën, të wën, të wën, të wën. Ë ya nhiaar kul wäär ë rɔt lueel, yan adë ka nɔŋ cɔl policing bï a looi, ku koor yic. Akuëi, ye financially yen lada, ka ye röt thii ye rɛɛc. Kɔckë, alëu kɔc dït bï ke jäl mär ke cï kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Mashakil adhiac. Röt thii ke Pale atɔ̈ Anyidi ku atɔ̈ Marɛɛŋ. Na kööl wäär, ke la raan dɛn cɔl Deŋ Buɔny. Ye lek yäp ke diäk, wël ayek la nɔ̈k ke diäk. Acï Bor ke dhetem acï bï nɔ̈k bul ayek, abï ke wɛ̈n, abï ke wɛ̈n keek. Arokï bɔ̈ të raan Anyidi, të bï ke bï pec la yeke, ë töŋ cï rɔt looi. Na kööl wäär ben wäär akööl lɔ ë cök, ke raan thiinda, raan thiin kɔɔr cök. Ake jäl Anyidi, ke la bɛ̈n Marɛɛŋ muwatir. Muwatir ke diäk, abï la tueŋ wee bï kën muwatir de. Ke jɔt röt tɛ̈n acïn cin dhaŋ. Go wel motor, go motor go yuiir, go bï yööt ku kɛ̈i ke röt. Ku thiëckï thok. Lɔŋ kɔc tɔ̈ Anyidi, go lueel kɔc atɔ̈. Lɔŋ kɔc tɔ̈ Marɛɛŋ, go lueel kɔc atɔ̈. Go ku riɔ̈ɔ̈c, go ya telefon lum ë thar. Ku nyiɛɛi, yuk kɔ̈u ku lueel alɔɔr. Ë kakë ka loi röt. Yïn Honorable, pïth ayuku piŋ ke kuany cök, ë kam la wän Murle wän kɔ̈k pï Bor. Mujrimin ken akën pïth piŋ. Akën pïth piŋ. Ku laŋ kë thiin daat të wën, të wën, të wën. Ë rɔt daak, ku lɔn ayuku lueel, ku wai Bor ayuku lueel, ë ka ya yiu. Ë bï report gam radio. Ku lueel Amurle kënë wuöc. Ë rɔt bä Junubin. Yan adë ke wën de thiaan, ku wën de gueel. Ana lɔŋ ë thiin cï rɔt wuöc ëmën, ee ke wäär röt wuöc ë kuuric, ka ya woo ya. Ku na ye Bor, ku cï kɔc ke tënu, ë cï röt thii wään ë bɛ̈ɛ̈r ke wäär rɔt ke yï ke cök, wok ken cök. Akëc ke reported, an, piŋ radio arëët. Kënë adaar tɔŋ wɔ në commissioner da tɔ̈, ke commissioner Bor. Ke ke daar. Ayï bï bɛ̈ny në kööl ë jam, ayï ke bï kuɛ̈n kɔc. Ku le rɔt laŋ cäk, wɔ ke cï ya piŋ radio yic. Wɔ ka kɔc jäl a lueel, wɔ lip ayï 30 ke jäl a lueel, ka rɔt looi ke ya bï kööl. Kënë aliɛm ë tɔŋ akumada, man de county. Ani kë bï rɔt looi, gɔl ë jäl a ɣet cuɛi kër, ke bï a report. Acie bï kɔc cool, acie bï kɔc puk, ku aka bï kööl röt. Kën police yïn ka liɛm ë tɔŋ yïn akuma. Akɔɔr bä cä jau, röt thii atɔ̈ Jalle, atɔ̈ Baidït, atɔ̈ Makuac, atɔ̈ Anyidi, atɔ̈ Cuɛi, ŋɛn ë Cuɛi ë Këër. Ago cïn support tɔŋ akuma në rin ke Bɛ̈nydït. Yen jam diɛ̈ bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, kë thiin ë ke jat rɔt në rin ke Bɛ̈nydït. Thank you. Yïn cuk leec arëët. Kɔc dït ka akuma ŋɛɛr acting, ŋɛɛr deputy governor keek, ku jɔl a bishop dɛn Athɔɔc diocese, ku kɔc community cï guëër kedhie, ku jɔl a paan Gäi Arɔu, wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Wël juëc aake lueel, ku ka cie ke buɔk la thïn. Bäny kë jam aliu kedhie. Professor Abraham Atony Dhal aliu cï tɔ̈. En ke cɔɔk de ya, Deputy Vice Chancellor yen ye Kuel Maluel Jɔk akën bɛ̈n. Ɛn raan cï akïm cɔɔl, ɛn mɛ̈th ë family, an, awuɔɔc ke mïth ke Juba wat loka. Acï bɛ̈i ɛn, ɛn bɔ̈ kɛn ye raan bɔ̈ loka gäi kɔ̈u, ku ɛn cï bɔ̈ kɛn ye raan jama. Can, ɛn cï tɔ̈ jama manë. Ee yen akïm kïn ya ŋïn ke yan athok tuɔɔc yen ya lë ŋök kïn yïn këda jäl guɔ lueel. Acan, ɛn tɔ̈ ɛn ë mɛnh thukul, ɛn tɔ̈ Khartoum, ɛn loi PhD diɛ. Na jɔ ɛn cɔɔl jë manë, ku ke kërë paan Gäi Arɔu, ke ɛn lueel këthiindiɛ. Wek mïth ke Gäi wël aake lueel kedhie. Ku yïn loka, anɔŋ töŋ ye piŋ, ku bï lual bï, kën ya cï mony nyan kuɔiduön lueel tïŋ, acï lueel Nhialic nɔm. Kënë mar ka nuɛnkuön yen ke kaar ba lɛ̈k week. Kë bï lɔ ee kënë cök wek kɔc akuma. Akuma acie lɛ̈k yen ke kɔc lɛ̈k. Ku ye jëk bäny anɔŋ bäny cï nyiɛc jam ëtënë. Kɔc ke paan bɛ̈ɛ̈r la jam kënë wek ke kɔc akuma kë. Ai la jam ke cï ruëny. Ku wei la jam ke we cï ruëny ya. Ku raan kual, cak bɛ ya mɛnhdu ku ye kual. Ku bï balak paandu ya wëndu we cï wën ŋɛk dhoŋ wäär, ka ye luel cï looi kënë man ë mɛnhdu ca dɔm. Yen kënë yen ke rɔt dhil looi kaamduön wën kɔc ke bï Bor. Yen we 30 kë tɔ̈ kë. Ëkööl ɣɔn ë 2005, ɣɔn cïn dɔ̈ɔ̈r looi, ku lɔ yï Kuɔl Manyaŋ Malakal pɛɛi 5. Wɔ kɔc ke cäŋ Malakal wɔ jë bï la jam arëët ke kërë ɣɔ̈kë. Cän ee duöl kë cï abëny la wɔ kɔc Bor, të cïn kɔc ke nïm kuöt thïn, ke ka ɣɔ̈k ka le ku buk ke kɔɔr, ku jɔ wët piɛth yïk ke. Wɔ cï bï la jam yïn Kuɔl, ɣɔ̈k kua bï kuath Bor ai wɔ yɔŋ cï luk keek. Go bɛ̈nyda yɔ̈ɔ̈k ëlä, Deŋ Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, pɛɛi nïn 12 pɛɛi 5, 2005. Lueel alɔ Gäräŋ Mabiöör abï nyuc ë kurthi ke cï Khartoum, ku pïïrë ke yïn cïn ɣɔ̈k ke yïn bï naŋ ɣɔ̈k. Të nyiɛɛi ye thaŋ ë ka ca bï dëër ke we pïr. Ee rɔt bï looi wala bï jäl na pɛɛi nïn 14 de the same month, ke Deŋ Ŋɔ̈ɔ̈ŋ në cï luk tem ke nɔm. Yen ke bɛ̈ny mac ɣɔ̈k. Ku kë cï Kuɔl lɛ̈k wɔ acï lueel week, acï raan jäl Malakal tënë cäär abï tik, arëk abï la rëŋ. After 25, 25 kilos, ke we bï të thönyduön aŋen ku luɔi bï wut thïn. Kënë aya lɛɛr dhil ayen mac ɣɔ̈k, ɣɔ̈k acie keek Equatoria. Yen kë kaar ba lueel ke wek kɔckuɔ, kërë ɣɔ̈k. Ɣɔ̈k acï ben aa ɣɔ̈k ɣɔn. Ɣɔ̈k ɣɔn, yen ŋɛk Kërtho lööm ku leer paan ë ŋɛk, lueel nhiackï mɛnhdiɛ̈ thok aca nyuëth, acïn be tɔ̈ yamënë. Ɣɔ̈k aa ya kak wun yen, ku jäl ŋɛk jiël ɣööc wëuke. Man ya kë ɣɔ̈k lueel, ku nyiɛc woŋ lan ade ke ya commodity, ke ya thuuk, acï ben aa woŋ raan ëbɛ̈n cï wäär yic Jiëŋ lueel. Ee kënë apiɛth en week, wek kɔn nɔŋ ɣɔ̈k. Bïk lɔ nhial yïn ku looi baai tïn Aŋakuei, ë ca cä duɛ̈ɛ̈n, yen cït kïïth kï ca. Ayï ke juaar ke rou, ku leer ke baai raan thiin cïn ɣɔ̈k, ku bï cuïn, ku nɔŋ en ta yïn bï cam, ku ke kɔn aciën kɔ̈k ɣɔ̈k. Ku nɔŋ en unity, yen ke unity bɛ̈i kam kɔc. Na ca ca thiit kɛn bï a läc wuŋ ade. Ma yïn aye ke lueel në ma kë yï nɔ̈k kë ye cam. Ku wään nɛn kɔc pan Junub ma ë can bï a kër kɔc. Manë, ɣɔ̈k cï lɔ thɔ̈ɔ̈c kë, aca lueel alë, ë jäl ke kor kuɔ̈n. Cïman gɔl man a dhiën, a kɔc ke a dhiën ke dhorou ka döŋ gɔl ku gɔl ëbɛ̈n ëbɛ̈n ë lɔ thɔ̈ɔ̈c. Ma jäl kɔc ke a tɔ̈ kuɔ̈nden yic. Kërac arëët Bor tënë, ë ye wɔ tɔŋ ŋiɛc thɔ̈ɔ̈c tɔŋ cïn kɔc ke nhiɔl tuɔ̈u tääu piny ku thökör cï rac. Wɔ kuc buk rok kan tiit yic. Ma yök ke wëër kuɔn cï bɛ̈ɛ̈r ke ɣau nïïm, ma yen thil atɔ̈ wɛ̈ɛ̈r nɔm ke 15 jurë, të wëër nïïm. Acie la na de ku cï ke jäl jɔɔr ka jɔl ke cou cök cï ka wäär cï ke kual ëmɛ yen. Ma rac. Yök yen cïn kɔc ciëën ku rɛ̈ɛ̈c cï bɛ gäk ciëën. Yen kë lɛ̈k wek, an cï lɔ lɔ cöönduɔ̈n yic, lakin na cieŋ baai apiɛth ke wɔ nɔŋ mïth bɛ̈n cam abuk ke piööc wek aye wɔ mɛɛc. Mïth kuɔ̈nkë, cä ke jiɛc tääu, ku ba ye stable, ba ye mustaqir, ba ye nɔŋ istiqrar, kɔc aa rɛ̈ɛ̈r, acïn insecurity. Paanë, ëkööl ënë acï Gäräŋ Anyiɛth acï lueel ë run revival. Revival ë ber piny baai. Na ye wek ayen wɛ̈tduɔ̈n ke thök rin ke Nhialic, wek kɔc Bor ke ke lɛ̈k wek, ë? Duɔ̈kkë looi ke Mariar Waar. Yak lueel, thiɛɛi Nhialic dïït, wek cä ke muɔ̈l rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ke ka acie warai. Acuk aa yiëth Nhialic nɔm. Yen kë lɛ̈k wek, ë? Yen ŋɛk gɔl rɔt. Kɔn rɔt gam, ke yïn ye ŋɛk dït, ku ŋɛk bï rɔt gam, ku koot abï lɔ ku gɛm rɔt ke ye koot, ku payam abï rɔt gam ke payam, ku state abï rɔt gam ke state. Although manë nɔŋ week tënë, nɔŋ kɔc daai ye kɔ̈k cï manë ke ye ŋö ke yam yen ŋɛk yen ka cï këdiën acä nyuɔ̈ɔ̈c kë lɔn. Ma nyin ke acie nyin ke tëtök. Yïn lëu ba yï nyuɔ̈ɔ̈c ke yïn cï wëi ma ka bï na ca kual ma yïn nyuɔ̈ɔ̈c. Acï yen nyuɔ̈th. Nyuɔ̈th an ade wɔ bï a kɔc tök yen kë luɛɛl ka can ca dhaman bï jɔt. We bäny, yiëkkë nyïn në Madina. Yïn bɛ̈ny meya, yïn cï gɔl apiɛth wäär, yïn kɔɔr ba dhäär. Ciɛɛr wäär, yïn cï thuuk looi apiɛth, ku yïn cï kɔ̈ɔ̈c thuuk. Wɔ cï döt ë lɛc, wan yï honorable minister. Mamer ë jiɛɛr andiɛ. Man wäär wëër, yen mama de la neem ëbën ku kɛɛc riai tiɔp thok ku jiɛl lɔ ë cök. Cä dɛn lɔ tïŋ ke cï yen nɔm ciëën abï ɣet pabial. Ë cak bɛ geer nɔm abac cïn ë wël, bï tom jiëër ŋiëk ku jiëër ŋiëk, ma ke yen ke paanda kënë. Can në lon cäär anyï wɔ kɔ̈thde, ka ye ke jɔt. Yen we baai. Kë ye lueel man, ë ka nɔŋ raan cɔl Kuru. Ee ɛn, an wun meth, ɛn ke kan a Kuru. Ee man, yen ke kan a Kuru. Apiɛth na ya jäl, ke mɛnhdï cïn cäi, ku ka ya akuma ka la gɔ̈k. Ma ka luk la thör cäide. Na rak anɔŋ röör yï ke piɔ̈u gur boot, awa, ade ɣɔn ɣɔn cual cool, ati ka bï a thär ŋö ma thɔn. Buɔɔr jiëŋ ke ka ke pɔ̈l wec mɛɛt të pei aŋuan ba Dubai. Man cï we bɛ̈n Madina, ë të pei cï we bɛ̈n thïn. We wɛ̈t Gai Arɔu, we cak leec kë cï we wuöördun, cï we yiɛ̈n munasaba dïïtë. Yen kɔc Jɔn Gäräŋ na nɔŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈ piny, ke we cak leec kë cï we yiɛ̈n purtha duɔ̈n ku Diktor Akim yen kaŋ rin ke wun ku wa ku jɔk rɛjek. Amen. Yen ë cul ë Abraham Pancol, wël piɛth lek dhiëër wɔɔk. Ku yïn tom aa raan Jɔn Gäräŋ ëmën na, acä kɔ̈k ke guɛt tɔ̈ nhial yïn tom dhia yïn bɔ̈. Raan bï bɛ̈n ëmɛn, ca luel nhial wacë thöl thok. Raan bï bɛ̈n na wën raan töŋ kɔc cïn kën wɔɔk, wɔ ya buɔɔtdït, ku yok awɛ̈n cïn kën wɔɔk arɛt. Ë tɔ̈ wën, tɛ̈dë abï kɔ̈k kɔ̈k week, ke luɛl ala bï nyic. Aca bï ɣɔt ë cä rëët, lakin abï kɔ̈k kɔ̈k week ë nyic kän. Ku raan töŋ kɔ̈k cï kaŋ lɔ buɔɔtdït, thamandan dɛ cï wɔ lɔ buɔɔtdït ɣɔn. Wën ë yen, ku Honorable Akec aya. Aka nyic ŋööm abuɔɔtdït cï kɔc loor adë, nɔŋ thamandan cï wɔ lɔ ɣɔn. Abul arëër Kol Marek, kë cï riöm kamil. Acting Governor, Jonglei State Government, Isaac Mameruk, Minister de Land, Housing and Public Utilities, kac dït ke jam a John Garang ëbɛ̈n, kac dït ke paan Bor 30 ke cäŋda ëbɛ̈n, mɛ̈th cä wedhia, kɔc ke paan Gaidït, piny thiër woŋ wec akë muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Nhialic. Ë kë piɛth, ye kööl ɛn cï warɛgɛŋ duɔ̈n yök wäär thar ëbɛ̈n nhial nɔm, warɛgɛŋ ë ayɔ̈ɔ̈k ba bɛ̈n ë kënë yic. Warɛgɛk kɔ̈k ke ca ke yök ya, warɛgɛk ke ŋuan ke ka ke kööl töŋ kedhie. But ë ca lɔ yic, ba warɛgɛŋ ba yiɛn honor, ba bɛ̈n ë kënë yic ye kööl. Ɛn nhiaar ba bɛ̈n munasiba de Gaidït yic, because yen anhiaar ɛn akököl de yen, të yen ka ke luɔi thïn, ala bï nɔm na wunde anhiaar arëët. Because nɔŋ kɔc kɔ̈k ke ke daai yen ɣɔn, ɣɔn looi yen ka ken ke yen ke la bɛ̈i ëbɛ̈n ke diäär ken ke. Kɔc kɔ̈k ke ye tom gɔ̈k aye wuɔ̈c, ku yɔŋ yen looi pac pac ëlë atɔ̈. Lakin manë, aber kë daai manë ka jam cï raan ɣɔn. Ënɔn raan ë tuɛi. Cie wën ë man ë ye nyïïr liaac ke bɔ̈ ku jɔ woŋ tök ayök anɔŋ dhiën ke dhetem. Woŋ tök jɔ yök wën ë man acï nyïïr liaac ke woŋ tök bɛ̈n ku yök ke wɛn kɔ̈k nya woŋ tök. Ya, ya, ya. Ku yɔn ke wënde jël kec, ya wënde jël thiik. Ɛn tïŋ jɔl kep. Jɔl tïŋ de kiir woŋ gak arëët. Ku jɔl ke rëër, ë jal luel awën cïn piɔ̈u, ka bï wïk cɔk, ka bï ŋueet, ka bï ya kual. Acïn ee kë cï rɔt bï looi. Tɔŋ ë jal bï rɔm, kööl dïn de cïn jal bɛ̈n, go wën wënde kiir, go wën wënde ku ye thɛny ke cï lëu. Go ciɛn piɔ̈ɔ̈th biic, go kë luɔny dhöl, ku yup nɔm lɔc ke dhetem. Na le leer baai, ke lɔ jël tɔŋ de yɔ̈t yic ku dhaaŋ, ku jël kɔ̈r bɛ̈n bï ke jël wun yɔ̈r kɔ̈u yöŋö. Go thiic, go lueel ë ka wɛ̈t ke ŋadï ka cä kiir, go lueel malë. Lueel ke raan ë diny, ë diny ake daai ɛn. Ë raan ë diny ake wuɔi. Wek kɔc kɔ̈k cï gäi arɔu. Cï ke diny ke wei daai, yen ke yen kënë, go wɛ̈t kɔn ber ca diny keek. Ë man köölë, ke ke kaar ba lueel, kɔc cï ke dhïth ke ye wat pan gäi arɔu jat röt. Aywa, nyuɔc ke piny. Okay. Aywa. Aya duɔŋ wɛn matha. Okay, wek kɔc ke dhïth wek ye wat ke pan gäi arɔu. Jɔl a wek kɔc ke dhïth pan aɣeer. Wek kɔc ke pan gäi arɔu. Wek kɔc ke dhïth. Ke ye wɛ̈t ke wɛ̈t kɛn, can wɛ̈t kɛn ya na wɛ̈t kɛn cï dït. Kɔc kɔ̈k kek aya kɔc dït. Wek kɔc, wek aye ke cɔl pan gäi arɔu. Kë kaar bï wo nyin tiɛɛŋ ë kë cï gäi tiaam wäär, duɔ̈kkë lök ca tiam week. Kë cï gäi tiaam wäär ë cï tök tiaam, ca raan ku bï naŋ wut, ka nɔŋ töŋden ye kaŋ tiaam. Kë cï tiaam ë ke cɔl tiɛɛl. Na ca raan cï tiɛɛl tiaam ë nɔm naŋ wut, ke gäi ë cï tiɛɛl ë cï tiaam, duɔ̈kkë tiɛɛl lök ca tiam week. Kan tiɛɛl thaban, atɔ̈ raan ë cï bɛ̈n ë cï raan lɔ mat wëër biaar lueel cï tiɛɛl. Lakin mɛnyde yen ka wääc ënɔŋ raan col. So na ye raan cï tiɛɛl ë ŋiɛc mai, ka lɔ në munde cï gäi arɔu. Na ca tiɛɛl ë kuɔny mai, yïn dɔŋ yï tök, jɔl a kaar wuɔt dït. So wek wɛ̈t ke piɔ̈ɔ̈c ke röt ë mɛny tiɛɛl, ba tiɛɛl duɔ̈n ŋiɛc mai apiɛth, ba ya mai, tiɛɛl aye mai, ee kë lɛn ë piɔ̈ɔ̈c. Yen, tiɛɛl acïn wun yen nyin riɔ̈ɔ̈c, wun dït ku wun koor, aye thiɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n. So ayen kɔc nyin tïït ë mɛny yen. Wek diäär cï ke thiaak paan ë gäi Arou, kɔc ke thiaak ke wɛ̈ɛ̈tkë, ke kaar ba thɔ̈n wek yadë, tiɛŋ we nyïn tiɛɛl diäär mooc. Tiɛɛl diäär mooc, ë cï raan cɔl Raciel tɔ̈ Baibol ë jak piŋ, acïn nyan kën tiɛɛl ke tiɛŋ ŋɔc de nyan cɔl Lia, ku luɔu de ku acï Jakop ke thiaak ke dhiak ke rou. Wën cïn ë tiɛɛl, ku yen ka nhiɛɛr moc Raciel, ku nyan cï acï moc nhiaar ye tom dhiɛɛth ë can dït kɔc. Lakin tiɛɛlden acï Nhialic bï maan, go cä roor ke cï dhiëth ku dhiëth Lia. Abï Lia na wät ke dhetem ku nyan kïn den dhorou. Na Raciel aŋot ë cï wën tök abac. Ku acïn mɛnh cï kan cä dhiëth akën dhïth thɛm piny. Na le ɣöök, ke yöök monyde ku lueel, yïn Jakop, akäŋ ke rou, löm tiŋ nyan ka cä looi baai yen ya luaak ë cɔl nyan luɔi dhiëth, bï mɛnhde ɣɛn cä cɔl mama, because yï wɛ̈t ke diäär moc, yï wɛ̈t ke tiɛŋ moc de cɔl mama acï kɔn. So lueel ye miɛt mɛn bï aluaŋde dhiëth bï ya cɔl mama yen ka nhiɛɛr. Ë bï dhiëth, go dhiëth wät ke rou, go piɔ̈u miɛt. Go nyan cä luaŋde lueel ka dhiëth ya, go lɔ ku dhiëth wät ke rou ya dɛ̈t, go wɛ̈t ke paan cä bɛ̈r, ye wɛ̈t ke rou. Go bɛ ɣöök arëët, go monyde yɔ̈ɔ̈k lueel, yïn, ë ba ɣɛn dhiëth ba liac, ë ba rɔt nɔ̈k. Go lueel, yöŋ yan, yïn ajam aya. Go lueel, yöŋ kɔ̈k kɔ̈k tɛ dhiëth agut aluɛɛk, ku ya cie dhiëth. Go lueel, ke Nhialic ke looi acie ɣa. Go lueel, na ye Nhialic ye lueel cam looi, go lueel, thiëëc ye. Go nɔm jäl aguɔ̈r luɛɛk jiɛth thiin nïn ke dhorou. Go lɛ̈k ake tiɛɛl ke cɔl yï cï liac. Go lueel, tiɛɛl ë rou rap, go lueel, ake tiɛɛl. Go lɔ dhuk bï ku lom mïth ke liac ke dhiëth ëbɛ̈n ke dhiaak ku mïth ke nyan, ke tiɛŋ muɔcde ku mïth ka luɛɛk, mɛ̈r ke kanitha ku yek waak ku yek diɛɛr aɣam kedhie. Go jäl liac en ke jiël en jɔ thëër dhiëth. Acï Jothep jäl dhiëth, ke ber liac mɛnh rou cɔl Benjamin. Na le Benjamin le liac, ke jɔl liac, ke jɔl tiɛɛl liac, tiɛɛl liac, ye lɔ tuny ala jɔr bei. Paan tï, ja tiɛɛl arëët. Go Nhialic lueel Rachel, na ye tiɛɛl wäär cï roor yen kë ca bɛ dhuɔth thïn, en bï dhiëth Benjamin, ku meth mɛnh ba dhiëth acï bï thuɛɛk. Ku Rachel go dhiëth, ku thou, bï Benjamin lɔ gup. Ku wek tiɛŋ we nyin tiɛɛl diäär moc ka, we kɔc ke thiaak we diäär moc panë. Tiɛɛl diäär moc ë kɔc roor, we kɔc nɔm bï meth lɔ gup. Tiɛŋ we we nyin arëët, ë? Kɔɔr ba nyiɛɛr piɛth kënë. We diäär cï ke thiaak, we diäär moc paan tï. Cï raan kɔc riin nïïm ala nhiaar duur yɔŋ yan cie dhiëth, tï lɔŋ yïn tiɛɛl ke nyic ë yen ke kënë. Cï raan kɔc riin nïïm yɔŋ mïth cï lï, tiɛɛl diäär moc acie mïth juëc nɔm. Ënka yï këroor cɔl rɛ̈ndeu, kë yen këriëëc piɛl piny ëbɛ̈n, ka cïn gäk. Raan dɛ̈ lëu bï dhiɔp bï thou ke kï rɛ̈ndeu kan tïŋ. Because amɛn Nhialic yöŋ yen cït. So raan tiɛɛl acie kuat, ke kɔɔr ba löm. Dun ë tiɛɛl löm, ku luel ba nɔm naŋ kɔc, liu, cïn raan kuat. Cïn tiŋ kuat ke tiɛɛl, tiŋ kuat ëbɛ̈n ke tiɛɛl arëëtic. Akën atɔ̈ ya, lɔŋ ke kënë. We wut awan, my message nɔŋ week, week we nhiaarkë, kë ca kɔɔr ëkööl wäär. An ë cï lɔ, ku ler wɔ wan akëm ajith buny jalë, ku wɔ loor diɔ̈ɔ̈r cï ke gɔ̈ɔ̈r kɔ̈th awan, awan, awan. Cï gɔ̈ɔ̈r kɔ̈th alath, gɔ̈ɔ̈r kɔ̈th awan ëbɛ̈n. Go ya wun dït dɛ̈ kënë rɔt. Ku jɔ diɔ̈ɔ̈r ë da buɔt dït ëbɛ̈n bɛ bɛ̈n, ke bï ya këdïït cït kënë. Ca bï nhiaar arëët, can cieŋduɔn apiɛth arëët. Lakin ya, na yak awɛn, ke cak röt ya wɛn kën kony. Awan cï kony, ë nɔm ciɛ̈n dunde, cie cath ë duut, kë cï awɛn cath ë duut, ee kony ke ye thiɔ̈c. Cak röt ya wɛn lɔŋ duut, duɔ̈k röt cä ya kony, ka wɛn ke wun duɔn athiɛɛi cï wun awɛn rou, awɛn rou acïn dunde, nɔm dun awɛn tɔ̈u, aliu. Ku thɛmkë ba ya wɛn nɔŋ wut, ba ya wɛn nɔŋ duut, bï paanduɔn ciɛl paan Gai Arou. Yen ke awan nɔŋ duut, ë Gai Arou, ka awan nɔŋ duut. Wek awan kɔ̈kë, thɛmkë ba laŋ dunduɔn cï dun Gai Arou. Yen ke kɔɔr ba nyiic. Kɔ̈th dan awan ëbɛ̈n, ë thiai, because aye luel, na cï man lɔ dhil, ke ŋɛk jam ë man athuar ëtök, ka la tɛc ë dhil thar, ka ŋɛk tɛc ë dhil thar, ka ŋɛk tɛc ë dhil thar. Alëkë lɔ bï manden tuɔl dhil ku jiɛl kënë tum cï yök, ku dɔ̈ŋ ake roor. Ŋɛk awan piɔ̈ɔ̈c yen ciɛl wut ëbɛ̈n. Kënë luɔi kë waya, aɣet röt ya walɔŋ dum. Wek panda, wek kɔc pan Gai, wek röt thiic ke dhiëth, Kë kaar ba thɔ̈n wek kë, ya dɛk ke rou. Tiɛtkë wenyïn, kë yï tik dhiëëu akɔ̈u. Tik, ku dhiëëu akɔ̈u, kë cïn nɔm kan yï kö, ke dun ber thiic ke yï nin, pääcë. Le yïn aba kala luak yï wek kö ënë, ke pääc, ku pääcë ya ba piɔ̈u jëm dun ber wɛɛr ke yï nin. Wɛɛr acï bï lɔ të peei, ca tik acie dhiau cɔk akɔ̈u, ku acie dhiau bec ëmën. Ë dhiau kë peei, ku këde në kë cïn acök. Kɔ̈u tënë abï yen ku tik ë lɔ ku wël kɔ̈u rou ku wël nɔm bei. Këden kɔɔr, këden nyic, na ke yen nyic atɛr de aluel tɔ̈ paande, ye wuɔi bei, cï wuɔi rou. Ku na yök dhiau akɔ̈u ke nyic abï lueel alë ke ye wën paande, ku nyan paande, ku marɔɔde, ke ka bï ke dhiëëu, cïn dɛ̈t tɔ̈ kɔɔr të peei. Ku ka kɛ̈t wïïn ke rɔt näk bï yï de wakɔ̈u le ye ka bï bɛ̈ɛ̈r nhiaardu, ë can bï niin. Duke löŋ ke ka pial yic luel ke yiic, yïn ŋadï awäda yuɔr ku ka bï jäl bɛ̈ɛ̈r ala nhial. Ke ka kɛ̈k ke ka yï diäär ke dhiëëu akɔ̈u. Ciɛn we nyindu wek ke ca thiëëc paanduɔn, lɔŋ kë rït ë cï tiŋdu dhiau ke raan dït, tik acie ya raan dït wakɔ̈u. Wek kɔckuɔ, ka cï panda riɔ̈ɔ̈k akën ke rou, akën ke diäk. Tök, kɔɔr bï wek nyin cuɔt tiɛŋ apiɛth ka riääk paan akën ke diäk nyin abac. Tök aya cak, ku arek, ku acöc. Ake ke diäk aa riääk paanë. Aye cak, ku jɔt tɛ̈ɛ̈u arekic, na cï rɛɛc lɔ rok ajɔl cööc, gut bï tɔŋ bɛ̈i. Kakë ke ka paandɛn ë riɔ̈ɔ̈k, ë jäl rac ë thaŋ telepun. Ë cï raan lɛ̈k ɣɔn lueel, na cï tiŋdu, ajɔ tik thiaak ë lɔn kakë ke diäk, we pɛ̈l, we pɛ̈l ke röt ke we kën dïth arou. Kɔ̈th aye lueel, na dɛk yen ku cie tak abï cak, na cï cak arëët, yï këdun cï nɔm määr, ku waar wën paande, ku kër nyaan paande, ku kër marɔ̈ɔ̈de, ku tɛ̈ɛ̈u ka cöc yic dhiɛɛu en keek, lɔ ba tɔŋ gam. So kakë acï Buɔɔr ke lum manë akaŋ cak, ku rɛ̈k ke ku cöc ke, ku kakë abï panda thiɔ̈c. Kɔɔr bï wɔ wɔ nyin tiɛɛŋ man cï wɔ bɛ̈n Madina. Wäär, yïn raan nhiac jam cä dak. Ɣɛn ë cï bɛ̈n kɛn cï ɣöt, ku bɛ̈i ku jäl gɔl, ka luɔi keek kedhie, ku jäl lɔ ba lueel keek ca yök nɔm kɔ̈k kuɔɔny ni, abiɔ̈u. Ku jäl lueel keek akɔɔr ben kë ca yök Bor yï biɔ̈u bï raan aa röt liääp. Biɔ̈u akɔɔr bï puɔi bei ku bï raan döŋ, biɔ̈u acie ɣet ë jäl. Yen ke ca bï them ben lɔ nyaai röt thiic cin. Ku them bï Bol adiɛɛr kɔc cïn thäär paŋ gaai, ku them bï kuru dɔm bï laar thujun ëbɛ̈n, ku them bï miäu nyaai ë yïl ayic ëbɛ̈n. Acan taban kuru ë yic gak, kuru röt dït atɔ̈ miäu cök. Ku kuru mïth ka tï kep kɔc ë paŋ gaai, ku kuru diäär ka tï uniform yic, ku kuru kanitha ka tï yum mama yic, ke kuru cï liɛt, aka cïn ke bɛ̈n baai kedhie. Tui ëbɛ̈n ayï tïŋ, yï tï kan cam kën mɛnhde ku monyde, ku jɔl kɔ̈k ke cɔl Padhol, ye tuny yök ye cam baai, cie cam paan yen ë thaar thïn. Tuny acï bɛ̈n cam Madiŋ en. Ke tuny wäär ca thiɛɛk kën. Aye wäär ca dhiɛc ë ŋïm man ye kual piny alɔ dɛ yï bɛ la bɛ̈i col yï ciɛɛn. Miäu. Ee yen taar yï dɛ miäu bï dhuk thïn ë nïn kë. Acan bɛ̈ny aye la ye cɔu wäär, ku bäny juëc aba ke dhil cɔu yï bɔ̈ bɔ̈. Këde miäu ë la yic. Na ba thök, ke këdiɛ̈n luɛɛl kë, ë ca lueel kööl wäär, kën gäi agɔ̈t yic, ku luɛɛl adhëŋ aa diäk. Adhɛŋ tök, ya adhɛŋ laat cïn yuɔm de nyiɛc ca, ka yï jiɛɛm wak lueel na yïn a nyan ë raanë, ka thiaak bɛ̈n yen yuɔm tï. Ë dɛk acï nyan cuɛ̈ɛ̈r abɛ bï ya yɔ̈ɔ̈k kööl wäär lueel yïn dhiɛc wenɔm thɛɛr, acie kuan bɛ̈ɛ̈r yuɔm ber kɔɔr ë kuan lɔŋ nɔm. Aye kuan bɛ̈ɛ̈r yuɔm bï dhiëth atɛ̈ɛ̈l ke yïn thiak këdu. So bï ya yic de cie yï Diktor Akim ke ka kɔk kor, lakin man nɔŋ ke nɔm ke ka kuan kɔr. So ë ca bɛ bï ciɛt yic wäär guɔ yök ke yic de, lakin ë adhɛŋ ya raan cïn yuɔm de nyiɛc ca. Dhɛŋ rou ya dhɛŋ jam. Raan alëu bï bɛ̈n wɔ yic tënë, ku tul ke lueel wëër ye tör. Ana le tuɔl yen ke jam ale ka lɔ bï luel raan, ku acïn yuɔm den tɔ. Adhɛŋ arï tör, dhɛŋ de diäk, ya dhɛŋ nɔŋ kɛ̈ŋ. Raan nɔŋ kɛ̈ŋ, acie yï jam, ku acï yï piɛth, lakin acï Nhialic yiɛ̈n bäde ye cɔl abɛ̈ny. Ana cak aye cïn en ka liu ke luel, ka len wël ke nhial luel kɔk, kɔk jɔr ku luel ake luel bɛ̈ny ŋadï lë, ka cïn e luel ke. Adhiŋkä, ke ka cieŋ ke paanden Bor. So wɔɔk, wek paan Gai, Adhiŋkä abï dhil tɔ̈u yiic. Ɛn ke cam ë mi ŋeny ka bï tɔ̈u yiic. Ku Adhiŋkä ka bï baai cieŋ. Adhɛŋ wɛ̈ɛ̈r ku le bɛ̈n ku yök wɛ̈ɛ̈r ke gär ke nɔm cï cuël ë thïn, ku aa riɔ̈c ë ŋadï ka rëëtic. Adhɛŋ de yuɔɔm, ku adhɛŋ cieŋ paande cï paande kur nɔm cï gäi. Yen ke caŋ ë mi ŋeny, mi ŋeny ë tɔŋ atɔ̈, mi ŋeny ë wɛ̈ɛ̈r atɔ̈, mi ŋeny ë miɔɔc atɔ̈, yï miɔɔc ëmanë. Akɔɔr ŋeeny, na tɔ̈ wu jiɛɛp yic ku cï raan ŋɛɛny ka cï bɔ̈ bei. Na cï Nhialic mäl ba lɔŋ duɔl ayen ariɔ̈c, ku we thou piny, acï we kony. Anɔŋ mäl thiin tɔ̈ wek kɔc ë Gai, we yak lɔ̈ŋ de Nhialic, bï mäl duɔ̈n we paan ë Gai aa yen mi ŋeny, tak we ya kuɔny ale yen ariɔ̈c paan Gai athɛɛr yic yïn. Kënë yak looi waya. Kɛn kääc ënë, aa luel wɔ bï bɛ yök kööl de wec cak muɔ̈th arëët. Bɛ̈ny Honorable Mayor, acuk leec arëët në wël piɛth cï ke lɛ̈k wɔɔk. Wec cak tïŋ wec dɔl apiɛth, wec dɔl arëët. So, yïn cuk leec arëët, Honorable Mayor. Wɔ cï thöl thök, kɔc cï döŋ aa kɔc ke rɔɔp wac, yen ke wudhir da, ku wɔ kɔc jal, ku yök kɔc aa thɔ̈ɔ̈c. Tɛ̈nyden ë diäk. Ë mɛnh baai tënë kaman ënɔŋ wɔɔk. Ë wën ë wël ënë, anyin acäŋ kɛɛc, man ye tiŋ Lual, ë tiŋ wan mäth Abraham Col Gai Arɔu. Col Gai aliu tënë atɔ̈ Australia kën tiŋde. Nyin acäŋ kɛɛc, man ye nyan, man nyan wël ënë mami. So wek kaman baai nɔŋ wɔɔk tënë. Ku yen aya, ajël bɛ atɔ̈ ke raan ë thiɔ̈k ë Gaidït. Ka nɔŋ ka thiik Gaidït nyiic ke, ka cï lëu buk ke nyiic. Ka lëu ke luɔ̈ŋ wɔɔk ka ke yï Gaidït ke loŋ kën yen. So ka kar wek ka nyuɔ̈th week, nɔŋ raan tɔ̈ mam ë ruk ba jäl cɔɔl, yen ke wudhir. So Honorable Isaac, mam ë ruk Anyiɛth, welcome. Bishop of Athoi Diocese, kɔc dït ke Nhialic ëbɛ̈n, Bishop Philip Aŋɔ̈c, Reuben Ŋɔ̈ŋ, my friend. Kɔc tɔ̈ maktab wääc, kanitha wääc, paan Gai Arɔu rɔt buɔt dït. Mɛ̈r cä wec cä ke muɔ̈ɔ̈th. Ɣɛn cï jam arëët. Acan bɛ̈ny ku tɛ̈ cï man tɛ̈n, yen ka bï nɔŋ pursa nɔŋ ka juëc bï ke lueel. Aman jam dia ku pur arëët. Ɣɛn cie wën wël ɛn raan nyin acie. Nyiɛth ë nyan wan mäth, an wël ɛn de. Ku an man ë tiën Gäräŋ, man thiak yɔm, awɔk ë yɔm keny tök. Ku an nɛɛr ë Gaidït, man ë cïn wuthak bï kir lueel. Nen, wulany de waar kuɔl yen. Waar ŋɛc ë kërap ë. Ë cä bï lööm wek kɔc Gai Arɔu. Ë cït ke raan dum waar cï miɔl mɔk ke liu. Kɔc kuɔ acie waar bɛ̈i ke nyïïr kedhie. Ke waar ŋɛk aba lööm ke ya thiɛɛi. Ya thiɛɛi cï yen Gaidït thɛɛr, ku ya thiɛɛi cï yen week. Aman ë waar ŋɛk ke kënë. Gai Arɔu, ë Anyanya wan. Ë thok kënë an arëët. Wan yen Anyanya wan ë lui ke raan finance. Ku ke cï finance cï yɔɔt wei, ë ye wu kur Juba. Ë wu kur nɔŋ kɔc, nɔŋ thoŋ ye gueel, thoŋ ye kɔc piŋ. Ë wu kur, ke wu kaai ke lööm, ke kaai ke dhɛ̈ŋ la ɣɔc Congo. So ë raan finance Anyanya wan ëjë. Aɣɔn go guɛɛl. La raan anɔŋ kë lui yen thïn, bï mai. Raan cie bï kony. Mɔc Nuɛɛr ke cie bï kony. Ke mɔc Nuɛɛr yic cïn kakï. Na ye lë ke jäl bɛ̈n nɔŋ Gai ɣɛn cï nyin kuur ka luel ŋö? Acan mïth ë kɔc miɔɔc. Raan ë cieŋ dubur ke rou police, yen ka cie bï kony ke cï guɛɛl, kɔɔr bï la nɔ̈k. Ɣɔn kën ke kony ake bï la nɔ̈k. So, ë raan finance Anyanya wan ëjë. Abɔ̈ SPLA wäär, ke lui arëët. Ɣɔn tɔ̈ Rasa tɔŋ Yom Ciir, 97, an ë tɔ̈ Yom Ciir. Kan dhap në jiëc, wan ë tɔ̈ thɔn awai tënë. So, yen ë jäl të cɔl Tok, kenë mama Kor ku Miëth. Ë cuïn thaal, ku rɛɛc, ku ben thukar, ku muut, ye diäär yöök nɔm, thap jäl cath. Cä miŋ ë be Yom Ciir mëthic. Ee nhiar bï baai thɔ̈ɔ̈r, ke raan moral. Awala athii jalë, ku ɣäpkï baai, ku nyarɔn man luel ɣäpkï baai. Ku rɔt luui amiö, awala dɔŋkï yök guɔ yen adiɛɛr, guɔ dɔŋkï guɔ wei luaŋde. Cï tɔ̈ ya mama ɣɔn adöŋ wei. Ë tïŋ cie gɛc am yen dɔŋkï lɔ, yïn cï ben raan la tëmec. Yïn bï ya gɛm të thiɔ̈k, cän abar jït kï la ɣaac kïn koor arëët. Yïn bï ya gɛm të thiɔ̈k. Go jäl nhiaar arëët gɛɛidït. So, dɔŋkï gɛɛidït atɔ̈ baai, ku yïn yen ke adiɛɛr, ke lon piɛth, ye looi wäär thɛɛr wɔ tɔŋ. Anɔŋ buluk ke atɔ̈ tënë. Anɔŋ raan cɔl Thiäŋ Dio, ku raan cɔl Aliɛɛr Aliɛɛr Makɔl, ku raan cɔl Nyɔŋ Aliɛɛr. Tɔ̈ ke tɛ̈n we jat Gurtha. Aca lam aya lueel ë buluk ŋuan yïn, ɛn we du ya nyanya. Aiwa, raan däk a. Cä ke nyuc. Ë kɔ̈k aa ke buluk gɛɛr rou. Aɣɔn ku wɔ kut masijit, panda wɔ ye wɔ raan cɔl Col Madɔl. Na buku, ke bï mïth ë kor. Ku ye luel ku ke riɛr wɔ röt, lual ke kɔn nyanya yo, yak röt wai piny. Wɔ ku riɔ̈ɔ̈c. Ku cie riɔ̈ɔ̈c, taban, anɔŋ raan aa lui kën akuma ke par. Nyanya cïn riɔ̈ɔ̈c. Jɔku ke wɛ̈t ke cɔɔl, yöŋ yöŋ. Goku luel a wɛ̈t atɔ̈ ke bɛ̈ny. Kɔc aa cuk ke puɔl. Acï Nhialic jɔɔr, anɔŋ run ke jɛn ë run 20, can luel adhith wën 1918. Alɔ ke yuk ka jɛn ë run 20. Ai, so, bï Nhialic abï tääu tuŋ cuic, kɔc Nhialic la luöi, kɔc cï döŋ acïn kë lɛ̈k keek. Ë pa riëër kɔc thïn arëët. Cïn kë bï tak. Atöŋ thiin jɔl tɔ̈ tɛ̈n, wäär yen gäi käŋ tiaam. Yen ë lɔ̈ŋ arëët, anhiar Nhialic. Ku na mɛ̈r kɔc, alë ka luel bï dït yai tääu. Ku lɔ̈ŋ arëët. Yen ë cie dek miääu, ë cie ŋɔk tɔ̈ bɔ̈. So, na bï kɔn röt ka ku dït, yïn kuany dhël gäi. Ka ke yï gäi kërɛɛc, ë duɔ̈n ke lok lok, cïn kë kuny ke yïn. So, cïn kë lɛ̈k we, we mïth gäi. Ruɔnduɔn apiɛth, yen ke gɛm wɔ ka nyin acie. Anyath acï raan cɔl meth ŋual acï kɛc. Akën kuɔl yï Maruën, wulën diɛp akën Makiën lueel. Raan cɔl Malɛn Ŋual ë yï rɔt Yɔm Ciir Anyac kën. Goku lueel yïn Anyiɛth, wan Makër, Makër ë wuthat, wan lui anɔŋ nɔm makam ya. Goku lueel ku na raan dɛn wäär. Goku lueel ka tɔ̈, ku ariëc, goku lueel pan gäi rɔu ke pandu. Amanë wan jɔɔr col gäi yen acïn wɛ̈t, acïn bï wä tɔ̈. Ku anyic kuɔ piɛth Anyiɛth, wek kɔc agut cï kööl de kuɔ bï deu cï man yen an pɛɛi ruɛɛr. Nyic kuɔ piɛth. Raan ë nyande ye nyic piɔ̈u. Thok wɛ̈tdiɛn. Cän jɔl ënhial bɛ̈ny acä kë rɔt bär. An cï lɔk ka akuma yiic, ka ben bɛ̈ny ke jam. Ë Kërthiën. Yïn Lual Acuil, yïn cï ke kuɔ̈c piɔ̈ɔ̈th. Ɣɔn ye raan ë nɔm wɔ piɔ̈u Yɔm Ciir, go raan ŋö bɛ̈n Madiŋ, raan dhil piɔ̈u arëët, bï ku luel, cieŋ Yɔm Ciir ë dɔm, go luel, go raan ë nɔm ye biök, go luel të ye näk. Dan atök ë raan nɔc jënë, go la raan ë jam yöth. Ë bï puɔl, ku jɔl ajuëër. Go yïn cï thok kuɔ̈c piɔ̈ɔ̈th yïn Lual, ke ŋö thiëëk. Yïn kën jam, yïn kën thok nyiɛc piɔ̈ɔ̈th apiɛth. Kë loi rɔt wek kɔc kuɔ. Ye ka nyiɛc ke bɛ̈n, ɣɔn looi yen ben kɔn dït, ku yïn ke WFP. Ke WFP bï thiëk looi. Thiëk ë yï jiäk wek kɔc kuɔ. Anɔŋ wek kɔn piu dɔm, kɔn kueer, kɔn ke thiëk. Acï piu jäl kɔ̈ɔ̈c acï dou. Cï man nyiɛc ɛn ë luel miäk thiëk akën looi. Kë lɛ̈k wek, ke ye jäl Madiŋ nɔm lɔ paan piɔ̈ɔ̈th. Kënë thiëk looi aŋö ye riɛl lɔ paan piɔ̈ɔ̈th, wek kɔc yic paan piɔ̈ɔ̈th wäär cï wei. Ku abï jäl ë nïn kɔ̈k ke 14, riɛl bï lɔ Panyagor. Ku ke lɔ Panyagor riɛl kë ciëën, cam cï wal adou ciëën. Ka luel ka Sultan yï thok kuɔ̈c piɔ̈ɔ̈th. Piɔ̈u abï kɔn dɔm, abï dɔm, abï dɔm, bï ke dɔm ke ŋɔl yiic, abï ke dɔm ke lɛc, a piɔ̈u ka dɔm ke water level ë lɔ piny. Ee thiëŋ tök ënë, thiëŋ rou, ee bï dhil nɔm bï lɔ nhial ë mitir ke 4 bä wöör nɔm, ku looi thar ë mitir ke 3, ku piɔ̈u liu. Ee thiëŋ rou ëbën. Thiëŋ diäk, ee bï looi thar ke yic cäär, ku nɔm tɔ nhial bï piɔ̈u akɛn. So, yïn bɛ̈ny, ɣɔn cï ke looi ke röŋ wala ɣɔn ke rou, ala cïn tëde diäk cä la yök, arou, an ke tɔ rëtï. Wek ke lɔ ke piɔ̈u cï deu, ɣɔn ee tɔ ke piɔ̈u tɔ. Të cï looi ke röŋ wala nɔŋ reason. Makanada ye ke mook. Ku excavator ee ɣɔɔc 350,000 US dollar. Ke ka wok ke. Ku raan nɔŋ makanat aya tim ŋɔ̈ɔ̈r ë mɛnhdu wën jëlë. Nye cä raan rac looi thar. So, atim, cï lëbë nhiaar ku cï thiëëk ke. Yen ke kɔɔr, cu bï ke thiëëk, ku baai ɣau. Bɛ̈ny acï tiŋ nhial wäär, acï lɛ̈ɛ̈r nhial, cï tiŋ ë thou. Thiëëk, cï wa liu piny Jalë, cï wa liu piny Pakëër, cï wa jël tɔ piny Ajuɔ̈ɔ̈m ë nuth. Nɔŋ të cɔl Dɔŋ, yen ka tɔ luɔi thïn. Thok ë piŋ, ë thiëëk, abï guöt thok paan ë Lith, wɛ̈r nyɔl. Ke door ë wula, bï piɔ̈u bïk liu. Ku jël adhuk bïk ber guɔl aduaar, leer ë stages në cä ke kueen. Tɔ kuma lui, awɔi ke looi thok. Aluel an thiëëk akën ke looi, acuk looi, aluel man aka ke looi, can ba ya rɛc la baai. Aluel acäär aliu, go kiir, go cäät ke thiëëk. Atɔ abuŋ nɔm ënë buc clear. Kɔc aa rɛc la baai. Aluel abɛ̈i ke ɣɔ̈k, ɣɔ̈k aa bɛ̈n. Kɔc aa cï la baai. Wai ke lɛ̈k cï lui. Acie yen. Madin kënë kɔɔr wala cï kɔɔr, ka ŋa bï aa rou. Ke ba dhil la yï tök, ku ke ba rëër ku ba gup. UN ë liu, acï tac UN bï tök. Wɔ kadö, deputy governor ka, wɔ cie riɔu, mɛ̈i aliu. Aha. Ku ŋö yetde, wɔ wa cï pur cär akau. Ayen kë rɛu kën alim man, rɛk aye luel acï ke ɣɛɛc, ke luel ka cäk ɣɛɛc. An ë tɔ̈ Makɔl bɛ̈ɛ̈i ke luɔi. Kɔc ku jäl tïŋ yeŋö buk lɔc. Ye condition kek ku ya tääu yen bï luui. Ka ye bï kɔc jam cï Gäräŋ Kuɔr, ku Thɔn Adiɔ̈ɔ̈r, ku Deŋ Gäi Maketh, yen bï luui. Ku we jäl tïŋ aba lɔc. We cï ke kuut nhial, we cï ke kuut piny. Luŋ ë thok tuɔɔk. So, Thɔn acï rɔt lony, acï rɔt lony. Thok wɛ̈t yekë. Cïn kë ke wɔ abï a lɔ akën ke looi ku luel ku we cuk looi ku der wɔ thok. Ai. Can we jam arëët. Ku na luel akëdu po, këdï aliu. Ake kë bï akëm looi, ehe. Okay. Apiɛth. We kɔc jal, we cak leec arëtic. An lec wän ma Jacob Akeny Deŋ Kuany en. La Panyuɔl du kërɛɛn, ku tɔ̈ ku jiëc yic tök. Ɣɔn ku thiɛɛth atök, ku atɔ̈ ku pul acï tök. So, kööl ɣɔn yen we la diɛt, kööl ɣɔn kueŋ ɛn. Ba nyiɛɛi we nhiaar ɛn arëët, ku we nhiaar keek arëtic. So, yen ke raan nyin abäny kënë, bäny ye we diɛt, na de ka jiɛɛn bäny akeek. So, bɛ̈ny Jacob, kɔc ke Jalë, ake nïm kur ku kɔc Bor, wɔ, wän mayor, mayor ke ken ke tääu ɣɔn acï ke lueel, ku ɛn acïn kë dït lë ba lueel, because aka kuma Jonglei, aba ke jam lueel yïn. So, we bï jɔt röt dhië, ba ke deputy governor, ba ke welcome, bï jam da ba bï thiëëk. So, you are highly welcome, Your Excellency. We cak muɔ̈ɔ̈th, we kɔc cï bɛ̈n wedhie, ë lɔ̈ŋ John Gai Arɔu Gai. Ca muɔ̈ɔ̈th wën agut Abor, MCA köölë, mïth ke Gai dït, we cak muɔ̈ɔ̈th, we de wut Awan, ku ja wut Abuɔdit, we cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, ku ja Jëlë, pan Bor, mama, Bor ku mit. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th, kë loi rot ë köölë, ë ayök, ë cieŋ piɛthdu, wën ë Gai dït, yen acï run ke bɛ̈n juak thok. Ku ja diäär moc ku kedhie ke dhïc, ke ŋuan, we ca ke muɔ̈ɔ̈th. We bäny, ka buɔɔrdït, thɔndït, raan ɣɛɛr jëlë, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, kanitha ca muɔ̈ɔ̈th, diäär ku röör, we ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie. Kënë lɔ̈ŋ dït arëët ku ë lɔ̈ŋ puɔth. Na cï raan ɣet ë ruöön 102 yenɔm, acï lɔ̈ŋ agudi, adun agudi, lok looi kööl wäär. Kɔc Bor ayï piac alɔ arëët. Ku akɔc nɔŋ kököl, raan ë cɔl Adut ë lueel jël paan ë cir, ku lueel kɔɔr piny 30 yen tɔ thök. Go lɔ be cin jäl akan ë Jebel Bil Nyaŋ. Ku lɔ ku jël adhuk paanden aya yök cï bɛ̈n lok nɔŋ nïn Maŋgala. Go ku jël lɛ̈k cir gal piny thar acä lɔ yök cï thök. Yen abï cït Gaidït ë köölë. So, anɔŋ kɔc ye ke dhiëëth ke nɔŋ gat, kɔc ye ke dhiëëth, they want to explore. Akɔɔr bïk nyic, këden ë nyic, thou nou, ye pek nou. Akököl Adun Agudi, ku ja akököl Gaidït, ayï mat, we kɔc kuɔ. Ku acï Nhialic ke bɛ̈n kony, runken ayï lɔ. Yïn raan nu, na ca lɔ tënë lɔ̈ŋ, ku ye lɔ̈ŋ cït kënë, kï löm example. Nyuɛc rɔt këdun bï lök lɔ nïn ku nïn. Kënë luɔi kë, can nyic cie thök. Kë ca kueen wun ë buŋ yic, raanë, na thiëc en wun cï wɔ ke dï gut, arɔndït cï wɔ ke dï gut, can akënë gɔ̈t wën. Lakin pïïr cï bɛ̈n looi, alëu bï wɔk ke cï wun ke gut ëbɛ̈n awɛɛr keek. Can wek pan Bor tënë, aka kul kɔ̈k bï rek, bï rek, bï rek, bï rek. Ale dhaadu ke piny nɔm ala thök yï ŋoot kï rek aka kul, ku yïn kën kï ciɛɛŋ Nhialic yïn. Kënë de cök. Wään tɔ̈ wën, Gaidït wën cï wek e piŋ. Yeŋu kën gɔl acï e ɣɔ̈k aa yek ɣaac, e ɣɔ̈k aa yek thor, acï riɛnde bɛ̈n ɣɔɔc, ɣɔ̈k ke dhorou. Business de cï bɛ̈n gɔl, cï nɔm kuan. Ɣɛn aca nhiaar arëët. Ca na ye piny nɔm cieŋ ya de cï raan kënë ŋɛk. Kuɔth, Nhialic acï piny nɔm cak ku miɔɔc yïn nɔm. Këriëëc ëbɛ̈n atɔ̈. Atɔ̈. Kënë bïn pïïr kï mit piɔ̈u. You don't need, yeŋu ya män yïn, mama? Yeŋu ya män yïn, wänmääth? Yeŋu ya män yïn, nyankäi? Ka ŋɛk anɔŋ tëden dak, ku tëden cï Nhialic cakë. Cï cak ke bɛ̈ɛ̈r, ee yen. Cï cak ke ciek, ee yen. Cï cak ke nɔŋ käŋ, käŋ kek aa yeke looi. Puɔ̈u yen ee käŋ looi. So, na cï kɔc aa bɛ̈n të lɔ̈ŋ ke baai abï dɔŋ nɔm kɔc kuɔ. Wek kɔc pan Bor, acïn nyïny be liu. Ë tiɛɛn nyïc luɔi thïn, yen ajɔ yï riɛl. Kɔm ke löm ëtën, wek kɔc ruaaidiɛn. Ɣɛn wut Abuɔdït, aka ba leec, ee kë wun ya akïm lueel tënë. Ɣɛn mɛɛn raandït, ɣɛn ë cɔl Akeny Jɔk. Diäär cï ke baar, ku mïth cï ke baar, wo kɔc yakë tïŋ wo nɔŋ käkuɔ, ku röör cï diäär ke thou ya. Eeŋë këde jal a dam thiin ë dam thïn. Ku na kuany cök apiɛth, ke yïn thiëëc Nhialic. Kööl wäär an Abuɔdït, ë 2018 akïm. Ai, na loku yï Majöŋdït ëtök. Yï ŋa röör dït bɛ̈n bɛ̈n. Yöku loor awan acï bɛ̈n, ku je yï Pagɔl ku ŋa raan ëbɛ̈n. Ku cï ke nak thok, thɛɛr woric. Awën kaar ba ja jäl, ke röördït aye la nyuc tɛ̈ɛ̈n, ku akïm gɔl ric nyin. Ku laar ë tɔ̈u röördït ke thïn, lɔ ku nyuɔ̈c piny. Yï Majöŋdït go lël ye ŋu kɔɔr. Wala ɣɛn akaar bäk lɔ̈ŋ ɣɛn. Ye mɛnh tënou, gɔl ɛn muɔny ɣɔn. Yen röördït cït week acie bɛ dac yök. Wään lok bɛ̈n paan ɣɔn, kɔc dït kuɔ acï riɛŋ 93 acï ke nɔ̈k. 92. Raan ëbën ë thok. Wek, na nɔŋ kë ya piŋ, miac ɣa. Lɔ̈ŋ ë bä thuk, akïm acï wä bɛ̈n ja diëër wei thuk, lɔ̈ŋ, go le yeŋu ca looi. So, we wut Abuɔdit. Ee täŋ nɔm mën alui. Acie riɛi, but na cï bɛ̈n ke löŋ, ku acie kual, ku acie rum, ku acie la kɔɔr akököl wën cï röt luäŋ, ba ŋɛkdu la yiëk or ba la juɔ̈k kɔ̈u, no. Ɣɛn aruai wën Abuɔdit, akuny ayiɛl ë kɔ̈k kɔ̈kda, man ma yen ë mac. Ɣɛn ë nɔŋ tiŋ thïn ë yen thöŋ nɔm kenë mama, nyan ma yen ë mac aye cɔl Goŋ Mayen. So, lɔ̈ŋ thïn Abuɔdit atɔ̈ kenë ɣɛn. Ɣɛn aya lueel, ɣɛn mit piɔ̈u, ca bɛ̈n ë lɔ̈ŋ yic. Wo wɛ̈t ke Gäidït, Gäi Arɔu. Wël ca ke piŋ wën amit. Ku acïn ke wo bï jam. Ee kë cï wudun looi. Mïth ë kɛ̈ckun aca ke kuɛɛn. Ku lɔn cï lɔ Australia, cï kuat aca bɛ̈n aa löŋ ëtök. Ku acie kuandun ëtök. Ë ya yɔ̈ɔ̈k Abuɔdit ke tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n, ku ja juën tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n. Ku bɔ̈ däŋ, ruääi ke yï can, kɔckuɔn ke ruääi aca ke piŋ wën aa juëc, aca ke lɛɛr. My brother, aca piŋ wën nɔŋ two PhD, PhD kun kë cɔk dhuɔ̈k nïm baai. Bï naŋ kë bïn baai bɛ̈n ë kony. Wek kuan Bor, paan Gäidït, wok wën cï ke nɔ̈k rimken, ku ruɛ̈th ke bï kek, ai lɔŋde looi. Yen wan ku athiɛɛi da biic cök cï bɛ̈n kedhie, wën kuek athiɛɛiden baden. Mïthken agup lɔ pial, diäärken abï dhiëth, mïthken abï lɔ thukul yiic, abï ke liep nïïm, mal abï tɔ̈u, nyïïrken abï ke thiaak. Can bï ŋoot ke looi lon piɛth wën ye kuɛɛrëden ye looi. So, kënë abï döŋ kenë week. Yïn mama Nhialic kenë yïn, nyan Gäidït, yïn ca piŋ wën yïn ë bäny, ku yïn bï pial kɔc juëc aa ye dhiau yïn wën. Ë yök acie cɔk ë jɔŋ tɔ̈u biöök yic, lakin abï wɛ̈t ë kɛ̈ckun abï tïŋ. Ë lɔ̈ŋ baai wek kɔn Bor, wo bï jam. Kë tɔ̈u kï, wël wën lueel atɛ̈ny ke kääŋ ke wën atɔ̈u, kääŋ aye jal awar yic wär pe yïn atɛ̈ny. Kë wën luɔi wook tënë Bible, yen e kuɛ̈n wook. Ku lɔŋ tiɛɛl ca dɔm apuɔth, yïn kɔc de jɔt nïïm ba ke bɛ̈i nïïm thïn, ku luel pälkï tiɛɛl. Can tiɛɛl yen ë mei akɛc tɔŋ wook. Lakin pɛl cï bɛ̈n pan Bor tënë pɛl akɔɔr bï puɔl. Kuɛrkï pɛl. Pɛl yen ë wɛl lɔ ku dɔm, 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 miɔc thɛɛr ë ŋuɛm piɛthkï, ku miɔc nyïn, ku lony ë dhöl. Acïn ë kuc wook. Ɣɛn wään an, la nïn paan, cän ɣɛn daai en cï tök. Nïn cä ke nïn Bor, awa nïn cä ke nïn Duk, ku ja Juba, mën lan Duk Canada. Nɔŋ lɔŋ thïn ë cä piɔ̈ɔ̈c. Ɣɛn ë cä lɛ̈k Dinei, ku lɔn bän luɛl Dinei, na cuku lɔ gɔl ë Bor County, ke Jonglei State ëbɛ̈n acuku bï luɔ̈ŋ. Cän abï ya bak ku lor atɛ̈n, cän kë thiök kënë ye dac tïŋ kë mec. Gɔlku Bor County. Ë ciët ke cieŋ Bor County, cän Madiŋ atɔ̈ kɔc, ku acie Madiŋ en Bor County. Bor County aa payamken. Paan cïn yic ajïth ku thɔ̈k ku thääu, acie ya baai. Kakë Madiŋ ɣɔn karɔɔk aa kɔc kɔc meet, na la Juba tënë la kat ba dac dhuk cien. Acie thuk karɔɔk. Yïn ë rial gal, yïn lɔ maktam ŋɛk yic, ku ŋɛk nɔŋ këden ë looi. Yïn bï lɔ cool, ale baden jɔ yïn nɔm bɛ̈n ë tak, ke ŋu ca looi ale kööl? Cï luɔi, cä kööl ye thök nou. Yen ë tande. Yïn ë piäc cï ke pïïr rɔt geer nhiäk, riëthkë atiëŋ ke geer keek, mɔtɔr ageer keek, rɛkca ageer keek, raan ageer rɛcde, ajɔ ŋoor ëbɛ̈n, ku ajɔ tïŋ ëbɛ̈n. Lakin at the end of the day, ka kedhie acï wok ke bɔ̈ yök wodhie. Ku yen ë rɔɔk ka. Wään cɔk la jël, bäny ɣɔn, no, wo cï lɔ këdäŋ. Kol Merek, anɔŋ raan ë jam wën thɔ̈n yic. Anɔŋ bäny cï jam ë cɔl ŋa ɣɔn? Ya Nyaŋ wala Makër. Acï lueel yïn ë Parɔɔk acï wo lɔ cuɛi gup. Yïn piäc nhiaardur ku lueel tik, ë col acï thök. Dïgïk acï thök. Pïu aliu. Cɛk ke meth aliu. Jël ku wään tuɔɔk guai tïn käŋ ke ye thök tek. Wään tuɔɔk guai tïn, acïn raan yï thiëc pïu, acïn raan yï thiëc col, can cï ma yek la kuany. Ë luɔi diäär. Pïu ayek la gem, ë luɔi diäär. Ye ben wo bï dïgïk guɔ̈ɔ̈r, maybe Arab ka ye la bɛ̈i, lakin wo bï guɔ̈ɔ̈r, wo bï looi andi, ë luɔiden. Lakin man acï la kɛɛc moc yeth ëbɛ̈n, yïn akëc wo kɔ̈k buk dhuk baai, wo cï gup la cuɛc. Kënë yic, rɔk diäär acï bɛ̈n aa rëëk, wɛ̈t wën lueel raan yï jök ku yï tik ku meth, ku ja yen moc raan ëbɛ̈n döŋ rɔk ɔ raan dhuk baai cï nyic. Wek kɔc kuɔ. Wään thɛɛr, kë kɔ̈k bï rɔt looi yï kuru. Wään thɛɛr ë pan ye kɔc pur. Ba pur aŋöŋdu ku tucdu, yen ee yïn dhuëëŋdu ku riɛldu, yen ee yïn aŋiɛc leŋ. Lakin man athök wo yic, wo pan Bor tën. Especially Bor County wun tɔ̈ headquarter thïn Madiŋ. Ariäk kɔc ke kuöckë. Self esteem ke ye cɔl ŋɔ̈th ku riɛl yïn piɔ̈u, ba këdu luöŋ yïn. Ajël. Raan ëbɛ̈n abï ya luaak very soon. Abä ku köl ë liök ku lueel ku ka cï cäär cï däŋ bɛ̈n looi. Islam abï röt gɔl, ye kɔc kiëm riir, abï rɔt gɔl, kɔc abï thiäŋ lë. Nyïïr abï ke wïïk thiaak, abï wïïk dhiëth ke kuc yen, ku kun meth thou nɔm. Kuɛt tɔ̈ abï röt gɔl ëmën. Ku eŋu ye bɛ̈i ye rɔk? Wën ë tɔ̈ wën baai ba nyandu gam bac, ku yïn ŋic wun ë mɛnh ku kuanden cïn ë dhuëëŋ. Mɛn tɔ̈ pan kawaja wään cök lɔ kërac arëët. Raan ë nyan wul ë thiaak ë kuc, ba nyic andi. Nyan ë nɔ̈ɔ̈r lɔ thiaak ë kuc. Wek la yök university ku piɛŋkë röt, wek pandun en kɛɛrkë, jak la bɛ̈n nhiam tɔŋ moor ku wuur, "Hey, mom and dad, this is my wife, my children." Na bɔ̈ ku jak ë köl leŋ arëp, bäk bɛ la wä cɔu. Wek cï ruai, ku bäk bɛ looi andi. Mɛn acï nöm riɛɛr kawaja, yak tïŋ ayï dhuëëŋ ya, lakin in pïïr wën ye ja cɔɔl ye kɔc röt kuem ëdï, ku ye ŋu ye riëëu cï jal. Ë constitution ë tök, yen ayï döŋ. Ku ganun wun luɛɛl kek ayï thök, yen kaar ke bï pan Bor gɔl. Ɣɛn aya lueel wään ya la nïn, wɛ̈r ë kök, anyiɛc. Na luɛɛl wään ë kɔc aa lɔ baai, ka lueel, "Kënë tïŋ akɔɔr bï wo cuɔp wei. Ë cädan liɛl yen akɔɔr bïk lɔ̈k lööm akuma. Ë këdan yen akɔɔr bïk lɔ̈k lööm. Ake wëu lik yok ke löm, wëu ke ŋu kuny ku wek. Ku ye kɔc cie dï kuny wëu, ya ke gam Madiŋ." Kɔc kuɔ, na yïth ke bï ke lueel, Gai dï. Gai Manyaŋ. Jɔŋ Manyaŋ, ye kɔc cie dï. Ë? Sultan, Lual dït. Ka wën jam, ye ŋu lui rɔt kɔc kuɔ? Thɔn dït. Acï raan lueel wään ë lɔ̈ŋ Athiëŋ Makuei. Ye lueel ë wo jur ë cɔl këdäŋ. Wo Makuac ku Kuanyidi. Wɛ̈r kuɔ, ara thɔ̈c abï ŋuɛ̈n. Lɔ wään lɛ ke yï Deŋ dït ku nyɔk dhuk ëmɛn, ke jël ë le yök nɔŋ yic kɔc, Kol Mɛi ke nɔŋ yic kɔc, Duŋ Akɔak nɔŋ yic kɔc, Mathiaŋ nɔŋ yic kɔc, ba bɛ̈n baai dït. All acï guɔ lɔ, lakin wok tën pan abuk ɣäm nɛn. So wek kɔc ke Makuac, Kuanyidi, lok ke biic, wek kɔc ke jëlë, wek thuŋ jat. Abäk tiaam, cäär abï we kony. Ku paandun ëmɛn yïn bï amuk dhël ɣɔ̈k. Wɛɛŋden kënë lɛɛr wäär. Nɔn raan cï raan thiëc wäär le yen, ëmɛn yïn kuëëth tënë, tonydu ye cɔɔl an, yï wundu. Ye wundu cɔɔl ëdï? Ku aloi rɔt tɛ̈n. Ajäny keek ëmɛn, kɔc ke Juɔr Aliap, yeŋö dun cï we yök, we la röŋ lɛɛn jur, lak cieŋ wään ë tök. Man acäk bɛ̈n, lak cieŋ, la cieŋ ë tëu lääu. Wun lääu yen ë wundun, lɛɛr ke wok kuɔn cï nuan. Lɛɛr ke thïn, ku buɔŋkï röt. Na yï piny piath nhiaak, wok ke wok dhuk dhuëëŋ duɔ̈n thɛɛric. Yeŋö kɔc ruu bɛ cil, kënë wunda, ë jur kënë, ë jur kënë. Juëc këc ë wek ka näk ë tök. Eastern Equatoria ku Central Equatoria. Cï we näk. Na cak riŋ baai, ke we cï röt gam wäthë. Cak guɔ pol Tuic, ku Nyarweŋ, ku Ɣɔl. Ma kɛn ke gam, gam ke röt baai tënë. Wɛ̈t lueel yen ë nɔŋ ku ruk, ku miɔc thɛɛr aŋuɛ̈m dït kek, ku yen cuc, ku cuc, cuc. Ɛn akeny Deŋ dï mën bäk ɛn kë ya lueel baai tënë. Acïn raan ya päl, ë të tɔ̈u yic thïn ë ya päl. Ɛn cï bɛ̈n ë bɛ̈n piny ë kulɔn, ka ya ke looi dhal ë wek lɔ̈k dhiau, eeŋö yen käŋ looi lë kueen ë bɛ̈ny? Ku ca ke looi an dï ya, ma ka bï kɔc kuɔ kuc, ku bäk yic bäk ya gam. Yic aye nɔ̈k, kë kɔc daai bï jal dhïïm yic, bï dhïïm ë bï thöl. Ku le nɔŋ kë bï bɛ looi ke yic, tɔ̈ yic nou. Na yak nɔ̈k ke kënë looi, ma yöku, na cï tök mat ke gam wook kɔn ë lɔ looi. Na nɔŋ ë jal riääk thïn ke buk nyɔk ku bɛ dhïïm yic, ku loi. Wɛ̈ɛ̈n ye wek a tïŋ ka ruɛc tai yïn ë bɛ̈ɛ̈r, aye lueel lɔ̈ɔ̈k gɔny akok, ku ba yï gɔny kok. Yen ee cieŋ paanda ku ye Jiëëŋ kënë. Okay? Raan cie raan lëu ba piööc dï. Na ye mac pïn ke yïn tak yïn nɔm të bïn mac aa luɔi thïn. Ye manydu bol. Eh? Aye nhiaar dhere, ku cï manyde bɛ liu, ku buk gam yen dï cɔk, cie raan cï mac dï wën ŋɔ̈ɔ̈th mac cï. Eh? Cie raan cï ke cïn pïu. Dïgit. Ai, nhiak abë nɔm tak, ë pïïr wään ya kuɔɔk thïn acïn ë kuny a. Arëp rɔt wel, cïn ë tande. Ma woi cuëc këric ëbën. Wään ye wek nyïïr la dït ye kï kuɔ̈c wek wuɔɔr, ayïn kuat la loou, ba loou, ba loou. Arëp ba rɔt dhiɛl kuan kë lɔ dït ë nyic. Acie woi ye piath ë nya ɣɔɔr wel piɛth cien kï yäŋ adï. Ee kuan cäk piŋ cïn ye wek thiëëk thïn wään. Panda de tui nyan puɔth ca tïŋ lɔ̈ɔ̈r ke tawali. Lakin këdun ayak kuem apuɔth aye juiir abï tääu bï wɔ gam të nyic. Okay? Ma yen ë tän ë pïïr kɔc guɔ. Alueel tïn akeny Deŋ dït ë Nuɛɛr thïn en. Atɔ̈ kënë Nuɛɛr dït ya. Ye ŋu man? Hä? Ye ŋu dun rɔt ja yök? Këdan yen ɣok gäär nïïm abäk piŋ, ke cɔl pïïr ë yïn luɔi force, ku naŋ kë looi bïn cek. Ke ɣɛn na jam thoŋ Jiëëŋ, ka cak piŋ thoŋ Jiëëŋ, ke thoŋ Jiëëŋ akɔ̈t. Ke ɣɛn, ɣɛn muɔny Adöör. Ɣɛn muɔny Ciëc, ɣɛn cï bï ɣok thïn. Na lɔ kuany Deŋ kuany yïn yic ëbën, ka cïn thïn ë wën ë jiran tɔ̈ thïn. Lakin wɛ̈t ë ka cï kedhie, agut lɔ wä, ku wälin, ku yeben kuany yen, ku wuööny, ku juöör. All those people, acï ke gäär nïïm. Ee ɣɛn akënë gäär nɔm atök, can wään kääc ɛn wei, ba ye cï riääk. Okay, kuany jam thoŋ Nuɛɛr. When you are in an environment, that environment must change you. Na tɔ̈u të tɔ̈u yïn thïn, kï tak nɔm, të bïn pïïr thïn, ba looi andï. Yen ë cieŋda, aye Nuɛɛr dɔl, de ruac thok jäni. Lakin wään cï baai riääk, raan ŋic thoŋ Jiëëŋ, thoŋ Nuɛɛr, apïïr apuɔth. So, wo cï bï puɔ̈k wo Nuɛɛr, wo kɔc tɔ̈ tui agut cï week. Lɔŋ state alë bï Junub bɛ tak nhiak bï state bï tekic. But nyin ëmɛnë, na kuëër Nuɛɛr, wo kuëër. Na dhiau Nuɛɛr, wo dhiau. Na thou Nuɛɛr, wo thou. The same thing. Ë tɔŋ keek. Okay, na nɔŋ kë näk wo Jiëëŋ, ë wɛ̈ɛ̈n cie riääk ë Jɔŋlei cuk nuan ëbën man wo dhia. Kɔc kɔ̈k aa tɔ̈u, diäärken aa dhiëth pan akïm, ciɛɛrken aa tɔ̈u. Cuk ke ŋuɔ̈t wo cïn ciɛɛr, ciɛth akï wään jɔ bɛ̈n. So, kë ya kɔɔr ba lueel piny ayï cuɔt. Wek gɛm wok ke röt. Gamkë raan cï cɔɔl ë thaŋ, kum kuɔ̈m ɛn, aya lueel wek pan Bor. Ayï lɔ gɔ̈t, akeny Deŋ dït amook, must go. Yak bɛ̈ny lat. Ku bɛ̈ny ë kën Nhialic. Nɔŋ bɛ̈ny different. Ɣɛn naŋ different wun Kuɔl Manyaŋ. Naŋ different wun Makuën Luɛl. Ɣɛn ë chairperson of the SPLM party. Yak lueel ë kɔc lɔ nhial andi. Ma raan cï gäm sulta athaŋ. Mony wär ëmɛn ku jël laddan ë jël Kuɔl Manyaŋ laddan ë walai ka dɛ cul ku raan ëbɛ̈n piny. You know, lɛɛt baai lɔŋda tutui lɛɛt ë kɔc athɔɔr. Ku kë yen raan jal anuaai, ku bï riɔ̈ɔ̈k, ku bï looi dï, aliu. Wek jam ku kɔc këdiën ka ba looi wën, ye wek a tïŋ ɛn lɔ bɛ̈n bɛ̈ɛ̈r wën aköl, ɛn a tek tënë. Go lueel ni wo tek thiek kɔ̈k. Loku thiek caath, wo caath nhial. Bï wa idök. Man a cath kɔc World Food Program. Ma Mary ca tim wën. Wën lueel kë yen thiek looi yen. Lual kë yen ye looi alë, ë cän cï këdäŋ bï mou kuc. Thiëëk abï jal nyɔɔk cök piny, lakin acï looi wään ë luɔi pïu acï tɛ̈n. Ai, so kënë kë bï kɔc kuny. Mɛn ë ba lɔŋdun tui ye ben rɛ̈c aŋot ke that acie bɛ lɔ këdäŋ. Aye that yïn ë lɔc, ku jɔ tïŋ lek ku luak adï. Yï cin. Yï cir ku ja yen cuet. Agut ben bɛ̈n abuɔt yï mɛn, apuɔth. Aboor cï bɛ̈n kenë mïth. So, ke Bor abï looi wek, jak dhuk baai. Duɔ̈kkë baai paandun. Ɛn cï lɔ tɔŋ bɛ̈ɛ̈r wään, acï la lueel ya jamana, we bɛ̈ɛ̈r. We cï naŋ time ke cïn tayin, ɛn cï bɛ̈n adiäk paandun. Wallahi na la ɛn cï la nïn, tiɛɛm diäär ja tiɛ̈k thïn rɔɔk ke muk mïth, ke kɔ̈ɔ̈th ëlë, tik acï cïn theet yen. Okay? Ɛn diɛɛr mïthkun, bï naŋ kë camkë. Bɛ̈ɛ̈kë diɛɛr kɔc kuɔ, wäär lan yök wën ë Gulek. Ë pɛɛi röt wään, lɛɛr ɛn tayin, wala yök Gulek. Kë yan bɛ̈n ɣɛn, ë bï tayin bï lɔ, bï kɔcku naŋ kë lek cam. Wok ke Buɔɔr abɔ̈. Wek cï wään kɔc piac käŋ nïïm Mangala, ku näk kɔc, kɔc cie dhil. Këdiɛ̈n ka ba lɛ̈k yïn, ku wok tɔ̈u ciɛɛric bɔ̈, yen ke be kaŋ. Na cïn tï wek ke dëër ke lɔ lɛ̈k ke mïthkun. Wek, we mat, go lueel akec, wallahi cieŋ akɔɔr bï jal lɔ kɔc gup aye tɔ̈. Jël ë kɔc tuɔl lɔ kɔŋ le tënë, ke aye mishkila. Ye ben tɔŋ wään, ago ben yök piny, nɔŋ tɔŋdan ë nyicku. Këdan ë tiit ku wo malak. Wo malak, buk jam malak, ku bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈t kam anyidi. Kënë kɔth ciaar ku mac agol. Wala yïn, jɔ nöm pɛɛt. Cär en ë turuk bɛ̈i. Cär abï dɔc muk mɛn ke yïn bɛ̈ɛ̈r däŋ aba wuɔ̈ɔ̈r. Jɔkï cär anyidi, lɔ kɔth ciaar, lɔ mac agol, gum ruök, jɔku nyuɔ̈c kɔ̈u. Cieŋ duɔ̈ɔ̈m thɛɛr ë we röt thiaak, wën kɔc anyidi. Daŋkï, ku bäk naŋ lɔ tueŋ. Kënë aca lɛ̈k yï wɛn, aca lɛ̈k yï wɛn. Ku jal week, acïn kë ye kim ë dɔ̈ɔ̈r, dɔ̈ɔ̈r. Cïn dɔ̈ɔ̈r ë Jiëëŋ kënë bɛ̈ɛ̈r, acïn dɔ̈ɔ̈r ë Jiëëŋ kënë Nuɛɛr or ŋa. Ë ya border, kɔc thiaak. Border to border, people to people. Cɔk këdäŋ ca tekic. Ë ya tër tɔ̈u nou, acïn atër. Ë bï kɔc röt gam, agut cï wuɔ̈t ke lek kuath nhiak aja geer. Lueel yïn, yïn ku le wën ë kɔcku, bɛ̈ɛ̈i ɣɔ̈kkun. Wo bï ya wïc dhar, wo buk lɔɔr ë mun le ala diëër tök, wo diëër lɔɔrda tök. Let's do this thing, acïn kë ril yic. So, we panda, piny ayï cuɔl, kë cï Garaŋdït lueel wën ë kë puɔth arëët, ë köölë, ë lɔ̈ŋ Gai Arɔu, acï ɣɔ̈k bɛ̈n baai. Ɣɔ̈k cï bɛ̈n pan Athɔ̈ɔ̈c, or pan Bor, diɛn ke ca be dhuk ciëën. Wo bï jam wo rin ë tueny, ɛn cï commissioner yɔ̈ɔ̈k wään. Lueel akec, hey, ɛn ye cuɔl ka lek ba lak. Yïn, you make sure ba talimat tääu piny bï ɣɔ̈k thok wala la. Yïn kɔn wërë gɔ̈t, yïn ë commissioner. Kɔn wërë gät ɛn. Ku lueel kï ye baai lueel kï, ɛn cï bï luui kï ya tak. Ɛn bï luui kï ya tak cä kɔn mat ke baai. Yïn bï luui kï ye tak cä kɔn mat ke baai. Ku bɛ̈ɛ̈i kënë tɔŋ ɛn. Na ca bɛ̈ɛ̈i ya ke wërë ŋa bä bɛ̈n ja dɔm, ku ja jam wo rin ë tueny. Na lɔ ku luɔi en ya man ala, Nuɛɛr thii, Nuɛɛr dït anyɔk gaai. Ala wo kuɔ be ke la tït aliap, ku bɔ̈ ku ruɔk aa yen thiɛɛth, yïn aa cath kɔc cuk tel pan wa. Ayen yï wec adhum thïn ë duuni, bï luny thïn. So, we ba yɛn an tɔ̈ kën wek, wa bun. Aya lueel ɔ, nɔŋ raan deŋ tiɛŋ kööl wään kë lueel. Alueel yen, acie Nhialic yen cuk puɔ̈l, ai lueel kë acuk puɔ̈l. Cï gɔl thoŋ English ë kɔ̈u. Wek kë bï rɔt looi, kɔc abï ke yɔ̈ɔ̈k, bï lueel bï ke puɔ̈l, ku bï ŋɛk Nhialic aa lɔ̈ŋ baai. Mɛn cï wek gɔl an ya bäk röt alɔ nɔ, kanitha, pan Bor aye lueel athiɛɛi Nhialic pïïr amin, wɛ̈t röt lueel raan ayic. We ya ke lɛ̈k kënë rin ke Nhialic. Tɔ̈ Nhialic wo puɔ̈th. Rin Nhialic cï tɔ̈ wo thok, cï liu wo puɔ̈th. Yen man en cie bɛ la kanitha. Cän ala kanitha lueel ë cï la mat, kënë kɔc cä cï la mat, kuɔɔr adɔm wan. Ɛn ë lɔ̈ŋ wëndiɛ̈. Ku na nɔŋ kanitha diɛ̈n ca tak am bï a lɔ thïn, acɔk kën Malek këdäŋ am bï a lɔ thïn. Ku cä bï yɔ̈ɔ̈k week pälkï lɔ luɛɛk, ku yak lɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈ikun yic. Cän aa yen kë bäk looi. Wɛ̈t en lɛɛrkï, kanitha ariäk baai tëde wɛ̈ɛ̈tkï. Ku na lueel aya raan nhiaar Nhialic arëët. Nhialic, nɔŋ dït yen yan, bï tiɛm ya liu në riɛɛr du Bɛ̈ny. Cïn kë yök ɛn ë cäk ɛn nyɔ̈ɔ̈k në tɔ̈ yïn awa wën ɛn. Yïn ke men Bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r awa yök në bä thɛɛr. Amen. Abï ŋɛk ë dïn ala kiɛɛr wunde, ku jɔkï bɛ luɔ̈k pɛ̈l ka këdäŋ luɔ̈k ke. So, ɣɛn ë jam arëët wut Abut Abor, ɣɛn ë piɔ̈u miɛt, wut Awan, wut Abuɔdit, kɔc ke Jëlë, kɔc ke Bor County, kɔc Jonglei State, wek ka cï bɛ̈ny Kiir Mayardit. Bɛ̈ny Kiir Mayardit aye lueel tɔŋ acï nyɔk piŋ ë Junub. Bɛ̈ny Kiir Mayardit aye lueel cäär abï tiɛɛl abï nyaai, tiɛɛr abï Junub abï liääp, ago ŋɛk ala luui kë kɔɔr cinde. Cäär abï thukul abï bɛ̈i, cäär abï pan akïm abï bɛ̈i, cäär abï agriculture abï bɛ̈i. Na cakë du aa pur, ke cï bɛ aŋɔ̈ŋ bï riääk baai, aba lɛɛr raan, raan kɔɔr en. Bɛ̈ny Kiir Mayardit oyee! So, ɣɛn amï kɔc tɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Thank you, wën akï dɔ bor. Ënë run adïn, në kööl mërë ka dictionary. Buŋ buk kueen ëmën, thun tueŋ në Paulo më tuuc le Korintho, Korintho de 1 chapter 15. Në kuɛn ba jäl gɔl tɛ̈n cök 12. Apam de piny tɛ̈n, buɔt ke diäk ku thiërdhetem ku dhoŋuan. Thun tueŋ de Korintho, thun Paulo më tuuc le Korintho, Korintho de 1, chapter 15. Ba gɔɔc 12 tɛ̈n, agut en 21, kë cï gɔɔr ë jam. Na në Kërtho yen wëët, acï jɔt në thawic, ke ŋö ye kɔ̈k ke week jam, yï cïn jön de rɔt de kɔc cï thou? Në ye cïn jön de rɔt de kɔc cï thou, ë të kënë Kërtho jɔt ya. Ku në Kërtho kënë jɔt, ke të ye wëëtda ya ciɛɛlic. Bï ya cök tök. Bɛ̈n ë nyuɔɔth ë gam. Ber ku nhiɛɛr de ya piɔ̈ɔ̈ny. Nhiɛɛr cï määr ye kɔŋ le abï liu, ku në riɛm de nyɔŋdït ënɔɔnë, agut lɛc bï wɔ leec në kööldä, në kööl ciëën wɔ bï röm. Wɔ bï röm në röm piɛth tɔ̈ tït, në kööl wɔ bï röm, wɔ bï në röm piɛth tɔ̈ tït. Kɔc abï nyuc piny, ke Nhialic pïïr. Ee yen, ke yen bï wɔ jam thïn, ke ŋa tɔ̈ kerou, wɔ ye pïïr pinynhom, buk luui ë ka bï döŋ. Wɔ ye pïïr pinynhom ë ya, buk piny nhial buk luööi. Ka na jɔt raan cï man Jɔn Gäi, ke ka yï Baibol aye lueel, wok wɔ ya keny ke pinynhom, wɔ bï piny abuk dhil waan. Kënë yen ke ke buk kaŋ lööm, buk nyic luɔidɛn ë pinynhom apiɛth, buk piny luööi, ku naŋ ke buk ya waan. Ku luɔi de paan nhial apiɛth, buk luööi, buk ya la yök. Kek we bï cï bäk röt jɔt, ku jɔl abun tök tɔ̈ tɛ̈n bäk bɛ̈n tueŋ. Wok wɔ bï lɔ̈ŋ, nɔŋ kɔc bï wɔ ke lɔ̈ŋ, kɔc ke nhiaar bï bɛ̈n tueŋ, bï wɔ ke lɔ̈ŋ, bï ke nyɔl tök tɛ̈n, bï cï bäk bɛ̈n. Wɔ bï kɔc tɛ̈n, kë ba laar ba nyic, kë bï luui rou, ba nyic apiɛth. Kënë ku këtï, aba ke jäl tïŋ, ë yök yïn de bïn paan nhial yök. Yen man wɔ bï lɔ̈ŋ, paan Jɔn Gäi, ke kɔc naŋ anuɛɛn kɛn ŋɛc cï ke lueel. Na kɛ̈ɛ̈c ku cie man kɛ̈ɛ̈c wɔɔkë, ku wɔ ye kɔc wääc cï, wɔ ye kanitha wääc cï, lakin ë tök yen ka luui wɔ thïn. Ë cɔl kë yeku kɔɔr buk looi, ke ku kɔc jäl në rɛɛc yic bï lɔ në lajik yic, bï kɔc jäl në pïïr rac yic bï lɔ në pïïr piɛth. Në Baibol yic ëbɛ̈n, ke ke ye kɔɔr, yen ye luɔi de ke kɔ̈kkë, Ee raan bï lueel bä läŋ ë ɣɛn. Ku acie wɔ raan la jɔl bär ku bï lɔ̈ŋ ë yï. Ee raan bï lueel bär bä bï lɔ̈ŋ në ɣɛn, yen ke luɔida, yen ke cï Nhialic yiɛ̈n wɔ. So man kɛ̈c wɔɔk, wɔ bï lɔ̈ŋ në kɔc cï lueel abï wɔɔk lɔ̈ŋ, në ŋö yen ke luɔida, ku bï Nhialic abï luɔi wɔɔk, cï kë cïn wɔ tääu, buk ye luɔi ya looi. So an bï kɔc lim ke diäk bï lɔ̈ŋ, kɔc ke rou ku ɣɛn diäk, so buk ya diäk buk ya, ku buk jäl a looi kë cäkic. Kënë pan Bishop ta Pentecostal aba lim bï lɔ̈ŋ, ba Bishop ta Reform bï lɔ̈ŋ, ba lɔ̈ŋ gup. Lɛ̈ŋku wɔ ka ye kanitha, so I can say lɛ̈ŋku kanitha. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr, Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn lecku ë thaakë pan awundu Jɔn Gai Arou. Yïn ka cie muk apiɛth, ku aca kony, ee ye muɔ̈th, yen ke cïn ë muk, ke ruɔ̈n ke acï ke looi bï piny acï thöl nɔm Baba. Yen cu leec në kë cïn bɛ la mat kërë yïn. Yen bɛ ku thiëc pan awundu, ke kɔc ke akan kënë cin Nhialic de pan nhial. Yïn Kërtho, yïn cï wɔ yɔ̈ɔ̈k, buk ya thiëëk, buk ya kɔɔr, ku buk yïn ya tɔ̈ɔ̈ŋ. Yen Baba, pial ka thiëckun nɔŋ ka wutkun ke, në kë cï bɛ̈ny ke duut, yïn Bɛ̈nydït pan nhial. Ë ca lueel kë bï ya lony piny ënë, ka bï ya lony pan nhial. Yen Baba, acuk ke lony ëköölë, ë bɛ̈c yïn cu ciëëc në rin ke Yecu Kërtho, në rin ke Jɔŋdït. Ke bɛ̈ny acu ciëëc ëbɛ̈n ke nyïïr awutkun ke gup Nhialic pïïr. Kony keek Nhialic pïïr ku jakë gup cï run athiɛɛi. Piny buk leec Nhialicda, nöm lunyku, Jɔŋdït yic, cï man cïn ë lueel, na kööl ke tɔ̈ yïn kënë piny nɔm. Yen kääc piɔ̈u, ku aya ŋɔ̈ɔ̈th, yïn bï tɔ̈ wën wɔɔk ke thaakë, cï man cï lueel Amerika ke rou ka diäk kan bï a tɔ̈ në ke ciɛɛlic. Yen aya ŋɔ̈ɔ̈th yïn tɔ̈ wën wɔɔk, abï pian në riɛldïtdu nhial, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn lecku, ku yïn nhomku, yïn Bɛ̈nydït. Yïn man ë cï käŋ juëër kedhie. Cä tuuc guɔ cakë lööm ku toc ke, ku lueel lakkë, ku yakë lɔ̈ŋ röt, ku we bï ya dɛɛp. Yen paan awundu ënë wɔ läŋ yïn Bɛ̈nydït, ë ka juëc ŋɛ̈ŋ ë piɔ̈nden ke keek. Man ë mal yïn Bɛ̈nydït, yïn ke ye juëër, ku pial de guɔ̈p, ku tuany ëbɛ̈n ayï ciëëc, aca lueel yak lɔ̈ŋ, ku we bï dec ëbɛ̈n aba ya ciëëc, kɔc abï ya dɛɛp. Yen Nhialic, Diktor acie kɔc la kɔɔr ë ɣööt yiic. Ee, yïn ke bɛ̈ɛ̈i, ku na ca bɛ̈ɛ̈i, ke yïn lɔ naŋ diktor. Ke yen ke cök de yïn Nhialic, cï man bï kek ënë akek ake cɔl yïn, cï man cï ke bɛ̈n ë kakur ke nhiɔl piny yïnɔm. Yïn ke lueel en, yak lɔ̈ŋ në ke, ku ka bï ya pial. Nhialic kënë ka yïku kɔɔr, yen na ye rɛɛc, ke ka dɛ̈lku ku aciëcku në rinku. Ku athiɛɛi akɔɔrku yïn Bɛ̈nydït, bï döŋ ë paan ë cï man ë pïïr pïïr yïn. Yïn ë ke tɔ̈ wën athiɛɛi, ku yïn ë ke tɔ̈ wën ë luɔi de Jɔŋdït Lajik. Yen rɛɛc ëbɛ̈n adɛ̈lku, ku aciëcku ëköölë, ku yen piath ë ka cɔlku, bï bɛ̈n ba yen ë yïn Bɛ̈nydït. Akut en kɔm mec tɔ̈ ɣän mec yïn Bɛ̈nydït, ee yïn ke ye juëër ë kɛ̈i de piɔ̈ndu, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Nhialic kɔc piɔ̈u ke ye cieŋ athɛɛr, wɔ lec cïn ë piath wën Bɛ̈nydït, yïn ë tök, yïn ka ye riir kedhie guiir bei ni. Wɔ ye ciëën riɛɛt ë kuny bï röt nhom piny nɔm. Wɔ cï luɔi ku looi në gup wɔ ke cie yïn, yïn Bɛ̈nydït. Ee yïn ë tök yïn man daai, wɔ läŋ në ka wutkun nɔŋ ka gum ë keekë, wɔ piɔ̈u kɔ̈i ku ba ke lony në muɔɔk yic ëbɛ̈n, ke yen yïn ë tök yïn ë lajik. Ku päl wɔɔk në rɛɛcda Bɛ̈nydït, rɛɛcda ee yïn man, ku rɛɛc ye nyiin ë täŋda yic ku luɔida yic, kënë Bɛ̈nydït athiëc wɔɔk yïn ba wɔ puɔ̈l. Ku kony ka wutkun ŋɔ̈ŋ nyinke, ku dhiau kënë kärɛc tɔ̈ kënë keek, lony nyin keek yïn Nhialic. Në këde gamden, ku në ŋɔ̈ɔ̈th yï ke yï ŋɔ̈ɔ̈th, ku gam yï ke yï gam, yen Bɛ̈ny cï ke luaak, ku jɔl ë ka dhal ke kedhie, ee yïn ë tök yïn Bɛ̈nydït. Në ye kööl, kööl cït wɔ nhïïm në jäl awundu Jɔn, yïn Nhialic de kääc de piɔ̈u, cɔl wɔ kïn ba thiɛɛidu cɔp bɔ̈, ku ba Jɔŋdïtdu Lajik wɛl piny në ye kööl, në kueerda, ba wɔ thiëëc cök në bɛ̈nda, në kë cï wɔɔk yïn nyiic ke yïn ye Nhialicda. Wɔ cïn Jɔŋda Bɛ̈nydït, luɔi bɛ̈n lɔ ku looi, yeku nyiic ee yïn ke ye yiɛ̈n wɔ. Agut en cieŋ yï wɔ ë paan ë cieŋ, cuk cieŋ në gup kɔ̈k ku në riɛɛrda, ee yïn yïn Nhialicda, yen thiëëc wɔ, ku thiëëc ka wutkunkë, ku thiëëc guëërda ëbɛ̈n yïn Nhialic, thiëëc kɔc ŋoot ke mec, ku kɔc daai ë yadäŋ, ku kɔc piŋ nään mec, Thiëi keek Bɛ̈nydït ë kääc de piɔ̈u, ku thiëi kɔc cï ke cin gam në ye luɔi, thiëi käkɛn cï ke gam, ba ke dhiɛc ke miɔɔc keek. Thiëi pïu cï ke juɛɛr wɔɔk, ku ke lööm në athiɛɛidu yïn Bɛ̈nydït, ku thiëi keek bï looi në gup kɔc yiic. Ku thiëi kɔcku në däkden piny bï kek thiai, ba ŋɛk në wɔɔk, yen athiɛɛi, ku buk dɛk piny në man cï wɔ mat në yïnɔm, kënë wɔ lui në yïn Nhialic, nyaai rɛɛc ku thöm, nyaai në guëërdɛn yic, ku cɔl jɔŋdïtdun ajïth cɔk gɔ̈k, ku wɔ thiai piny në yïn, rin ë Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Dɔ̈ɔ̈r de Nhialic wën raan ëbɛ̈n ë nyic, ya bï we aa muk piɔ̈ɔ̈th ku muk nhïïm ë nyic Nhialic ku në nhiëërde, ku nyic de Wënde Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda ku nhiëërde ya. Ku athiɛɛi Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ në weyiic, ku abï ya cieŋ kenë week në luɔɔt. Amen.